གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་ང་བཅས་གསུང་གྲོས་བྱུངམ་ད་ལུ་ད་བཟའ་འཐུང་ཉེན་སྲུང་ཟེརཝ་ད་ལུ་གཙོ་བོ་ར་ད་ཆུམ་གྱི་ཨིན་པས་པ་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་ད་བྱ་ལཱ་འབད་ནི་གི་ཨིན་པས་ལགས། ད་ང་བཅས་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་གཙོ་བོ་ང་བཅས་ར་བཟའ་འཐུང་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཕྲང་ཕྲང་ས་ད་ང་བཅས་ཆུམ་འདི་གུ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ནཱ་གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ལྟོ་ནཱ་གི་སྙན་ཞུ་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ཕུལ་གནང་སྟེ་ལགས། འདི་ཚུ་བདེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨིནམ་ད་ལུ་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་མ་པ་ད་ཧེ་མ་ལས་ཡང་མ་པ་རྩ་འདི་འགེངས་ད་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་འཆར་གཞི་འདི་ཚུ་བརྩམས་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ཕྱག་ལཱ་མ་གནང་པས་ག་ཟེར་གིན་ཏེ་གནང་སྟེ་ར་འདུག་ལགས། ཏེ་ད་རེས་ཡང་གནང་ནི་སྦེ་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་རུང་ཨིམ་པོརཊ་སབ་སི་ཊི་ཊིའུ་ཤཱན་ཨིན་མས་པ། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་འདྲེན་འདི་མར་ཕབ་རྐྱབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ནང་ན་གི་ང་བཅས་ར་གི་ད་ཐོན་ཁུངས་འདི་ཡར་རྒྱས་གཏང་ནི་གི་ཨིན་པས་པ་ལགས། ད་ནང་ཕྱི་ཁ་གི་ད་ནང་འདྲེན་འདི་ང་བཅས་མར་ཕབ་རྐྱབ་དགོ་པ་ཅིན་ནང་ན་གི་གཙོ་བོ་འདི་ར་ད་ནང་ན་གི་ད་ཐོན་ཁུངས་འདི་ཡར་རྒྱས་གཏང་དགོ་པས་པ་ལགས། ད་ནང་ན་གི་ཐོན་ཁུངས་འདི་ཡར་རྒྱས་གཏང་དགོ་པ་ཅིན་ད་ད་ཅི་ང་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་གདོང་ལེན་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཐབས་ལམ་འདི་ཚུ་སྒྲིག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་སེལ་དགོ་པས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་གི་ད་ད་རེས་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་དམིགས་གཏད་ད་གཙོ་བོ་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་ད་ཆུམ་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་ནང་ན་གི་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ནཱ་བྱ་ལཱ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཐོན་ཁུངས་འདི་ཡར་རྒྱས་གཏང་ཡར་གོང་འཕེལ་གཏང་དགོ་པས་ལགས། དཔེ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ན་ཧིང་2004་ཨིན་མས་ལགས། 2022་ལུ་ད་ས་གཞི་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཡོངས་བསྡོམས་ཀྱི་ཧ་ལམ་ཨེ་ཀར་20000་དེ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་བྱ་ལཱ་འབད་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ནང་ལས་ཐོན་ཁུངས་ང་བཅས་ཀྱི་ཆུམ་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ག་དེ་ཅིག་ཐོན་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་མེ་ཊིག་ཊོན་26་དེ་ཅིག་ལས་བརྒལ་ཏེ་ཐོན་མ་ཚུགས་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ཚུ་ང་བཅས་ནང་ད་ནང་འདྲེན་འདི་ཏེ་མར་ཕབ་རྐྱབ་ནི་གི་དོན་ལས་གཅིག་འདི་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཀོ་མར་ཤཱལ་ཕར་མིང་འདི་ཚུ་འབད་དགོ་པས་ལགས། ཚོང་འབྲེལ་གྱི་དོན་ལས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གདོང་ལེན་ཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་དང་འབྲེལ་འཛིན་གྱི་མས་ལགས། དེ་ཚུ་ཡང་མར་ཕབ་རྐྱབ་དགོ་པས་ལགས། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ད་རེས་ད་དང་ཞག་ང་བཅས་ར་གི་ད་བཙག་འཐུ་གི་སྐབས་ལུ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ད་འདི་ཚུ་ནང་ཨ་ནི་གུ་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ལགས་ལགས། ད་འདི་ནང་ལུ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ནང་ཡང་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་ཚུད་དེ་གིས་སྦེ་ལགས། ད་རེས་ང་བཅས་ར་སོ་ནམ་པ་འདི་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་དེམ་ཅིག་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་སོ་ནམ་གྱི་ལཱ་འདི་ཚུ་འབོར་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཏེ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འབད་ཞུ་རུང་ཐ་ན་ལཱ་འདི་ཚུ་ག་ར་འབད་ཚར་བའི་སྒང་ལས་ལོ་ཐོག་འདི་ཚུ་བསྡུ་ནི་རན་པའི་སྒང་ལས་འདི་ནང་ལུ་ག་ཅི་ཟེར་མཐོངམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་ང་བཅས་ར་ཏེ་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་གྱི་ཏེ་ཁ་ལུ་ཤོར་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་གིས་ཡང་ང་བཅས་མི་སེར་ལུ་ཐོ་ཕོགཔ་སྦེ་ར་ཕོག་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་སོ་ནམ་དང་ཏེ་སྒོ་ནོར་ལྷན་ཁག་གི་ནང་ལས་ཏེ་ལོ་ལྟར་གྱི་སྙན་ཞུ་ཅིག་ནང་འདི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་འབད་དེ་འབད་ཞུ་རུང་ཏེ་སོ་ནམ་པ་འདི་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ལོ་རེ་རེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ལཱ་འབད་མི་ག་ར་ཏེ་བརྒྱ་ཆ་ལས་བཅད་པ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་19་ལས་ཏེ་43་གྱི་བར་ན་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་ལུ་ཤོར་ཡི་ཟེར་ཏེ་དེ་སྦེ་བཀོད་དེ་གིས་སྦེ་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ར་གི་ད་ལྟོ་གདོང་ལེན་ཨིན་མས། གདོང་ལེན་འདི་ཚུ་དེ་སྦེ་ར་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་ནཱ་ལས་ཕར་ཐབས་ལམ་འདི་ཚུ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་བཏོན་ནི་གི་འཆར་གཞི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ཏེ་ཁས་བླངས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ག་དེ་སྦེ་མཛད་ནི་ཨིན་ན་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ད་ནཱ་གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་གདོང་ལེན་ཟེར་རུང་དཀའ་ངལ་ཟེར་རུང་སྦོམ་ཤོས་ཅིག་འདི་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་དང་འབྲེལ་འཛིན་འདི་ཨིན་ལགས། ད་ཨིནམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་ད་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་དང་ཏེ་འབྲེལ་འཛིན་གྱི་དཀའ་ངལ་འདི་ང་བཅས་ད་ལྷན་ཁག་ཅིག་གིས་ཡང་ན་ང་བཅས་ར་གི་ལས་ཁུངས་ཅིག་གིས་ཏེ་སྡེ་ཚན་ཅིག་གིས་སེལ་ཚུགས་པའི་གི་དཀའ་ངལ་མེན་པས་ལགས། འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་རྒྱ་ཆེ་དྲགས་སྦེ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ང་བཅས་ར་ད་ལས་སྡེ་དང་ང་བཅས་ར་གི་ལྷན་ཁག་འདི་ཚུ་གིས་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ལཱ་འབད་དགོ་པའི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་གདོང་ལེན་དང་དཀའ་ངལ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨིནམ་ད་ལུ་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱིས་དང་ཞག་ང་བཅས་ར་གི་བཙག་འཐུ་གི་སྐབས་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁས་བླངས་འབད་དོ་བཟུམ་སྦེ་གཅིག་འདི་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་ཅི་དམིགས་གཏད་བསྐྱེད་དོ་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ལྕགས་ཀྱི་དྲ་མིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ར་བ་རྐྱབ་ནི་གི་འདི་གཙོ་བཏོན་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་ག་འདི་ཚུ་ཏེ་ཧེ་མ་ལས་མ་འབདཝ་ཨིན་ན་ཟེར་འདི་ཚུ་འབདཝ་འབད་ས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདི་བ་ད་ཧེ་མ་ལས་འབད་བའི་གུ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁ་སྐོང་རྐྱབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཕུལ་དགོཔ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཧེ་མ་ལས་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་གཅིག་འདི་གློག་མེ་གི་ར་བ་འདི་གིས་ཡང་ཕན་མི་ཐོགས་པས་ག་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་ཐོགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་གིས་ག་ར་དཀའ་ངལ་སེལ་ཚུགས་པས་ག་ཟེར་འདི་སེལ་མི་ཚུགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་ད་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ལྕགས་ཀྱི་དྲ་མིག་གི་སྐོར་ལས་ཨིན་པས་ལགས། འདི་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་འདས་པའི་གི་ལོ་དག་པ་ཅིག་གི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་རྫོང་ཁག་འབད་བ་ཅིན་རྫོང་ཁག་ཧ་ལམ་19་གི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་མོ་བཏབ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ལྕགས་ཀྱི་དྲ་མིག་ར་བ་འདི་རྐྱབ་སྟེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་འདི་གུ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་འདི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁེ་ཕན་སྦོམ་སྦེ་ར་བྱུང་སྟེ་ཡོད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་དང་སྙན་ཞུ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གོཝ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་བཅས་སོ་ནམ་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དང་ཞག་ང་ར་གིས་ གོམས་འདྲིས་ཀྱི་ལས་རིམ་ད་ནང་ལུ་ཅིག་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གསལ་སྟོན་ག་ཅི་གནང་སྟེ་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྕགས་ཀྱི་དྲ་མིག་རྐྱབ་སྟེ་ཡོད་མི་འདི་གིས་འདི་གི་ནུས་ཤུགས་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་མེད་ག་ཨིམ་པེཀཊ་ཅིག་ཨ་ནི་ཅིག་ཁོང་གིས་འབད་དེ་འདུག། ཏེ་ས་གོ་ག་ར་ནང་ལུ་འདི་གིས་ཕན་ཐོགས་པས་ག་ཟེར་འདི་མི་ཐོགས་པས་ལགས། ཏེ་ས་གོ་ལ་ལུ་ཅིག་ཁར་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཕན་ཐོགས་ཏེ་འདུག། ལ་ལུ་ཅིག་ཁར་ལུ་དུམ་གྲ་རེ་བསྒྱུར་བཅོས་རྐྱབ་སྟེ་གིས་སྦེ་བསྒྱུར་བཅོས་འབད་དེ་གིས་སྦེ་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་དེ་གིས་ཕུལ་དགོཔ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། དེ་ལས་གཅིག་འདི་འདི་ཚུ་འདི་ང་བཅས་ནཱ་སོ་ནམ་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དགོ་པའི་གི་ཕྱག་ལཱ་ཅིག་ཨིན་པས་ལགས། ད་གཅིག་འདི་ང་བཅས་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་ཟེར་བའི་སྒང་ལས་ད་ཁོང་ར་གི་འཁྱམ་ས་གི་ས་གོ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བདག་འཛིན་འབད་དགོཔ་ཨིན་པས་ལགས། ལགས། འདི་ཚུ་འདི་ང་བཅས་ར་རོགས་ད་ནུས་ཤུགས་དང་རང་བཞིན་ཐོན་སྐྱེད་ཀྱི་ད་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འོག་ལུ་ཡོད་པའི་གི་ད་རོགས་ད་ང་བཅས་ར་ལས་ཁུངས་ད་ནགས་ཚལ་དང་གླིང་ག་ཞབས་ཏོག་ལས་ཁུངས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཁོང་གིས་ཨོང་ལགས། ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ཚུ་གནང་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཡང་ང་གིས་གོ་ཡི། ཏེ་ང་ར་འདི་ག་ཧེ་མ་ང་བཅས་ར་ནགས་ཚལ་དང་གླིང་ག་ཞབས་ཏོག་ལས་ཁུངས་ནང་ལུ་ལཱ་འབད་བའི་གི་ལཱ་འབད་བའི་གི་ཉམས་མྱོང་ཡོད་པའི་གི་མི་ཅིག་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ག་ར་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་འབད་དགོཔ་འདུག་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་ཅིག་ཞུ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དྲི་བ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ཅིག་ཨ་ནི་ཞུ་དགོ་པས། ད་ད་ཅི་ནཱ་མི་རྗེ་བློན་པོ་གིས་གསུངས་མི་ནང་ལུ་ད་ང་བཅས་ར་གྲོང་གསེབ་གཡུས་ཚན་ནང་ལས་ཏེ་གཡུས་སྒོ་ནང་ལས་ང་བཅས་ར་ཁྲོམ་ཁ་ལུ་ཏེ་སྤོ་སྟེ་གིས་སྦེ་འོང་མི་གི་ཏེ་གནས་སྟངས་ཅིག་གུ་ཞུ་དགོཔ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་རིས་ང་བཅས་ར་གཡུས་སྒོ་ནང་ལས་ཕར་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་སོ་ནམ་གྱི་ལཱ་འབད་མི་སོ་ནམ་པ་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་ཕམ་རྒན་རྒས་འདི་ཚུ་མཐོངམ་ཨིན་མས་ལགས། ད་རིས་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་གིས་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་མི་མཐོངམ་ཨིན་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རིས་འདི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ད་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ད་མཐུན་རྐྱེན་གྱི་ཐད་ལུ་འབད་རུང་འདི་ནང་ལུ་བཙུགས་དགོཔ་རེ་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ཚོརཝ་མས་ག། ད་ནཱ་ལས་ཕར་འདི་ད་ང་བཅས་ར་གི་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་གཡུས་སྒོ་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་འདི་ནང་ལུ་སོ་ནམ་པ་གི་ལཱ་འདི་ཚུ་ར་འབད་སྡོད་ནི་གི་ཨིན་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་ནང་ལུ་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གནང་། དེ་ལས་སྐྱིན་འགྲུལ་འདི་ཚུ་གི་ཐད་ལུ་འབད་རུང་འདྲ་འདི་ཚུ་ད་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་འཕྲུལ་ཆས་ཀྱི་ཐོག་ལས་འབད་རུང་འདྲ་དེང་སང་གི་ལམ་ལུགས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་འདི་ཚུ་ཅ་ཆས་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་བྱིན་དགོཔ་འདི་ག་ནི་བ་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ནཱ་ལས་ཕར་འདི་ཚུ་ཏེ་འཆར་གཞི་ལས་རིམ་རེ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཁས་བླངས་ནང་འབད་རུང་ག་དེ་སྦེ་ཚུད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་འདི་ཚུ་ཅིག་གསུང་གནང་པ་ཅིན། ལགས་ལགས། ད་ནཱ་གིས་གསུང་གནང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། རྩ་བ་ར་ང་བཅས་ར་གྲོང་གསེབ་ནང་ལས་ཕར་འགྱོ་སྦེ་ལྟ་སྐོར་རེ་འགྱོ་སྦེ་གཟིགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་མང་ཤོས་ར་ཕམ་རྒན་རྒས་རྒན་རྒས་འདི་ཚུ་ན་གཞོན་ལྕོགས་གྲུབ་ཡོད་མི་ཏེ་ཁེ་གུ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་གྲོང་གསེབ་ནང་ལས་ང་བཅས་ཁྲོམ་ཁ་ལས་ཕར་གནས་སྤོ་སྟེ་གིས་སྦེ་གོ་སྐབས་འཚོལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་བྱོན་དོ། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་གྲོང་གསེབ་ནང་ལུ་ཏེ་དཀའ་ངལ་འདི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ཨིནམ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་ལུ་ད་སོ་ནམ་གྱི་ལཱ་འདི་ལུ་སྤྲོ་བ་མང་སུ་ཅིག་བསྐྱེད་དེ་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ནང་ལུ་ཤུགས་བཏོན་སྦེ་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་ཁོང་གིས་ངོས་ལེན་ཅིག་འབད་དགོ་པ་ཅིན་ད་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ཚུ་ཕུལ་དགོཔ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ཐད་ཀར་ཅིག་སྦེ་ཞུ་དོ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་རེས་ང་བཅས་ད་ལྟོ་ཟིན་བྲིས་ནང་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་གཞི་13པ་འདི་ད་ལྟོ་ཟིན་བྲིས་གུ་ལུ་ཡོད། ང་བཅས་མགྱོགས་པ་ར་ད་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ངོས་ལེན་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཐག་བཅད་སྦེ་བཟོ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། འདི་ནང་ལུ་ཅིག་ང་བཅས་ག་ཅི་ཚུད་དེ་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱི་རུབ་ཕམ་ཟེར་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ང་བཅས་ར་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ཏེ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་སོ་ནམ་གྱི་ཏེ་ད་སྤྱི་རུབ་ཀྱི་ཕམ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་གཞི་བཙུགས་འབད་ནི་གི་དེ་ཚུ་ལཱ་ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་གཞི་ནང་ལུ་ཚུད་དེ་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་ལཱ་ག་དེ་སྦེ་འབད་ནི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་གི་ཁྱད་ཆོས་དང་ལྕོགས་གྲུབ་ཏེ་འདི་ཚུ་ཡོད་མི་འདི་ང་བཅས་གཞུང་གི་ལས་འཛིན་དཔེ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ད་སོ་ནམ་འཕྲུལ་ཆས་ལས་འཛིན་ཨིན་མས་ལགས། FMCL། ལགས། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ན་གཞོན་ད་ད་རེས་ང་བཅས་ར་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཐུགས་ལས་འཁྲུངས་པའི་གི་ང་བཅས་ཀྱི་ད་བདེ་སྲུང་གི་ད་ལས་འགུལ་ཨིན་མས་ལགས། དེ་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་སྦྱོང་བརྡར་དེ་ཚུ་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་རིག་རྩལ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་སྦེ་ཐོབ་སྟེ་འདུག་པ་ལགས། ལགས། ད་དེ་ཚུ་ཁོང་དང་གཅིག་ཁར་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་སྤྱི་རུབ་ཀྱི་ཕམ་ཟེར་དེ་ནང་ལུ་མཐུན་རྐྱེན་དེ་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་མ་ལང་ལང་སྦེ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་མ་དངུལ་གྱི་ཐད་རི་འབད་དེ་འབད་རུང་ད་ལྕོགས་གྲུབ་ཡར་རྒྱས་གཏང་ནི་གི་ཐད་ལས་འབད་དེ་འབད་རུང་གོ་སྐབས་དེ་ཚུ་ཕུལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་གཅིག་ཁར་སྦེ་མཉམ་འབྲེལ་སྦེ་ལཱ་འབད་སྦེ་དེ་ནང་ལུ་ད་མཐུན་རྐྱེན་ང་བཅས་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ད་རྩེད་འགྲན་གྱི་ང་བཅས་ར་གི་ད་སི་པོརཊསི་གི་ཕེ་སི་ལི་ཊིས་དེ་བཟུམ་གྱི་དེང་སང་གི་ང་བཅས་ར་གི་འཕྲུལ་ཆས་དང་དེ་ཚུ་ག་ར་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་མཐུན་རྐྱེན་དེ་ཚུ་ང་བཅས་དེ་ནང་ལུ་གཞི་བཙུགས་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་ན་གཞོན་དེ་ཚུ་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་ལོགས་སུ་ཅིག་སྦེ་སྐྱེ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་གནས་སྟངས་ཅིག་ལུ་ཏེ་བཟོ་ནི་གི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་དམིགས་གཏད་དེ་ཚུ་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་འཆར་གཞི་དེ་ཚུ་ད་ལྟོ་བརྩམ་པའི་སྒང་ཡོད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་མ་པ་ད་རིས་དྲི་བ་འདི་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་ཡོད་ལགས། ཨིན་རུང་ད་དུས་ཚོད་ཀྱི་ཁེ་ཕན་ལུ་བལྟ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཅིག་ཨ་ནི་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ད་རིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་སོ་ནམ་གྱི་ཐོན་ཁུངས་དེ་ཚུ་འདི་ཏེ་མ་པ་ད་ལྟོ་ནཱ་མི་རྗེ་བློན་པོ་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། སྔོན་དང་ཕུ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་སབ་སི་ཊེནསི་ཕར་མིང་ལགས། ད་རང་རང་སོ་གི་འདི་ནང་ལུ་ལཱ་ཅིག་འབད་ལོ་ཅིག་ལང་པའི་གི་ད་འདི་ནང་ལུ་ཐོན་ཁུངས་དེ་ཚུ་རང་གིས་ར་བཟའ་སྦེ་སྡོད་ནི་པ་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་དུས་ཀྱི་འགྱུར་བ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ཚོང་འབྲེལ་འཐབ་ནི་གི་ད་འདི་ནང་ལུ་ཕྱག་ལཱ་དེ་ཚུ་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སོ་ནམ་ཐོན་ཁུངས་དེ་ཚུ་འབོར་ཆེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཐོན་པའི་སྒང་ལས་འདི་ནང་ལུ་གཙོ་བོ་ང་བཅས་ཀྱིས་མཛད་དགོཔ་ག་ཅི་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་མི་རང་རྐྱང་གི་སོ་ནམ་པ་དེ་ཚུ་གིས་འདི་ནང་ལུ་ཚོང་ལམ་གྱི་ཐད་ཁར་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་འབད་མི་ཚུགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རིས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཅིག་མཛད་དེ་གིས་སྦེ་ཚོང་ལམ་དེ་ཚུ་ ཁོང་མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་སོ་ནམ་པ་འདི་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཐོན་ཁུངས་འདི་ཚུ་སོ་ནམ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཐོན་ཁུངས་ག་དེམ་ཅིག་ཐོན་ནི་གི་འབད་དེ་འབད་རུང་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ཚོང་ལམ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཟོ་སྟེ་གི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་སོ་ནམ་པ་འདི་ཚུ་ཡང་ད་མང་ཤོས་ཅིག་ཐོན་འོང་ཟེར་དེ་སྦེ་མནོ་བསམ་བཏང་མི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ནང་ལུ་ཚོང་ལམ་གྱི་ཐད་ཁར་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་གི་ནང་ན་གི་ཚོང་ལམ་དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་སྤྱི་གི་གནས་ཚད་ནང་ལུ་འབད་རུང་འདི་ཚུ་ཐོན་ཁུངས་ཀྱི་འདི་ཚུ་བཙོང་ཚུགས་ནི་གི་དོན་ལས་ཚོང་ལམ་འདི་ཚུ་ཅིག་ད་འདི་འཆར་གཞི་ལས་རིམ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་འབད་ཚུགས་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ལགས། འདི་ཡང་ནཱ་གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གི་ལྷན་ཁག་ནང་ལུ་གདོང་ལེན་སྦོམ་ཤོས་ཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་ཚོང་འབྲེལ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཚོང་འབྲེལ་ང་བཅས་ར་གི་སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་གྱི་ཐོན་སྐྱེད་འདི་ཚུ་ཚོང་ལམ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བྱུང་ད་ཚོང་འབྲེལ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབད་མ་ཚུགས་པའི་གི་དཀའ་ངལ་འདི་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་གདོང་ལེན་སྦོམ་ཅིག་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་དམིགས་གཏད་ག་ཅི་གུ་བཀོད་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་སྒང་ལས་ཕྱག་ལཱ་དེ་གནང་སྟེ་ར་འདུག་ལགས། ད་ཧེང་སྐལ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་དེ་གནང་དགོཔ་འདི་ད་ཅིག་འབདན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ད་སོ་ནམ་པ་གི་ཁོང་གི་སྡེ་ཚན་འདི་ཚུ་ཡོད་པ་ལགས། ད་ཕར་མརསི་ཨ་ནི་གུ་རུབསི་དང་ཀོ་ཨོ་པ་རེ་ཊིབསི་འདི་ཚུ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁོང་གི་ལྕོགས་གྲུབ་འདི་ཚུ་ཡར་རྒྱས་ད་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ལྕོགས་གྲུབ་ཡོདཔ་སྦེ་བཟོ་ནི་གི་གཅིག། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ད་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་བརྩི་མཐོང་ཆེ་བའི་གི་ཨ་ནི་ད་ང་བཅས་ར་གི་ཐོན་ཁུངས་འདི་ཚུ་གུ་ད་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ད་ཧའི་ཝེ་ལིའུ་ཀོ་མོ་ཌི་ཊིསི་ཟེར་སླབ་མས་པ་ལགས། འདི་ཚུ་གུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཤུགས་བཏོན་ཏེ་གིས་སྦེ་འདི་ཚུ་ལུ་འདི་ད་ཤུགས་བཏོན་དགོ་མི་འདི་རྩ་བ་ར་ད་ཧའི་ཝེ་ལིའུ་ཀྲོབསི་འདི་ཚུ་ད་ཀོ་མོ་ཌི་ཊིསི་འདི་ཚུ་འབད་བ་ཅིན་བརྩི་མཐོང་ཆེ་བའི་རིན་ཐང་ཆེ་བའི་གི་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཐོན་ཁུངས་འདི་ཚུ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ད་མཁོ་འདོད་བསྐྱེད་མི་ཡང་མངམ་སྦེ་འདུག་པ་ལགས། འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཤུགས་བཏོན་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་རྒྱ་སྐྱེད་ད་ཤུགས་བཏོན་ནི་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁ་ད་འདི་ནང་ལུ་འཆར་གཞི་འདི་ཚུ་བརྩམ་པའི་སྒང་ཡོད་ལགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨི་ཀོ་ཧབ་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཚོང་འབྲེལ་འབད་སའི་གི་ས་གོ་ད་བསྡུ་ལེན་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཐོན་ཁུངས་འདི་ཚུ་བསྡུ་ལེན་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཚོང་འབྲེལ་འཐབ་སའི་གི་ས་གོ་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ས་གོ་ཁ་དག་པ་ཅིག་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ངོས་འཛིན་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་ནི་གི་འདི་ཚུ་ཡང་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་ལུ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ནང་ལུ་ཚུད་དེ་ཡོད་པའི་གི་གུ་ལུ་ད་གཅིག་འདི་ཧེ་མ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་འདི་ག་ང་བཅས་ར་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གཞུང་གཉིས་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ད་མ་པ་ཚར་གཅིག་ད་ལཱ་འདི་འགོ་བཙུགས་བཞག་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ད་ཕཱརམ་ཤོབ་ཟེར་ད་སོ་ནམ་གྱི་ང་བཅས་ཀྱི་ཚོང་ཁང་འདི་ཚུ་ཨིན་མས་ལགས། འདི་ཚུ་ཏེ་བར་སྐབས་ཅིག་ལས་ད་དྲི་བ་ད་ཟེར་མི་ལགས་མཇུག་ཅིག་གོ་སྐབས་ཅིག་ཕུལ་གེ་ལགས། དུས་ཚོད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་མིན་འདུག། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་དྲི་བ་ནང་ར་མ་ཚུད་པའི་ཡོད་པ་ཅིན་དེ་ཅིག་ག་ཅི་ར་གསུང་ནི་རུང་མཇུག་ཅིག་གོ་སྐབས་ཅིག་ཕུལ་གེ་ལགས། ལགས་སོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། མ་པ་ད་མཇུག་ཟེར་རུང་མ་པ་ཞུ་དགོཔ་འདི་ད་ནཱ་གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཞུ་དགོཔ་ལེ་ཤ་འདུག་ལགས། ཨིནམ་ད་ལུ་དུས་ཚོད་ཀྱི་ཁེ་ཕན་ལུ་བལྟ་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་ང་ར་གི་གོ་སྐབས་འདི་ད་རྩ་བ་ར་ད་ད་རེས་སྐབས་ཅིག་ང་ར་ད་བཙག་འཐུ་འདི་གྲུབ། ད་ཟླ་ངོ་དག་པ་ཅིག་བྱུང་། དེ་འབདཝ་ད་ང་ར་གི་ད་འདེམས་ཁོངས་ནང་ལུ་ཕར་བཅར་མ་ཚུགས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་ར་གི་ཕར་རྒྱབ་སྐྱོར་པ་དང་འགོ་འདྲེན་པ་འདི་ཚུ་འབད་དེ་འབད་རུང་འདྲ་ཕར་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་ར་གི་ད་མི་སེར་འདི་ཚུ་གིས་འབད་དེ་འབད་རུང་འདྲ་ད་ཉིནམ་རེ་ཆད་མེད་པར་མི་གཉིས་གཉིས་གསུམ་གསུམ་གྱིས་ནམ་ཕར་བལྟ་སྟེ་འོང་དོ་ཟེར་དྲིཝ་དྲི་ས་ཡོད་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་གོ་སྐབས་ཅིག་ལེན་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་ནཱ་རྒྱང་མཐོང་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ད་མི་སེར་ལུ་ད་ང་ར་ཚ་ངེས་བསྟན་ཏེ་མགྱོགས་པ་ར་ཕར་བཅར་འོང་ཟེར། ཨིནམ་ད་ལུ་ད་རེས་སྐབས་ཅིག་ཧེ་མ་ར་ང་ར་ནཱ་ལྷན་ཁག་གི་ད་འགན་ཁུར་ཅིག་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་གཞི་13པའི་གི་ད་འཆར་གཞི་འདི་ད་མཐའ་དཔྱད་སྦེ་བཟོ་དགོ་པས་པ་ལགས། འདི་ཚུ་ང་བཅས་ལཱ་འབད། འདི་ཚུ་ག་ར་ནཱ་ལྷན་ཁག་ནང་གི་ལཱ་འབད་དགོཔ་བཅའ་དགོཔ་འདི་ཚུ་ག་ར་འབད། ཏེ་འདི་གི་ཤུལ་ལས་འབདན་ཏེ་ང་ར་ཡང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་སངས་ལངས་ཏེ་ཡོད། ཏེ་ང་ར་གིས་ད་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་མི་རྐྱངམ་ཅིག་ཟེར་མེན་པར་ཕར་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱིར་བཏང་གི་མི་སེར་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་མི་མ་གནང་མི་ག་ར་ང་བཅས་ར་འདེམས་ཁོངས་ནང་གི་ང་ར་གི་ད་ཕར་ཕམ་སྤུན་ཆ་འདི་ཚུ་ཨིན་པས། མི་སེར་འདི་ཚུ་ཨིན་པས། ཏེ་ཁོང་འདི་ཚུ་ཞལ་མཇལ་གསུང་ཐོས་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ང་ལུ་ད་འགན་ཁུར་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦོམ་རྩ་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ང་ར་ཏེ་འབག་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཐོབ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་བཀའ་སློབ་དང་ལམ་སྟོན་སྨོན་ལམ་འདི་ཚུ་བཏབ་གནང་ནི་ཡོད་རུང་འདི་ནང་ལུ་ཞུ་ནི་སྦེ་ང་མགྱོགས་པ་ར་བཅར་གེ་ཟེར་ཨ་ནི་ཅིག་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཡང་བསྐྱར་དུ་ནཱ་ད་ད་རེས་དུས་ཚོད་ཀྱི་ཁེ་ཕན་གྱིས་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཞུ་མ་ཚུགས། ཏེ་ནམ་གནང་ཚེ་དོ་རུང་གོ་སྐབས་ནཱ་གིས་གནང་ཡང་གནང་དོ་འོང་། ཏེ་གནངམ་ད་ལུ་ལོག་སྟེ་ར་བཅར་སྦེ་སྦེ་ཞུ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་གནམ་མེད་ས་མེད་ད་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་དང་སློབ་དཔོན་སྐལ་བཟང་ཆོས་སྒྲོན་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ལགས་སོ། ལགས་སོ། མི་རྗེ་བློན་པོ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ལགས་སོ། ད་ད་རེས་ཀྱི་ལས་རིམ་ནང་ལུ་ད་དོན་ཚན་འདི་གཙོ་བོ་ར་ད་རེས་ང་བཅས་ར་ལྷན་ཁག་གི་བློན་པོ་འདི་ཚུ་ད་ནཱ་ལས་ཕར་ངོ་སྤྲོད་ཕུལཝ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཏེ་ཁས་བླངས་དང་དེ་ལས་སྲིད་བྱུས་གུ་ཏེ་ལམ་སྟོན་འདི་ཚུ་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་ནཱ་ལས་མར་ཏེ་ཕྱག་ལཱ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ར་མཛད་ནི་ཨིན་ན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ནཱ་ལས་མར་དྲི་ལན་གྱི་ལས་རིམ་འདི་ཏེ་དེ་ཅིག་སྦེ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ཚར་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་ཡོངས་ལུ་ག་ཅི་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ཁྱོད་གཉིས་ཁོ་གི་ཆ་རོགས་ཨིན་ན། ཁོ་ད་ལྟོ་ཨ་ཙི་གནས་སྟངས་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་འབད་ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཨ་ཙི་ཙི་མ་སྤྲོ་བར་བཞག་ན་མི་བཏུབ་ག། ཁོ་ཨ་ཙི་ངལ་གསོ་བཅུག་མི་བཏུབ་ག། ང་བཅས་ནང་ན་འགྱོ་སྦེ་བལྟ་བ་ཁྱད་མེད་པ་ལགས། ནང་ན་འགྱོ་ད་འདི་ཁྱད་མེད། དེ་འབདཝ་ད་ཨ་ཙི་མ་སྤྲོ་བར་བཞག་བཏུབ་གོ་ཤིག། ད་རུང་ཁོ་ལྟ་མ་རྣམ་རྟོག་ལངས་སྦེ་ད་རུང་ཚུར་འགྱོ་ནི་ཉེན་ཁ་འདུག། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཨ་ཙི་ངལ་གསོ་བཞག་ན་བཏུབ་གོ་ཤིག། ཡ། ད་ངེ་གི་མི་ཚེ་འདི་ཨ་ནེམ་ཅིག་སྦེ་རྫོགས་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག། བུ། ང་བཅས་ཕམ་གཉིས་འདི་ཉིནམ་15ཉིནམ་1ལོག་གེ་དོ། ཏེ་ག་ཅི་མས་ཟེར་ཏེ་ཡ་ཡི། ཝའི་ཁྱོད་ཕམ་དང་གཅིག་ཁར་བློ་སླབ་ད་ཨ་ཙི་ཙི་མནོ་བསམ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཏང་སྦེ་སླབ་ས་ཝའི། ཝའི་བུ། ང་བཅས་ཕམ་གཉིས་ད་ལྟོ་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་ཡོད་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ར་ཁྱོད་ཀྱིས་འགན་ཁུར་ཅིག་འབག་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་མི་དྲག་ག། ཨའི། ཨ་པ་དང་ཨའི་གིས་ནམ་ར་འབད་རུང་བློ་འདི་བཟུམ་ར་ཨིན་མས་ཏེ། ང་འདི་ཁྱེད་གཉིས་དང་གཅིག་ཁར་བློ་སླབ་མི་ཚུགས་མས། ཡར་སོང་སྡོད་པ། ང་ར་སྡོད་པའི་གི་རིང་ལུ་ང་ར་གི་དྲིན་ཅན་གྱི་ཕམ་གཉིས་ཀྱིས་ག་དེམ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་འབད་རུང་ཁོང་གཉིས་ཀྱིས་སླབ་མི་ཁ་ལུ་མ་ཉན། ཡང་དྲིན་ལན་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འཇལ་མ་ཚུགས། ད་དུས་ཚོད་ཨེམ་ཅིག་ཁར་ང་ར་བློ་འགྱོད་གཞི་ཅིག་ར་མེད། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཨ་ཏོ་ས། ཝའི་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ཡོད་ཟེར་མི་སྡོད་སྡོད་ཝའི། ཏེ་ག་ཅི་འོང་ཡི་གོ་རེ། ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་འདི་ཅིག་ཁར་ནཱ་གི་ལས་སྡེ་ནང་ལུ་གཡོག་གི་ས་སྟོང་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཅིག་འབད་ད་པ། ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ངེའི་ནུ་གཅུང་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་འབད་དོ་ཟེར། ཏེ་ཁྱོད་ནུ་གཅུང་འདི་གརེ་ཇུ་ཨེཊ་ཨིན་ན། ངེའི་ནུ་གཅུང་གརེ་ཇུ་ཨེཊ་ཨིན་གོ་རེ། ཏེ་ཁོ་གི་ཡིག་ཆ་འདི་ཚུ་ག་ར་ནཱ་ལུ་ཡོད། ཏོ་ས། ཁྱོད་ར་ཡོད་མེན་ན། ཚ་གྱང་ལང་དགོཔ་མེད་མས། འདུག་པ། ནཱ་ཐོབ་ཚུགསཔ་སྦེ་ང་སྒྲིག་སྒྲིག་འབད་འོང་། ལགས་སོ། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་གོ། ཡ་ཡ་ཝ་ཆེ་འོང་། ང་ར་ལཱ་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ཡང་གཞུང་དང་མི་སེར་ལུ་ཐ་དམ་ཚིག་བསྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་གིས་ལཱ་ཅིག་འབད་མ་ཚུགས། ཨའི་ང་ཝའི། ཨའི་ངེའི་སྐརམ་གིས་ང་ལུ་ག་དེམ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབད་རུང་ང་གིས་མོ་ལུ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་བཞག་མ་ཚུགས། ཨ་རྟག་ར་སྡུག་བསྔལ་ནང་བཞག། ད་ཚེ་ཤུལ་མ་ལོག་གཅིག་ཁར་ཕྱད་དེ་གིས་སྦེ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་སྡོད་པའི་གི་སྨོན་ལམ་ཅིག་བཏབ་དགོ་པས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་རྒྱང་མཐོང་གི་ལས་རིམ་གཟིགས་ཏེ་སྦེ་བཞུགས་མི་ག་ར་ལུ་ཏེ་དགེ་ལེགས་དཔལ་འབྱོར་གྱིས་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་ཞུ་གེ། དང་པ་ར་གནས་ཚུལ་གཙོ་དོན། གཞུང་གྲྭ་ཚང་གི་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་གྱིས་ད་རེས་སྤུ་ན་ཁ་ལུ་སྦེ་ཏེ་ཀརྨ་ཨོ་རྒྱན་འདི་ཕོ་ཆུ་ལྡུམ་ར་དགེ་འདུན་སློབ་གྲྭ་ལྟེ་བའི་དབུ་འཛིན་འོགམ་སྦེ་བསྐོ་བཞག་གནང་ནུག། འབྲུག་ལུ་གནམ་སྟོང་གི་ལས་དོན་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཏེ་འབྲུག་གནམ་སྟོང་རིག་པའི་སྤྱི་ཚོགས་ཟེར་མི་སྡེ་ཚན་ཅིག་བཟོ་སྟེ་འདུག། འབྲུག་པའི་ཕོ་སྐྱེས་ཀྱི་རྒྱལ་ཡོངས་རྐང་རྩེད་སྡེ་ཚན་གྱིས་ཕི་ཕ་སི་རིས་ཟེར་མི་ཏེ་རྐང་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་གྱི་ནང་ལུ་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ནིའི་དོན་ལས་ད་རེས་རྒྱ་གར་ནིའུ་ལྡི་ལི་ལུ་ཏེ་སྦྱང་བ་ཚུ་འབད་བའི་བསྒང་འདུག། ད་གནས་ཚུལ་ཁ་གསལ། གཞུང་གྲྭ་ཚང་གི་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་གྱིས་ད་རེས་སྤུ་ན་ཁ་ལུ་ཏེ་མགར་ས་རྫོང་ཁག་ཁ་སྟོད་ལས་ཀརྨ་ཨོ་རྒྱན་འདི་ཕོ་ཆུ་ལྡུམ་ར་དགེ་འདུན་སློབ་གྲྭ་ལྟེ་བའི་དབུ་འཛིན་འོགམ་སྦེ་བསྐོ་བཞག་གནང་ནུག། ཏེ་སྐྱེས་ལོ་38ལང་མི་དབུ་འཛིན་འོགམ་ཀརྨ་ཨོ་རྒྱན་གྱིས་སྐྱེས་ལོ་11ལས་ཏེ་སྤུངས་ཐིམ་གྲྭ་ཚང་ནང་ལུ་འཛུལ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཁོ་གི་ཤེས་ཡོན་ཚུ་ཡང་རྟ་མགོ་ནང་པའི་གཙུག་ལག་སློབ་སྡེ་གི་ནང་ལས་མཐར་འཁྱོལ་བའི་ཤུལ་ལུ་ལོ་གསུམ་ཕྱོགས་གསུམ་ཡང་ཚར་གཉིས་བཅད་ནུག། ཏེ་ད་རེས་དབུ་འཛིན་འོགམ་སྦེ་མ་བསྐོ་བའི་ཧེ་མ་ཁོ་གིས་ཏེ་ཐིམ་ཕུག་བདེ་ཆེན་ཕོ་བྲང་དགེ་འདུན་སློབ་གྲྭ་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སློབ་དཔོན་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ནུག། རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ནང་འཁོད་ལས་ཐོན་པའི་གི་ཐོན་སྐྱེད་ཚུ་ཡར་དྲག་གཏང་ཐབས་ལུ་འབྲུག་བཟའ་སྤྱོད་ལས་འཛིན་གྱིས་ཏེ་ད་རེས་ཕུན་ཚོགས་གླིང་ལུ་འབྲུག་གི་ཏེ་ཁམས་སྟོད་ཟེར་མི་ཆུམ་གྱི་ཐོན་སྐྱེད་ཅིག་སྒོ་འབྱེད་འབད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཐོན་སྐྱེད་དེ་འབྲུག་བཟའ་སྤྱོད་ལས་འཛིན་དང་སོ་ནམ་འཕྲུལ་ཆས་ལས་འཛིན་གཉིས་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་བཏོན་ཡོདཔ་ད་ཏེ་དེ་ཡང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་བཟའ་འཐུང་ཉེན་སྲུང་སྒྲུབ་ནི་གི་པར་རྐྱབ་མི་དང་བསྟུན་ཏེ་ཨིན་མས། ཏེ་ན་ཧིང་སོ་ནམ་འཕྲུལ་ཆས་ལས་འཛིན་གྱིས་ཏེ་ཁམས་སྟོད་ཆུམ་མེ་ཊིག་ཊོན་20བཏོན་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཁམས་སྟོད་ཆུམ་འདི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འཁོད་ཀྱི་ཆུམ་གཞན་ཚུ་དང་ཕྱདཔ་ད་དྲི་ཞིམ་པའི་ཁར་འཇོ་ལྷག་ཡང་ཆེ་སུ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་ཆུམ་འདི་བསམ་གྲུབ་ལྗོངས་མཁར་གྱི་ཕུན་ཚོགས་ཐང་དང་པདྨ་ཐང་རྒེད་འོག་ཚུ་ནང་ཚོགསཔ་ཨིན་མས། འབྲུག་བཟའ་སྤྱོད་ལས་འཛིན་གྱི་འགོ་དཔོན་ཚུ་གིས་ཆུམ་འདི་བྲོ་ཆེ་བའི་ཁར་དྲི་ཞིམ་ཏོག་ཏོ་འབདཝ་ལས་འབྲུགཔ་ཚུ་གིས་གདམ་ཁ་རྐྱབ་པའི་ཆུམ་ཅིག་ཨིནམ་སྦེ་བཤད་ཅི། ཨིན་རུང་འགོ་དཔོན་ཚུ་གིས་སླབ་མིའི་ནང་ཆུམ་འདི་ཁྲོམ་ཁ་ལས་འཇམ་ཏོང་ཏོ་སྦེ་ཐོབ་མི་ཚུགས་པས་ཟེར་ཨིན་མས། ད་ལྟོ་འགོ་ཐོག་དང་པ་ཁམས་སྟོད་འབད་དགོ་མི་འདི་ང་ད་ཅི་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ཁམས་སྟོད་འདི་སྤྱི་ལས་བལྟ་བ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡོངས་གྲགས་ཡོད་དོ་བཟུམ་སྦེ། ཏེ་ང་བཅས་ཁམས་སྟོད་འཚོལ་ཏེ་འགྱོ་བ་ཅིན་ཁམས་སྟོད་འཇམ་ཏོང་ཏོ་སྦེ་ཐོབ་སྦེ་མི་ཚུགས་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ལྟོ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་སྦེ་ཐོབ་ཚུགསཔ་སྦེ་བཟོ་མི་ག་ཡང་མིན་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་གཞུང་དབང་ལས་འཛིན་གཉིས་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་དེ་ལས་རོགས་མི་སེར་སོ་ནམ་པ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ཐད་ཀར་དུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་མི་འདི་གིས་ཏེ་རོགས་ཁམས་སྟོད་བཞེས་ནི་གི་དང་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་ཏེ་འཇམ་ཏོང་ཏོ་ཨེཕ་སི་བི་ནང་ལས་སྦེ་ཐོབ་ཚུགསཔ་བཟོ་ནི་གི་རེ་ཆེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ན་ཧིང་འབྲུག་བཟའ་སྤྱོད་ལས་འཛིན་དང་སོ་ནམ་འཕྲུལ་ཆས་ལས་འཛིན་གྱིས་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་ཁམས་སྟོད་ཆུམ་བཏོན་ཞིནམ་ལས་ཚོང་འབྲེལ་འཐབ་ནི་སྦེ་གན་རྒྱ་ཅིག་གུ་མཚན་རྟགས་བཀོད་ནུག། ཏེ་དེ་སྦེ་མཉམ་འབྲེལ་འབད་མི་དེ་ཡང་མི་སྡེ་ལུ་གཙོ་རིམ་བཟུང་ཞིནམ་ལས་སོ་ནམ་འཕྲུལ་ཆས་ལས་འཛིན་གྱིས་ཐོན་སྐྱེད་བཏོན་ནི་དང་འབྲུག་བཟའ་སྤྱོད་ལས་འཛིན་གྱི་ཧོངས་ལས་ཚོང་འབྲེལ་འཐབ་ནི་ལུ་གཙོ་བོ་བཟུང་ནི་སྦེ་ཨིན་མས། ང་བཅས་འབྲུག་བཟའ་སྤྱོད་ལས་འཛིན་གྱི་འགན་ཁུར་ངོ་མ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཕྱི་ལས་ནང་འདྲེན་འབད་དེ་སྦེ་བཟའ་འཐུང་གི་རིགས་འདི་ཚུ་མ་ལམ་ལམ་སྦེ་བཟོ་ནི་འདི་ཨིན་ལགས། ཏེ་གཉིས་པ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ང་བཅས་ར་གི་སོ་ནམ་གྱི་ཐོན་སྐྱེད་ཚུ་ཕྱི་ཁ་ལུ་ཕྱིར་ཚོང་བཏང་བའི་ཁར་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཏེ་རྒྱ་སྐྱེད་དང་གོང་འཕེལ་བཏང་ནི་གི་འགན་ཁུར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ལྟོ་ཁམས་སྟོད་ཏེ་ཤུལ་ལས་ད་རུང་ང་བཅས་ར་ནཱ་འོས་འབབ་བལྟ་ཡི་བལྟ་ཡི་སྦེ་ཏེ་མང་སུ་མང་སུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནང་འཁོད་ནང་གི་ཟེར་སོ་ནམ་གྱི་ཐོན་ཤུགས་ཚུ་ཏེ་གོང་འཕེལ་བཏང་ཚུགས་པའི་གི་རེ་བ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལས་རིམ་འདི་ལས་བརྟེན་མི་སེར་ཚུ་གིས་ཁམས་སྟོད་ཆུམ་མང་སུ་སྦེ་བཏོན་ནི་ལུ་སེམས་ཤུགས་བྱིན་ཚུགས་པའི་ཁར་ཚོང་ལམ་དང་འབྲེལ་བའི་དཀའ་ངལ་ཚུ་ཡང་སེལ་ཚུགས་པའི་རེ་བ་འདུག། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་ཆུ་ཁ་ལས་ཀུན་ལེགས་སྒྲོལ་མ་གི་སྙན་ཞུ་འདི་རྣམ་རྒྱལ་སྒྲོལ་མ་གིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། འབྲུག་ལུ་གནམ་སྟོང་གི་ལས་དོན་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་འཛམ་གླིང་གི་སྐོར་ལས་དང་གནམ་སྟོང་རིག་པ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ལྷབ་སྦྱང་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་འབྲུག་གནམ་སྟོང་རིག་པའི་སྤྱི་ཚོགས་ཟེར་མི་སྡེ་ཚན་ཅིག་བཟོ་སྟེ་འདུག། ཏེ་སྤྱི་ཚོགས་དེ་གིས་སློབ་དཔོན་དང་སློབ་ཕྲུག་དེ་ལས་གནམ་སྟོང་གི་རིག་པ་ལུ་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་ལུ་ཤེས་ཡོན་དང་གོ་བསྡུར་ཞལ་འཛོམས་ཏེ་དེ་ལས་སྦྱོང་བརྡར་ཚུ་བྱིན་ནི་ཨིན་པས། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་རྐངམ་བལྟ་ནི་དང་མི་མང་གསལ་བཤད་ཏེ་དེ་ལས་གཞན་མི་ལས་རིམ་ཚུ་ཡང་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་འབད་མི་ཤེས་རབ་རྡོ་རྗེ་གིས་འབྲུག་གནམ་སྟོང་རིག་པའི་སྤྱི་ཚོགས་གཞི་བཙུགས་འབད་མི་ཅིག་ཨིན་མི་ཡེ་ཤེས་ཆོས་སྒྲོན་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་སྤྱི་ཚོགས་དེ་གི་སྐོར་ལས་དྲི་བ་དྲིས་ལན་འབད་དེ་ཡོད་མི་དེ་ཕུལ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ། ཡེ་ཤེས་ཁྱོད་ཀྱིས་ད་ང་བཅས་འབྲུག་གནམ་སྟོང་རིག་པའི་སྤྱི་ཚོགས་ཟེར་མི་འདི་ག་ཅི་སྦེ་གཞི་བཙུགས་འབད་ག་ཨ་ནི་ཅིག་གསུང་གནང་ལགས། ད་དང་པ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ར་གནམ་སྟོང་རིག་པ་ཟེར་ཐོན་དགོ་མི་དམིགས་ཡུལ་ངོ་མ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་ལུ་གནམ་སྟོང་རིག་པ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་ཚན་རིག་འཕྲུལ་རིག་དེ་ལས་རྩིས་རིག་བཟོ་རིག་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་བཅུག་ནི་གི་དོན་ལུ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་འབྲུག་གནམ་སྟོང་རིག་པའི་སྤྱི་ཚོགས་ཟེར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་སྡེ་ཚན་ཅིག་འགོ་བཙུགས་ཡི། ཏེ་ཨ་ནི་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་མངམ་སྦེ་དར་ཁྱབ་གཏང་ནི་གི་དམིགས་ཡུལ་བསྐྱེད་དེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་ལགས། ཏེ་ད་སྤྱི་ཚོགས་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་བལྟ་འབདཝ་ད་ལུ་ཡོདཔ་ཅིག་གཞི་བཙུགས་འབད་དེ་ཟླཝ་ཀ་ཀོ་ཅིག་འགྱོཝ་ཅིག་ར་ཨིན་མས། ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ལས་རིམ་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ར་མཛད་ཚུགསཔ་ཅིག་གོ་ཨ་ནི་ཅིག། ལགས་ལགས། མ་པ་ང་བཅས་ར་གི་དཔལ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་འཁྲུངས་སྐར་དུས་སྟོན་དང་འབྲེལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་སྤྱི་ཚོགས་འདི་གཞི་བཙུགས་འབད། དེ་ལས་དེ་གི་ཤུལ་ལས་ར་ཏེ་ང་བཅས་ད་སྤྱི་ཚོགས་འདི་གི་ཐོག་ལས་ཏེ་ལས་རིམ་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་སྦེ་ཏེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ལུ་ད་འཕྲུལ་ཊེ་ལེ་སི་ཀོབ་ཟེར་མི་འདི་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ནམ་མཁའ་ལུ་བལྟ་ནི་གི་དོན་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་མིག་ཏོ་གིས་འབད་ཟེར་ཧ་ལམ་ཅིག་མཐོངམ་མས། དེ་འབདཝ་ད་དེ་ཚུ་མངམ་སྦེ་ཧ་གོ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཏེ་ཊེ་ལེ་སི་ཀོབ་བཟུམ་གྱི་འཕྲུལ་རིག་འདི་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འཕྲུལ་རིག་འདི་ཉོ། དེ་ལས་ཏེ་ཉོ་ཚརཝ་ཅིག་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་དེ་དང་གཅིག་ཁར་ཏེ་སྦྱང་བ་འབད་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དེའི་སྐོར་ལས་ལྷབ་དོ། ཏེ་ད་ལས་ཕར་འགྱོཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ད་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་དེ་ཚུ་ཁོང་གིས་ལག་ལེན་འཐབ་ཁོང་གིས་དེ་ཚུ་སྤྱོད་ཚུགསཔ་བཅུག་ནི་གི་ཏེ་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་ལགས། ད་ཅི་ཁྱོད་ར་གིས་ད་ཅི་ག་ཅི་ཞུ་དོ་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ན་གཞོན་དང་དེ་ལས་ད་རྣམ་རྟོག་རིག་པའི་གི་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་དང་དང་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་ལུ་སེམས་ཤུགས་ཅིག་བྱིན་ནི་གི་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་གསུངས་ཏེ། ཏེ་ཨ་ནི་ཊེ་ལེ་སི་ཀོབ་ཀྱི་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ཉོ་ཚར་སྦེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ད་ཁྱེད་ར་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ནང་ལུ་འཐུས་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ཡོད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདུག། དེ་ག་དེ་སྦེ་བྱུང་སོང་ཅི་ལགས། ལགས་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གི་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལུ་ཅིག་ཧ་ལས་སི་སི་འདི་ག་ཅི་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་ནཱ་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ལྟོ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཟླཝ་གཅིག་མ་ལང་ལགས། ཟླཝ་གཅིག་མ་ལང་སྟེ་འབད་རུང་ཏེ་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་ད་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་བཞུགས་མི་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་བཞུགས་མི་དེ་ལས་ཐིམ་ཕུག་དེ་ལས་རྫོང་ཁག་ཁལ་གཅིག་ཐམ་ཐད་ཁ་ལས་ཕར་གྱི་ཏེ་ན་གཞོན་དེ་ལས་གཞུང་གི་ནང་ལཱ་འབད་མི་དེ་ལས་སྒེར་གྱི་ལཱ་འབད་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་གིས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་འཐུས་མི་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི། ཏེ་བསྡོམས་ཏེ་སྦེ་144་དེ་ཅིག་འོང་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་དམིགས་ཡུལ་འདི་ཏེ་རྒྱ་ཆེ་དྲགས་སྦེ་འགྱོ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་འཐུས་མི་འདི་ཨ་ཙི་མངམ་སྦེ་དགོ་ནི་མས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རབ་བྱུང་པ་ཅིན་ཏེ་འབྲུག་མི་ག་ར་གིས་དེ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་ཚུགས་པ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་མས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལུ་ཏེ་འཛུལ་འོང་མནོ་བའི་གི་རེ་བ་བསྐྱེད་དོ་ལགས། ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་སྤྱི་ཚོགས་འདི་གཞི་བཙུགས་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་ད་ལྟོ་འཐུས་མི་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཐོབ་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་དང་པ་ར་སྦྱང་བ་འདི་ཚུ་བྱིན། དེ་ལས་དེ་གི་ཤུལ་ལས་ཏེ་ད་རུང་ད་ལྟོ་འཐུས་མི་མེད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཡང་ཏེ་གོ་སྐབས་ཕུལ་ནི་གི་རེ་བ་ཡོད་ཟེར་ཞུ། ལགས་སོ། ད་ལས་ཕར་ལས་རིམ་དང་དེ་ཚུ་ག་བཟུམ་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་གོ་སྐབས་བྱིན་ནི་གི་དོན་ལས། ད་ལས་རིམ་འདི་དང་པ་ར་ད་ང་བཅས་ཀྱི་དམིགས་ཡུལ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་གི་འཕྲུལ་རིག་ཊེ་ལེ་སི་ཀོབ་དང་པ་ཉོ་མི་འདི་ཏེ་དེ་ག་ར་གིས་སྤྱོད་ནི་ཐོབ་པའི་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་ཤཱན་ཝའིཌ་སི་ཊར་གེ་ཛིང་ཟེར་ཡང་ནམ་མཁའ་ལྟ་ནི་གི་ཏེ་ལས་རིམ་ཅིག་བརྩམས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་སྤྱི་ཟླ་4་པ་དང་5་པ་ནང་ག་དེ་མགྱོགས་མགྱོགས་ཅིག་ཆར་ཆུ་མ་ལངམ་གི་ཧེ་མ་ལས་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མཐར་འཁྱོལ་ཚུགསཔ་སྦེ་འབད་ནི་གི་བརྩམས་དོ། ལགས། ཨིན་ཅི་ནམ་མཁའ་ལྟ་ནི་ཟེར་སླབ་ད་ལུ་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ས་གོ་བདེན་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཡོད་ག་ལགས། ཐིམ་ཕུག་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སྤ་རོ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་གོ། ད་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འདི་ད་དུས་ཅི་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ཁ་རྗེ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལས་ཕར་གྱི་ཁྲོམ་འདི་ཚུ་ནང་བཟུམ་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་མི་དང་འདི་ཚུ་ཏེ་འདི་མེན་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་ལུ་འདི་ཏེ་གནམ་སྟོང་རིག་པ་གི་སྐོར་ལས་སྦྱང་བ་འབད་ས་གི་ཏེ་ས་གོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ད་ལྟོ་འདི་ཨིན་མས་ཟེར་ངེས་གཏན་སྦེ་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཏེ་ཚན་རིག་གི་ཌེ་ཊ་སྨོ་ལགས། ཏེ་འདི་ཚུ་ག་ཅི་མིན་ནུག། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ཡོད་པ་ཅིན་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཟེར་སྟོན་ནི་གི་ཏེ་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་བཟོ་ནི་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་མང་ཤོས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་འབད་བ་ཅིན་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ཟེར་ཨ་ནི་ལུ་ཡིད་ཆེས་ཏེ་འོང་མས་སྨོ་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ལུ་ཡིད་ཆེས་ཏེ་འོང་མས། ཏེ་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ནཱ་ལུ་ཏེ་གནམ་སྟོང་རིག་པ་གི་སྐོར་ལས་ཡིད་ཆེས་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་དམིགས་ཡུལ་བསྐྱེད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་ལགས། ད་གནམ་སྟོང་རིག་པའི་གི་ནང་ལུ་ལོ་རྒྱུས་སླབ་འབདཝ་ད་ཊེ་ལེ་སི་ཀོབ་ཟེར་མི་གི་འཕྲུལ་ཆས་ཟེར་མི་ཚུ་གོང་ཆུང་ཀུ་མེན་མས་སྨོ་ལགས། དེ་ཚུ་ཉོ་ནི་གི་དེ་དང་བསྟུན་བསྟུན་པའི་འཕྲུལ་ཆས་ཡོད་མི་ཚུ་ཉོ་ནི་གི་ཐད་ཁར་ཡོདཔ་ད་ད་ཁྱོད་ར་གི་ལས་སྡེ་འབྲུག་གཞུང་འཕྲུལ་རིག་ལས་སྡེ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ད་ལས་གཞན་མི་འབྲེལ་ཡོད་ཀྱི་ལས་སྡེ་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་རྒྱབ་སྐྱོར་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་བྱིན་འོང་མས། འབད་དགོཔ་ཡོདཔ་ད་ད་ནི་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ག་དེ་སྦེ་བྱིན་ཏེ་ཡོད་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ད་འབད་དགོཔ་སྦེ་ཡོད། དེ་ལས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ད་གནམ་སྟོང་རིག་པ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་རྒྱབ་སྐྱོར་ཧྲིལ་བུམ་སྦེ་གནང་མི་འདི་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་གཞུང་འཕྲུལ་རིག་ལས་སྡེ་ཨིན། ཏེ་གནང་དགོཔ་དེ་འདི་ཅིག་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་གཙོ་བོ་ར་ང་བཅས་ར་གི་འཕྲུལ་རིག་འདི་ཉོཝ་ད་ལུ་གོང་འདི་མཐོཝ་མས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ནང་ལས་ཏེ་ཁེ་ཕན་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཐོབ་ཨིན་ན་ཨ་ནི་འདི་བལྟ་དགོཔ་འདུག་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འཕྲུལ་རིག་ཅིག་འདི་གིས་ད་འབྲུག་མི་ཡོངས་ལུ་ཁྱབ་ཚུགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་ལུ་ཡོན་ཏན་གསརཔ་ག་དེམ་ཅིག་སྤེལ་ཚུགས་པས། ན་གཞོན་འདི་ཚུ་ལུ་རེ་བ་རེ་ཆེ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་བསྐྱེད་བཅུག་ནི་མས་ག། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་དམིགས་ཡུལ་ལུ་བལྟ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་གཞུང་འཕྲུལ་རིག་ལས་སྡེ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཧྲིལ་བུམ་སྦེ་ར་གནང་སྟེ་ཡོད། ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་ར་འབད་རུང་གནང་སྟེ་ར་བཞུགས་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། འབྲུག་གཞུང་འཕྲུལ་རིག་ལས་སྡེ་ནང་ལས་ཞུ་རུང་ནཱ་བྱོན་གནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། འབྲུག་སྐྱེ་ལྡན་གནས་ཐང་ཚོགས་སྡེ་གིས་ཏེ་ Bio Waste to Biogas and Biofertilizer Conversion Plant ཟེར་མི་ཏེ་ལས་འགུལ་ཅིག་གི་དོན་ལུ་ཁ་ཙ་འབྲུག་རང་བཞིན་གནས་ཐང་ཉམས་སྲུང་བློ་གཏད་མ་དངུལ་དང་སྦྲགས་ཏེ་ཏེ་མ་དངུལ་གྲོགས་རམ་ཏེ་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་15གི་གན་རྒྱ་གུ་ལུ་མཚན་རྟགས་བཀོད་ནུག། ཏེ་ལས་འགུལ་གྱི་ཁ་གསལ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ཏེ་ལས་འགུལ་འདི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཕྱགས་སྙིགས་དང་འབྲེལ་བའི་གི་སྟབས་མ་བདེཝ་ཡར་སེང་འགྱོ་དོ་ཡོད་མི་འདི་སེལ་ནི་གི་ཐབས་ལམ་ཅིག་ཨིནམ་ད་ཏེ་དེ་གིས་མཐའ་འཁོར་དང་མཐུན་པའི་གི་ཏེ་ཕྱགས་སྙིགས་ཚུ་བ་ཡོ་གེསི་དང་ཏེ་རང་བཞིན་གྱི་ལུད་ཚུ་བཟོ་ནི་གི་ཡུན་བརྟན་ལམ་ལུགས་ཅིག་གཞི་བཙུགས་འབད་ནི་ཨིན་མས། མ་དངུལ་གྲོགས་རམ་གྱི་གན་རྒྱ་གུ་མཚན་རྟགས་བཀོད་ས་ལུ་འབྲུག་རང་བཞིན་གནས་ཐང་ཉམས་སྲུང་བློ་གཏད་མ་དངུལ་ལས་ངོ་ཚབ་ཚུ་གིས་ལས་འགུལ་འདི་གི་ཕན་ཐོགས་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་རེ་བ་རེ་ཆེ་ཚུ་བཤད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་ལས་འགུལ་འབད་བ་ཅིན་འགོ་དང་པ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ག་ཅི་སྦེ་སླབ་པ་ཅིན་ཨ་ནི་ལས་འགུལ་འདི་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཕྱགས་སྙིགས་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཨ་ནི་འཛིན་སྐྱོང་འབད་ནི་དང་དེ་ལས་ང་བཅས་རྒྱ་གར་ལས་ཨ་ནི་LPG གེསི་འདི་ཚུ་ནཱ་འབག་འོང་ནི་གི་མར་ཕབ་འབད་ནི་གི་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་གསུམ་པ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་greenhouse gas emission ཟེར་སླབ་ནི་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་མར་ཕབ་འབད་བཏང་ནི་དང་ཏེ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་དེ་ལས་ཨ་ནི་organic waste ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་སྤུས་ཚད་སྦེ་ཨ་ནི་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྦེ་མེ་ནེཇ་འབད་ཚུགས་ནི་གི་ཨིན་མས་ལགས། འབྲུག་སྐྱེ་ལྡན་གནས་ཐང་ཚོགས་སྡེ་གིས་འབྲུག་རང་བཞིན་གནས་ཐང་ཉམས་སྲུང་བློ་གཏད་མ་དངུལ་ལུ་ལས་འགུལ་གྱི་བཅུད་དོན་བཀོད་དེ་ཡོད་མི་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ཐིམ་ཕུག་གི་སྦོ་ལོགས་ཁ་ལས་ཕར་ཉིནམ་རེ་ནང་ཚོང་འབྲེལ་གྱི་བ་ཡོ་གེསི་ཊོན་20རེ་བཏོན་ཚུགས་པའི་མཐུན་རྐྱེན་རྐྱབ་མི་འདི་རྒྱལ་ས་ལུ་ཕྱགས་སྙིགས་འཛིན་སྐྱོང་གི་ཐབས་ལམ་གསརཔ་ཅིག་སྦེ་ཐོན་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་ལས་འགུལ་འདི་གིས་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ཕྱགས་སྙིགས་བཀོ་སའི་ས་གོ་ཚུ་ནང་ལས་རང་བཞིན་གྱི་ཕྱགས་སྙིགས་ཊོན་7000དེ་རེ་མར་ཕབ་འབད་ཚུགས་པའི་རྩིས་རྐྱབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་གུ་ལས་འགུལ་འདི་གིས་ལོ་རེ་ནང་བ་ཡོ་གེསི་ཊོན་250རེ་བཀྲམ་སྟེ་རྒྱ་གར་ལས་མེ་རླུང་འཇའ་ཟེར་ནང་འདྲེན་ཡང་ཧ་ལམ་ཅིག་གིས་མར་ཕབ་འབད་ནི་དཔའ་བཅང་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རུང་ལས་འགུལ་འདི་གིས་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་རང་བཞིན་གྱི་ལུད་མེ་ཊིག་ཊོན་800དེ་རེ་བཏོན་ཏེ་ཕྱི་ཁ་ལས་ལུད་ནང་འདྲེན་འཐབ་ནི་འདི་ཡང་མར་ཕབ་འབད་ཚུགས་པའི་རེ་བ་བསྐྱེདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ལས་འགུལ་འདི་གི་ཚོང་ལཱ་ཚུ་ཡང་སང་ཕོད་སྤྱི་ཟླ་2པའི་ནང་ལས་འགོ་བཙུགས་ཚུགས་པའི་རྩིས་རྐྱབ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་ཀརྨ་བསམ་གཏན་དབང་གྲགས་ཀྱི་སྙན་ཞུ་འདི་སྐྱིད་ཆུ་གིས་ཕུལཝ་ཨིན། ཆེ་མཐོ་ཁྲིམས་ཀྱི་འདུན་ས་གིས་ཏེ་ད་རེས་ཀུན་ཕན་མོ་ཊར་ཟེར་མི་ཏེ་སྣུམ་འཁོར་གྱི་ཚོང་འབྲེལ་ལས་སྡེ་ལུ་ཟླཝ་གཅིག་གི་ནང་འཁོད་MG ZS ཟེར་མི་ཏེ་གློག་ཤུགས་ལུ་བརྟེན་པའི་གླ་འཁོར་བཏང་མི་ལྔ་ལུ་དངུལ་ཀྲམ་15000རེ་སྤྲོད་དགོ་པའི་འཁྲུན་ཆོད་བཏོན་ནུག། ཏེ་ཨིན་རུང་ནེ་ཊ་གི་གླ་འཁོར་ཉོ་མི་ཚུ་གི་ཐད་ཁར་ཆེ་མཐོ་ཁྲིམས་ཀྱི་འདུན་ས་གིས་ཐིམ་ཕུག་རྫོང་ཁག་ཁྲིམས་ཀྱི་འདུན་ས་གིས་བཏོན་མི་འཁྲུན་ཆོད་འདི་ར་ཆ་གནས་འབད་དེ་ཡོདཔ་ལས་ཏེ་ལས་སྡེ་འདི་གིས་རྒུད་འཐུས་སྤྲོད་མི་དགོ་ནི་མས། དུས་ཅི་ལོ་འགོ་བཙུགས་ཁམས་ཅིག་ཁར་གློག་ཤུགས་ལས་བརྟེན་པའི་གླ་འཁོར་བཏང་མི་90དེ་ཅིག་གིས་ཀུན་ཕན་མོ་ཊརསི་ལས་སྡེ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་MG ZS དང་ནེ་ཊ་གི་འགྲུལ་འཁོར་ཚུ་ཁྱད་ཆོས་དང་མཐུནམ་སྦེ་བཀྲམ་སྤེལ་མ་འབད་བས་ཟེར་སླབ་སྟེ་དོ་འགྲན་དང་ཉོ་སྤྱོད་དབང་འཛིན་ལུ་ཉོགས་བཤད་བཀལ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་དབང་འཛིན་འདི་གིས་ལས་སྡེ་འདི་ལུ་གླ་འཁོར་བཏང་མི་ཚུ་ལུ་དངུལ་ཀྲམ་30000དེ་རེ་སྤྲོད་དགོཔ་སྦེ་སླབ་ནུག། ཨིན་རུང་གླ་འཁོར་བཏང་མི་ཚུ་གྲོས་ཆོད་འདི་ལུ་བསམ་མ་རྫོགས་པའི་ཤུལ་མ་ལས་སྡེ་འདི་ཐིམ་ཕུག་རྫོང་ཁག་ཁྲིམས་ཀྱི་འདུན་སར་བསྐྱལ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ལུ་རྫོང་ཁག་ཁྲིམས་ཀྱི་འདུན་ས་གིས་MG ZS དང་ནེ་ཊ་གི་འགྲུལ་འཁོར་གཉིས་ཆ་ར་ལུ་རྒུད་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་30000རེ་སྤྲོད་དགོཔ་མེདཔ་སྦེ་མཐོང་ནུག། དེ་ཡང་རྫོང་ཁག་ཁྲིམས་ཀྱི་འདུན་ས་དང་འཁྲིལཝ་ད་གླ་འཁོར་བཏང་མི་ཚུ་གིས་ཉོགས་བཤད་ཚུ་ཞག་དུས་ཁར་བཀོད་དེ་མེདཔ་མ་ཚད་འབྲེལ་ཡོད་དབང་འཛིན་དང་ཀུན་ཕན་མོ་ཊརསི་ལས་སྡེ་ནང་ལས་མཁས་མཆོག་ཚུ་གིས་འབྲུག་གི་ས་ཡི་ཆགས་ཚུལ་དང་བསིལ་དྲོད་གནས་སྟངས་ལས་བརྟེན་གླ་འཁོར་གྱི་འཕྲུལ་རྟོག་ཚུ་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐོན་ནི་ཨིན་པའི་སྐོར་ལས་གོ་བ་ཚུ་སྤེལ་ཏེ་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་གི་ཤུལ་ལས་རྩོད་གཞི་འདི་ཆེ་མཐོ་ཁྲིམས་ཀྱི་འདུན་ས་ལུ་མཐོ་གཏུགས་འབད་ནུག། ཏེ་ཆེ་མཐོ་ཁྲིམས་ཀྱི་འདུན་ས་ལས་ཐོག་མའི་ཁྲིམས་དོན་གྱི་འཁྲུན་ཆོད་འདི་བསྒྱུར་བཅོས་དུམ་གྲ་ཅིག་འབད་དེ་ཀུན་ཕན་མོ་ཊརསི་གིས་MG ZS གི་གླ་འཁོར་བཏང་མི་ཚུ་ལུ་དངུལ་ཀྲམ་15000རེ་སྤྲོད་དགོ་པའི་འཁྲུན་ཆོད་བཏོན་ཏེ་འདུག། ཨིན་རུང་ནེ་ཊ་གི་གླ་འཁོར་བཏང་མི་ཚུ་གི་ཐད་ཁར་ཐོག་མའི་ཁྲིམས་དོན་གྱི་འཁྲུན་ཆོད་འདི་ར་ཆ་གནས་འབད་དེ་གླ་འཁོར་བཏང་མི་35གིས་ཀུན་ཕན་མོ་ཊརསི་ལས་སྡེ་ལུ་མཐོ་གཏུགས་ཀྱི་འཐུས་3750སྤྲོད་དགོཔ་སྦེ་ཨིན་མས། ཏེ་འཁྲུན་ཆོད་འདི་ལུ་བསམ་མ་རྫོགས་པ་ཅིན་རྩ་ཕན་གཉིས་ཆ་རའི་ཧོངས་ལས་ཉིན་གྲངས་10གྱི་ནང་འཁོད་མངོན་མཐོ་ཁྲིམས་ཀྱི་འདུན་ས་ལུ་མཐོ་གཏུགས་འབད་ཆོག་ནི་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་བསམ་གཏན་སྒྲོལ་དཀར་གྱི་སྙན་ཞུ་འདི་ཤེས་རབ་རྡོ་རྗེ་གིས་བསྡུ་སྒྲིག་འབདཝ་ཨིན། འབྲུག་པའི་ཕོ་སྐྱེས་ཀྱི་རྒྱལ་ཡོངས་རྐང་རྩེད་སྡེ་ཚན་གྱིས་ཏེ་ཤྲི་ལང་ཀ་ལུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན་མི་ཕི་ཕ་སི་རིསི་ཟེར་མི་རྐང་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་ནང་ལུ་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ནི་གི་དོན་ལས་ད་རེས་རྒྱ་གར་གྱི་རྒྱལ་ས་ནིའུ་ལྡི་ལི་ལུ་སྦྱང་བ་ཚུ་འབད་བའི་སྒང་འདུག། ཏེ་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་སྦྱང་བ་གི་རྩེད་འགྲན་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་སུ་དེ་བ་ལྡི་ལི་ཨེཕ་སི་དང་གཅིག་ཁར་རྩེད་འགྲན་ཁག་གསུམ་འབད་ཡོདཔ་ད་ཏེ་རྩེད་འགྲན་མཇུག་འདི་ད་རེས་འབད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་འབྲུག་པའི་རྩེད་འགྲན་པ་ཚུ་ལྡི་ལི་ལུ་ལྷོད་དེ་ཉིནམ་བཞི་སོང་ཡོདཔ་ད་ནངས་པ་ཤྲི་ལང་ཀ་གི་རྒྱལ་ས་ཀོ་ལོམ་བོ་ལུ་འགྱོ་ནི་གི་ལས་རིམ་འདུག། ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་གཟའ་སྤེནམ་གི་ཚེ་སེན་ཊྲལ་ཨེཕ་རི་ཀཱན་རི་པབ་ལིཀ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་རྩེད་འགྲན་འབད་ནི་ཨིན་པས། ཏེ་དེ་ལས་ཤུལ་མའི་གི་རྩེད་འགྲན་འདི་སྤྱི་ཟླ་འདི་གི་སྤྱི་ཚེས་25གི་ཚེ་ཤྲི་ལང་ཀ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་རྩེད་འགྲན་འབད་ནི་གི་ལས་རིམ་འདུག། འབྲུག་ལུ་ཨམ་སྲུའི་རྐང་རྩེད་ཀྱི་ཏེ་རྒྱལ་རབས་ནང་ལུ་དང་པ་ར་ཏེ་སྤྱི་ལོ་2003ལུ་ཏེ་རྒྱལ་སྤྱིའི་འགྲན་བསྡུར་ཅིག་ནང་ལུ་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ནི་གི་དོན་ལུ་ཨམ་སྲུའི་ཆུང་རིམ་སྡེ་ཚན་ཅིག་བཟོ་མི་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཏེ་ད་རེས་ལོ་ཚད་མ་འདྲཝ་ཚུ་གི་དོན་ལས་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་སྡེ་ཚན་ཚུ་བཟོ་སྟེ་ཡོདཔ་ད་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཨམ་སྲུ་ཚུ་གི་ནང་དོ་ལུ་ཏེ་རྐང་རྩེད་འདི་ཡོངས་གྲགས་ཐོན་དོ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་རྐང་རྩེད་ལུ་དང་སྣང་བསྐྱེད་མི་ཨམ་སྲུ་མང་སུ་ཐོན་ཏེ་ཡོད་རུང་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ཏེ་དེ་དང་བསྟུན་པའི་གི་གནས་ཚད་དང་ངོས་ལེན་ཚུ་ཐོབ་མ་ཚུགས་པར་ཡོདཔ་ཨིན་མས། སྤྱི་ལོ་2003ལུ་སྐྱེས་ལོ་17མན་ཆད་ཀྱི་ཨམ་སྲུའི་རྐང་རྩེད་སྡེ་ཚན་དེ་གིས་རྒྱལ་སྤྱིའི་འགྲན་བསྡུར་ནང་གྲལ་ཁར་གཏོགས་པའི་ཤུལ་སྤྱི་ལོ་2010ཚུན་ཚོད་འབྲུག་ལས་ཨམ་སྲུའི་རྐང་རྩེད་སྡེ་ཚན་གྱིས་རྒྱལ་སྤྱིའི་འགྲན་བསྡུར་ནང་ལུ་གྲལ་ཁར་མ་གཏོགསཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ལོ་བདུན་གྱི་རྒྱབ་ལས་སྤྱི་ལོ་2010ལུ་འབྲུག་རྐང་རྩེད་ཚོགས་པ་གིས་ལྷོ་ཨེ་ཤི་ཡ་རྐང་རྩེད་ཚོགས་པའི་ཨམ་སྲུའི་འགྲན་བསྡུར་ནང་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་འདི་བཏང་ནུག། རྒྱལ་ཡོངས་ཨམ་སྲུའི་རྐང་རྩེད་སྡེ་ཚན་དང་པ་འདི་གདམ་ཁ་རྐྱབ་ནིའི་དོན་ལུ་འབྲུག་རྐང་རྩེད་ཚོགས་པ་དང་རྒྱལ་སྤྱིའི་རྐང་རྩེད་ཚོགས་པ་ཕི་ཕ་གིས་རྫོང་ཁག་ཚུ་ལས་སྡེ་ཚན་ཁག་གི་བར་ན་འགྲན་བསྡུར་ཅིག་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་གདམ་ཁ་རྐྱབ་སྟེ་ཡོད་མི་རྐང་རྩེདཔ་ཚུ་གིས་བང་ལ་དེཤ་གི་རྒྱལ་ས་ཌ་ཀ་ལུ་སྦེ་གྲ་སྒྲིག་གི་སྦྱང་བ་ཅིག་འབད་ཡོདཔ་ད་དེ་ལས་ཚུར་ཨམ་སྲུའི་སྡེ་ཚན་དེ་གིས་རྒྱལ་སྤྱིའི་འགྲན་བསྡུར་ལེ་ཤ་ཅིག་ནང་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ནུག། ད་ལྟོ་ཝུ་མེན་ཕུཊ་བོལ་འདི་ཌྲཱསི་ཊིཀ་ཨིམ་པུརུབ་མེནཊ་ཡོད། ཕོར་ཨེག་ཛེམ་པཱལ་ང་བཅས་ཧེ་མ་ལཱསཊ་ཡར་ཨུཛ་བེ་ཀི་སི་ཐཱན་ནང་AFC ཀོ་ལི་ཕའི་རྐྱབ་པར་འགྱོཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ལས་ཧའི་རེངཀ་ཊིམ་ལའིཀ་ཇོར་ཌན་ཨེནཌ་ཨིསཊ་ཊི་མོར་འདི་ཚུ་ཕམ་བཏང་ཡི། ཧེ་མ་སའུ་དི་ཊོར་ན་མེནཊ་ཕེརེནཌ་ལི་ཊོར་ན་མེནཊ་ནང་འགྱོཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནཱ་ལས་ར་ནར་ཨཔ་ཐོབ་ཚུགས་ཅི་ལགས། གཞན་ཧིང་བདེ་སྐྱིད་ལྷ་འཛོམས་ཀྱིས་སའུ་དི་ཨ་ར་བི་ཡ་གི་ཨལ་ཨི་ཏི་ཧཱਦ་སྡེ་ཚན་ནང་ལུ་ཐོ་བཀོད་འབད་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་རྐང་རྩེད་སྡེ་ཚན་ནང་ལུ་རྩེད་མི་རྐང་རྩེདཔ་ཨམ་སྲུ་དང་པ་ཨིན་མས། The main difference I've seen ང་བཅས་དང་སའུ་དི་ཨ་ར་བི་ཡ་གི་རྐང་རྩེད་ཀྱི་བར་ན་ཁྱད་པར་གཙོ་བོ་ར་ཕ་གི་འགྲན་བསྡུར་ཚུ་ཁྱད་རིག་ལྡན་པའི་ཁར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཨིན་མས། རྐང་རྩེད་སྡེ་ཚན་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཁོང་རའི་བརྟན་བཞུགས་ཚུ་ཡང་བཟོ་སྟེ་འདུག། དེ་ལས་རྩེད་འགྲན་ཅིག་ནང་གོལ་གསུམ་ལྷག་སྟེ་བཙུགས་ཚུགས་པ་ཅིན་ལྟ་མ་ཅིག་བྱིན་ཏེ་བརྩི་སྲུང་འབདཝ་ཨིན་མས། རྐང་རྩེད་སྡེ་ཚན་ཚུ་གིས་རྐང་རྩེདཔ་ཚུ་ལུ་ཁོང་ར་དང་ཁོང་རའི་བཟའ་ཚང་སྐྱོང་ནི་གི་དོན་ལུ་དངུལ་ཕོགས་ཡང་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་བྱིནམ་ཨིན་མས། Sustain and support their family also. ན་ཧིང་རྒྱལ་ཡོངས་ཨམ་སྲུའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་རྒྱལ་སྤྱིའི་རྩེད་འགྲན་ཁག་བརྒྱད་རྩེད་ཡོད་མི་དེ་ལོ་གཅིག་ནང་མཐོ་ཤོས་ཨིནམ་ད་དེ་ནང་ལས་རྩེད་འགྲན་ཁག་གསུམ་རྒྱལ་ནུག། དེ་ལས་ནང་འཁོད་ཀྱི་གནས་ཚད་ཁར་ཨམ་སྲུའི་རྐང་རྩེད་ནང་ལུ་མ་རྩ་བཙུགས་མི་དང་ཨམ་སྲུའི་རྐང་རྩེད་སྡེ་ཚན་གྱི་གྱངས་ཁ་ཡང་ཡར་སེང་འགྱོ་སྟེ་ད་རེས་ཨམ་སྲུའི་རྐང་རྩེད་སྡེ་ཚན་བདུན་གྱིས་འབྲུག་རྐང་རྩེད་ཚོགས་པ་དང་གཅིག་ཁར་ཐོ་བཀོད་འབད་དེ་འདུག། མ་གཞི་རྩེད་རིགས་ནང་ལུ་ཕོ་མོ་འདྲ་མཉམ་ལུ་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེདཔ་བསྐྱེད་ས་ཡོད་རུང་རྐང་རྩེདཔ་ཨམ་སྲུ་ཚུ་གིས་བཤད་མི་ནང་ཕོ་མོའི་དབྱེ་བ་ཕྱེ་མི་དང་ཐོན་ཁུངས་ལངམ་སྦེ་མེད་མི་ལུ་བརྟེན་བྱེམ་ཕོག་སྟེ་ར་ཡོད་ཟེར་བཤད་ཅི། ང་བཅས་ཨིམ་པུརུབ་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་ང་བཅས་ཨེགསི་པོ་ཞར་མེཆ་ལེ་ཤ་དགོ་པས་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ནཱ་འདི་ཕཱན་ཌིང་གི་ཅེ་ལེནཇ་ཟེར་ནི་འདི་གིས་ཁོང་འདི་རྒྱལ་ཁབ་དང་འགྲན་བསྡུར་འབད་མི་ཚུགས་པས། ཏེ་ང་བཅས་རྩེད་ནི་གི་སེམས་ཡོད་རུང་ར་ཁོང་རྒྱལ་ཁབ་སྦོམ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁོང་གི་རེངཀ་དང་འཁྲིལ་སྦེ་འགྱོ་མི་ཚུགས་པས། ཁོང་འདི་རེངཀ་ཧའི། ང་བཅས་འདི་ད་ལྟོ་རེངཀ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་རེངཀ་ཆུང་ཀུ་ར་ཨིན་ལགས། ད་ལྟོ་ང་བཅས་རེངཀ་ད་ལྟོ་ཨིམ་པུརུབ་འབད་བའི་སྒང་ར་ཨིན། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་རྩེད་ནི་གི་སེམས་ཡོད་རུང་ཕར་ལས་རེངཀ་ཆུང་ནི་འདི་གིས་ཁོང་དང་འགྲན་བསྡུར་འབད་མི་ཚུགས་མནོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཁོང་གིས་ང་བཅས་ད་ལྟོ་ཨེག་སེཔཊ་འབད་མི་བཏུབ་པས་ལགས། བུམོ་གི་གེམ་རྩེད་དེ་འབད་རུང་མི་འདི་ཚུ་གིས་ག་ཅི་སླབ་སྨོ་ཟེར་ག་ཅི་སླབ་སྨོ་ཟེར་སླབ་པ་ཅིན་བུཚ་འགྲན་བསྡུར་འབད་མི་ཚུགས་པས། བུམོ་འདི་ཚུ་གིས་ས་ཁར་མི་ཚུད་པས། བུཚ་འབད་མི་ཚུགས་པས་ཟེར་མི་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཁོང་གིས་ཨ་ནི་བཟུམ་ནོ་ཤཱན་བྱིན་མས་པ་ལགས། ཨའི་ཌེན་ཊི་ཊི་བུམོ་གི་ཨའི་ཌེན་ཊི་ཊི་མིན་འདུག་པ་ལགས། བུམོ་གི་པར་ཕོར་མེནསི་དང་སྨོ་ལགས་ནཱ་བུ་གི་པར་ཕོར་མེནསི་དང་དེ་ལས་ག་དེམ་ཅིག་ཨིམ་པུརུབ་འགྱོ་ནུག་ག་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ནཱ་བུ་གིས་ཨ་ནི་ཨེ་ན་ལའིཛ་འབད་བལྟ་བ་ཅིན་འདི་ཨ་ནི་བུམོ་གི་གེམ་ལུ་ཨ་ནི་ག་ཅི་ལོ་ཀེ་རེ་ཌིཊ་ཨ་ནི་ཁོང་གིས་ག་དེམ་ཅིག་ཨིམ་པུརུབ་འབད་ནུག་ག་ཨིམ་པུརུབ་འགྱོ་ནུག་ག་ཨ་ནི་ཀེ་རེ་ཌིཊ་ཅིག་ཐོབ་ཚུགས་ནི་མས་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ད་གཉིས་གསུམ་གྱི་ནང་འཁོད་ལུ་ང་བཅས་ནཱ་ཧོང་ཀོང་ཅའི་ན་ཧོསཊ་འབད་དོ་ལགས། ཏེ་ཧོང་ཀོང་ཅའི་ན་འདི་ང་བཅས་ཕི་ཕ་རེང་ཀིང་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཨོལ་མོསཊ་100་པོ་ཟི་ཤཱནསི་གི་ལྟག་ལུ་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་དོན་ལས་ཨ་ནི་བཟུམ་གོ་སྐབས་ཐོབ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཁོང་ཊིམ་ལེགས་ཤོམ་དང་ཏེ་ས་ཁྲ་ཡོད་མི་ཚུ་དང་རྐྱབ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་ནི་གི་ཨོ་པོར་ཅུ་ནི་ཊི་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཧོང་ཀོང་དང་ནམ་རྩེད་དགོ་མི་ཨ་ནི་བཟུམ་ཧའི་རེངཀ་ཀཱན་ཊི་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་རྩེད་དགོ་མི་དོན་དག་འདི་ལགས། ང་བཅས་ནཱ་འབྲུག་མི་ཡོངས་ལུ་ང་བཅས་བུམོ་ཚུ་གིས་འབད་ཚུགས་ཟེར་ལགས། རྐང་རྩེདཔ་འདི་ཚུ་གིས་སླབ་མི་ནང་ཨམ་སྲུ་ཚུ་རྐང་རྩེད་ལུ་དང་སྣང་བསྐྱེད་བཅུག་ནི་དང་རྒྱལ་སྤྱིའི་གནས་ཚད་ཁར་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ཚུགས་ནིའི་དོན་ལས་རྐང་རྩེད་ཚོགས་པ་དང་གཞུང་དེ་ལས་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་ལས་སྡེ་ཚུ་གིས་ཨམ་སྲུའི་རྐང་རྩེད་ནང་མ་རྩ་བཙུགས་ནི་གི་ཁས་ལེན་འབད་དགོཔ་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་ཕི་ཕ་གི་ཨམ་སྲུའི་རྐང་རྩེད་ཀྱི་གནས་རིམ་ནང་འཐུས་མི་211ཡོད་ས་ལས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཨང་184པ་ནང་ཚུད་དེ་འདུག། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་ཚེ་དབྱངས་མཚོ་རྒྱལ་གྱི་སྙན་ཞུ་འདི་རྡོ་རྗེ་གིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། IQAir ཟེར་ཏེ་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་རླུང་གི་སྤུས་ཚད་བརྟག་ཞིབ་འབད་མི་ལས་སྡེ་གི་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལཝ་ད་ན་ཧིང་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་གི་གྲས་ལས་རླུང་མ་གི་སྤུས་ཚད་སྐྱོ་ཤོས་ར་པ་ཀི་སི་ཐན་དང་བང་ལ་དེཤ་ཏེ་དེ་ལས་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཐོན་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་གཞན་ཧིང་འབད་བ་ཅིན་རླུང་གི་སྤུས་ཚད་སྐྱོ་ཤོས་ར་པ་ཀི་སི་ཐན་དང་ཅཱཌ་དེ་ལས་ཨི་རན་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་ནང་ལུ་ཨིནམ་སྦེ་བཀོད་ནུག། ཏེ་ཁ་ཙ་བཏོན་ཡོད་པའི་སྙན་ཞུ་དེ་ཡང་རྒྱལ་ཁབ་134དང་ལུང་ཕྱོགས་ཁག་ལས་ཕར་སྤུས་ཚད་བརྟག་ཞིབ་ཀྱི་ལྟེ་བ་30000ལྷགཔ་ཅིག་བཙུགས་ཏེ་ཡོད་མི་ཚུ་ལས་གནད་དོན་འདུག་མི་གུ་ལུ་གཞི་བཞག་སྟེ་ཨིན་མས། སྙན་ཞུ་དེ་ནང་གཙོ་བོ་ར་PM2.5ཟེར་རླུང་མ་ནང་གློཝ་ལུ་གནོད་པའི་རག་རོག་ཕྱེ་མ་ཡོད་མི་ཚུ་ལྟ་རྟོག་འབད་ནུག། ཏེ་ན་ཧིང་བང་ལ་དེཤ་ལུ་PM2.5གི་ཚད་དེ་ཀིའུ་བིག་མི་ཊར་རེ་རེ་ལུ་མའི་ཀོ་རོ་གརམ་79.9ལུ་ལྷོད་ཡོདཔ་ད་པ་ཀིསི་ཏཱན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་མའི་ཀོ་རོ་གརམ་73.7ལུ་ལྷོད་ནུག། འཛམ་གླིང་གསོ་བའི་ཚོགས་པ་གིས་རླུང་མ་ནང་ལུ་PM2.5གི་ཚད་དེ་མའི་ཀོ་རོ་གརམ་5ལས་བརྒལ་ནི་མི་འོང་ཟེར་རྒྱབ་སྣོན་འབདཝ་ཨིན་མས། ཏེ་བང་ལ་དེཤ་གི་རླུང་མའི་སྤུས་ཚད་ཁྱད་ཆོས་ཀྱིས་འབད་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཁབ་དེ་ནང་མི་ཤི་མ་རནམ་ལས་ཤི་མི་ཚུ་གི་གྲས་ལས་20%དེ་ཅིག་བཙོག་རླུང་ལུ་བརྟེན་ཏེ་ཨིནམ་སྦེ་བཤད་ནུག། ན་ཧིང་རྒྱ་གར་ལུ་ཡང་བཙོག་རླུང་གི་ཚད་ཡར་སེང་སོང་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་PM2.5གི་ཚད་དེ་འཛམ་གླིང་གསོ་བའི་ཚོགས་པ་གིས་ཚད་11གིས་མཐོཝ་སྦེ་ཐོན་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ནང་ལས་རྒྱ་གར་གྱི་རྒྱལ་ས་ནིའུ་ཌེ་ལི་ལུ་ཚད་དེ་མའི་ཀོ་རོ་གརམ་92.7གུ་ལྷོད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་རྒྱ་ནག་ལུ་བཙོག་རླུང་གི་ཚད་དེ་ལོ་ལྔ་བརྗེཝ་བརྗེ་ས་མར་ཕབ་འགྱོ་བའི་ཤུལ་ན་ཧིང་6.3གྱིས་ཡར་སེང་འགྱོ་སྟེ་མའི་ཀོ་རོ་གརམ་32.5ལུ་ལྷོད་ནུག། ཏེ་ན་ཧིང་བཙོག་རླུང་གི་ཚད་འཛམ་གླིང་གསོ་བའི་ཚོགས་པ་གི་གནས་ཚད་དང་མཐུནམ་སྦེ་བཞག་ཚུགས་མི་དེ་ཨོསི་ཊེ་ལི་ཡ་དང་ཨེསི་ཊོ་ནི་ཡ། ཕིན་ལེནཌ་དང་གྲེ་ནཱ་ཌ། ཨའིསི་ལེནཌ་དང་མོ་རི་ཤཱས། དེ་ལས་ནིའུ་ཛི་ལེནཌ་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་མས། University of Chicago's Energy Policy Institute ལས་རླུང་གི་སྤུས་ཚད་ལྟ་རྟོག་གི་མདོ་ཆེན་གྱིས་བཤད་མི་ནང་རྒྱལ་ཁབ་39%དེ་ཅིག་ནང་རླུང་གི་སྤུས་ཚད་ལྟ་རྟོག་འབད་ནི་མིན་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་ཀུན་བཟང་ལྷ་སྒྲོན་གྱིས་སྙན་ཞུ་ཕུལཝ་ཨིན། གནས་ཚུལ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ཚརཝ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་གཙོ་དོན་ཚུ་ལོག་ཚར་ཅིག་ཞུ་གེ། གཞུང་གྲྭ་ཚང་གི་དོན་གཅོད་སློབ་དཔོན་གྱིས་ད་རིས་སྤུ་ན་ཁ་ལུ་ཏེ་ཀརྨ་ཨོ་རྒྱན་འདི་ཕོ་ཆུ་ལྡུམ་ར་དགེ་འདུན་སློབ་གྲྭ་ལྟེ་བའི་དབུ་འཛིན་འོགམ་སྦེ་བསྐོ་བཞག་གནང་ནུག། འབྲུག་ལུ་གནམ་སྟོང་གི་ལས་དོན་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་འབྲུག་གནམ་སྟོང་རིག་པའི་སྤྱི་ཚོགས་ཟེར་མི་སྡེ་ཚན་ཅིག་བཙུགས་ཏེ་འདུག། འབྲུག་པའི་ཕོ་སྐྱེས་ཀྱི་རྒྱལ་ཡོངས་རྐང་རྩེད་སྡེ་ཚན་གྱིས་ཕི་ཕ་སི་རིས་ཟེར་མི་རྐང་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་ནང་ལུ་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ནིའི་དོན་ལས་ད་རིས་རྒྱ་གར་ནིའུ་ལྡི་ལི་ལུ་སྦྱང་བ་ཚུ་འབད་བའི་བསྒང་འདུག། ད་གནམ་བཟང་ངན་གྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་བ་ཅིན་ནངས་པ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ས་སྨུག་སྤུབས་ཏེ་བྱང་དང་ཤར་ཁ་ཐུག་གི་ས་གནས་ཚུ་ནང་ལུ་ཆརཔ་ཟམ་ཟིམ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་གནངས་ཚེ་དང་གཞེས་ཚེ་ས་སྨུག་སྤུབས་ཏེ་ཆརཔ་ཟམ་ཟིམ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཨིན་པས། ཏེ་དེ་ལས་ད་ལས་ཕར་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་རིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འཁོད་ཀྱི་ས་ཁ་མཐོ་ས་གི་ས་གནས་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ལས་ཕར་ཁཝ་དུམ་གྲ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་སྦེ་སྔོན་བརྡ་འབད་ནུག། ད་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ར་ནངས་པ་དང་གནངས་ཚེ་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་གཟའ་སྐར་བཟང་ངན་ཞུ་གེ། ནངས་པ་རང་ཟླ་2པའི་ཚེས་11གཟའ་ཕུརཔ་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་བཟང་རུང་དྲང་སྲོང་ཡོངས་སྐོར་ཕོགཔ་ལས་དུས་རྒྱུན་གྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་སོགས་མ་གཏོགས་གཞན་ལྷ་སྲུང་གསོལ་ནི་དང་གོ་གནས་གསརཔ་བསྐོ་ནི་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་གཉེན་རྐྱབ་ནི་ཁྱིམ་གསར་པའི་ནང་འཛུལ་ནི་རྟེན་འབྲེལ་རྩིས་ནི་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ལེགས་པའི་བསྟུན་གྲོས་འབད་ནི་དང་གོང་མའི་ཞབས་སར་བཅར་ནི་རླུང་རྟ་འཕྱར་ནི་མགྱོནམ་སྐྱེལ་ལེན་འབད་ནི་དང་ས་བརྐོ་རྡོ་སློག་འབད་ནི་ཚུ་ག་ནི་ཡང་མི་བཏུབ་པས། ཏེ་མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་ལས་ནུབ་བྱང་དང་དབྱངས་འཆར་ལས་བྱང་ལུ་ཕོགཔ་ཨིན་པས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་གནངས་ཚེ་རང་ཟླ་2པའི་ཚེས་12གཟའ་པ་སངས་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ངནམ་ལས་དུས་རྒྱུན་གྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་སོགས་མ་གཏོགས་གཞན་ལྷ་སྲུང་གསོལ་ནི་དང་དམག་དཔོན་གསརཔ་བསྐོ་ནི་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་ཁྱིམ་གསར་པའི་ནང་ལུ་འཛུལ་ནི་གཉེན་རྐྱབ་ནི་དང་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཁྱིམ་ཐོག་བཀབ་ནི་ཚུ་ག་ནི་ཡང་མི་བཏུབ་པས། མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་བྱང་ཤར་ལུ་ཕོགཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་དང་གནམ་བཟང་ངན་གཟའ་སྐར་བཟང་ངན་ཚུ་དེ་ཅིག་སྦེ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ཚར་ཡི། མི་མང་གསལ་བསྒྲགས་དང་གཞན་མི་ལས་རིམ་ཚུ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ར་གཟིགས་གནང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། འབྲུག་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚད་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལུ་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་སེམས་རྟོགས་ཁ་ལུ་མི་ཊར་30འབད་མི་ཊ་ཝར་ཕའུན་ཌེ་ཤཱན་བཟོ་སྐྲུན་གྱི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་4པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་17ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་12ཀྱི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་དང་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2དང་ཕྱེད་ལུ་ཐིམ་ཕུག་ལུང་ཕྱོགས་ཡིག་ཚང་ནང་སྦེ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་www.tender.bt ནང་ལུ་གཟིགས་གནང་ཟེར་མས། དབང་འདུས་ཕོ་བྲང་རྫོང་ཁག་ཉི་ཤོ་རྒེད་འོག་ནང་ལུ་ལོ་ལྟར་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་འདི་ཚི་བ་སྒང་ལྷ་ཁང་ནང་སྦེ་རང་ཟླ་2པའི་གི་ཚེས་12ལས་15ཚུན་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་དད་ལྡན་ཕོ་མོ་ཡོངས་རང་སོའི་ཞལ་ཆས་དང་ཞལ་རས་ཚུ་བསྣམས་ཏེ་གིས་བྱོན་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཚེས་15ལུ་ཞིང་གཤེགས་དམ་པ་སྐྱབས་རྗེ་ཁྲི་ཟུར་རིན་པོ་ཆེ་རྗེ་བཙུན་བསྟན་འཛིན་དོན་གྲུབ་མཆོག་གིས་སྐུ་མཆོད་གནང་སྟེ་གྲོལ་ནི་ཟེར་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་འགོ་འདྲེན་པ་དང་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་གིས་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། འབྲུག་རང་ལུགས་རྩེད་རིགས་ཚོགས་པ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལུ་རང་ལུགས་མདའ་རྩེད་ལུ་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་སྤྱི་ཟླ་4པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་8ལས་ཐིམ་ཕུག་ལྕང་གླིང་མའི་ཐང་ནང་ལུ་སྦེ་རང་ལུགས་མདའ་གཞུའི་ཐོག་ལས་འཇིགས་མེད་རྡོ་རྗེ་དབང་ཕྱུག་རྒྱལ་ཡོངས་མདའ་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། དེ་འབདཝ་ལས་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་སྡེ་ཚན་ཚུ་གིས་འཛུལ་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་15000དང་སྦྲགས་ཏེ་སྤྱི་ཟླ་3པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་19ལས་སྤྱི་ཟླ་4པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་5ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2ཚུན་ཚོད་ཐོ་བཀོད་འབད་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་སྡེ་ཚན་རེའུ་མིག་འདི་སྤྱི་ཟླ་4པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་5ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་3དང་ཕྱེད་ལུ་འབྲུག་ལུས་རྩལ་ཚོགས་པའི་གི་གྲོས་འཛོམས་ཁང་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཐོ་བཀོད་ཀྱི་སྐབས་ལུ་རྩེད་འགྲན་པ་ཚུ་གིས་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་གྱི་སྒྲ་དང་སྡེ་ཚན་གྱི་མིང་ཚུ་བཙུགས་དགོ་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་17682423དང་77655511དང་17935425ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལུ་ཚོང་འབྲེལ་འགོ་དཔོན་གཉིས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་འདི་སྤྱི་ཟླ་3པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་30རེས་གཟའ་ཉིམ་ལུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིནམ་ལས་ཕྱིར་སེལ་གྲུབ་མི་ཚུ་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ས་ཁོངས་ནང་ལུ་དེ་ཚེ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10ལུ་ལྷོད་དགོ་ཟེར་མས། ཕྱིར་སེལ་གྲུབ་མི་ཚུ་ཡི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ད་ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་ཀླད་ཀོར་2322600ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། སེམས་བཟང་ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་ཚར་ལེ་ཤ་ཅིག་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཡོདཔ་མ་ཚད་ཡིད་ཆེས་འདྲོངས་ཚུགས་པའི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཕུལ་དང་ཕུལ་བཞིན་དུ་ཡོདཔ་ལས་ད་རུང་ཡང་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་7ལས་27ཚུན་ཉིན་གྲངས་21གི་རིང་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཨིན་ཟེར་ཨིནམ་ད་མཇལ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་གཤམ་འཁོད་ཀྱི་ཨང་གྲངས་ཚུ་ནང་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། དབང་འདུས་གྲྭ་ཚང་གི་མངའ་འོག་ལུ་ཡོད་པའི་ཁུ་བྱུག་ལ་རྩིས་གཞུང་རིག་པའི་སློབ་གྲྭའི་འགོ་འདྲེན་ཐོག་རྒྱལ་ཁབ་དང་བསྟན་སྤྱིའི་སྐུ་རིམ་ལུ་དམིགས་ཏེ་དབང་འདུས་བ་འཇོ་ཁྲོམ་གྱི་ཉེ་འདབས་ལུ་ཡོད་པའི་སྨོན་ལམ་ཆེ་ཁང་ནང་སྦེ་རྒྱ་ནག་སྤྱི་འཐུས་ཀྱི་སྐུ་རིམ་འདི་གཞུང་གྲྭ་ཚང་གི་དགེ་ཚོགས་སློབ་དཔོན་སྐུ་བགྲེས་ཀུན་དགའ་དབུ་བཞུགས་ཐོག་དགེ་སློང་ཞལ་གྲངས་50དེ་ཅིག་གིས་རང་ཟླ་2པའི་ཚེས་10ལས་འགོ་བཙུགས་ཉིན་གྲངས་ལྔའི་རིང་ལུ་གནང་ནི་དང་ཚེས་14ལུ་མགོན་པོའི་སྟོང་ཚོགས་གནང་ནི། དེ་ལས་ཚེས་15ལུ་རྡོ་རྗེ་མི་འཁྲུགས་པའི་ཞི་བའི་སྦྱིན་སྲེག་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་དད་ཅན་ཕོ་མོ་ཡོངས་སེམས་ཅན་གཉིས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཐུགས་སྨོན་གནང་བར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཊི་དངུལ་ཁང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་དངུལ་ཁང་གི་ཀོར་བེང་ཀིང་སོ་ལུ་ཤཱན་འདི་ཨོ་ར་ཀལ་ཕི་ལེགསི་ཀིའུབ་V14.7གི་ཐོག་ལུ་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་ནི་ཨིན་མི་དང་འཁྲིལ་སྤྱི་ཟླ་3པའི་སྤྱི་ཚེས་21གི་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་9ལས་སྤྱི་ཚེས་25གི་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ཚུན་ཊི་དངུལ་ཁང་གི་དངུལ་འབྲེལ་ཞབས་ཏོག་ཚུ་སྒོ་བསྡམ་བཞག་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་འབྲེལ་ཡོད་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་དངུལ་འབྲེལ་ཞབས་ཏོག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་3པའི་སྤྱི་ཚེས་21གི་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་9གི་སྔ་དགོང་ལས་ལེན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཨིན་རུང་ཞབས་ཏོག་འདི་སྤྱི་ཚེས་25གི་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་ལོག་སྟེ་ར་ལེན་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་སྦེ་བྱ་སྟབས་མ་བདེཝ་འབྱུང་ནི་ཨིན་མི་ལུ་འབྲེལ་ཡོད་ཚོང་མགྲོན་པ་ཡོངས་ཀྱིས་བཟོད་པ་བཞེས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་མཁའ་འགྲུལ་ལས་འཛིན་གྱི་ཤོག་འཛིན་ཁོངས་ལྔ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་གནད་དོན་སོ་སོ་ཚུ་དང་འབྲེལ་བའི་སྐོར་ལས་གྲོགས་རམ་རེ་དགོ་པ་ཅིན་ཝཊསི་ཨེཔ་གི་ཐོག་ལས་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་7ལས་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་9ཚུན་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཕུལ་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་ཐད་ཀར་དུ་ཞབས་ཏོག་ལེན་ཐབས་ལུ་QR ཀོཌ་སི་ཀེན་འབད་ནི་དང་ཡང་ཅིན་17131300གི་ནང་ལུ་མཐུད་འབྲེལ་འབད་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་དང་འདོད་ཅན་གྱི་བཟོ་སྐྲུན་ཁང་ཚུ་གིས་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་ནང་ལུ་ཡོད་པའི་ཁ་ཚིག་གན་ཡིག་དང་འཁྲིལ་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་3པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་31གི་ནང་འཁོད་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་བཀོད་ཁྱབ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་གྱི་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། མོང་སྒར་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྒོ་ནོར་སེམས་ཅན་དག་པ་ཅིག་བདག་འཛིན་འཐབ་མི་མེད་པར་རྒྱལ་པོ་ཞིང་ཁྲོམ་ནང་ལས་ཕར་སྤྱང་འཁྱམས་ཏེ་ཡོདཔ་མ་ཚད་སེམས་ཅན་ཚུ་གིས་སྐྱེ་ཤིང་མེ་ཏོག་དང་ལྡུམ་ར་ཚུ་ལུ་གནོདཔ་བཀལཝ་ལས་བརྟེན་རྒྱལ་པོ་ཞིང་ཁྲོམ་སྡེ་གིས་བདག་འཛིན་དང་གསོ་སྐྱོང་འབད་དེ་ཡོདཔ་ལས་སྒོ་ནོར་སེམས་ཅན་ཚུ་ག་གིས་ར་ཨིན་རུང་སྤྱི་ཟླ་3པའི་སྤྱི་ཚེས་16ལས་20ཚུན་ཉིན་གྲངས་ལྔའི་ནང་འཁོད་ལུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་རྒྱལ་པོ་ཞིང་ཁྲོམ་སྡེ་ལས་འབག་དགོཔ་དང་གལ་སྲིད་གོང་གི་ཚེས་གྲངས་ཀྱི་ནང་འཁོད་ལེན་མི་མ་འོང་པ་ཅིན་སྤྱི་ཚེས་21ལས་འགོ་བཟུང་སེམས་ཅན་ཚེ་ཐར་ཚོགས་པ་ལུ་ རྩིས་སྤྲོད་འབད་ནི་ཨིནམ་ད་ཤུལ་ལས་གནད་དོན་འདི་གི་སྐོར་ལས་རྙོག་བཤད་བཀོད་མི་རེ་ཐོན་པ་ཅིན་རྫོང་ཁག་དང་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་གཉིས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཉེན་ཁ་མེད་པ་ཟེར་ཨིན་མས། གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་དང་སྐྱེལ་འདྲེན་ལྷན་ཁག་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་གྲོས་སྟོན་པ་ཚུ་གིས་འབྲུག་གཞུང་དང་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་གཉིས་མཉམ་འབྲེལ་ཐོག་Accelerating Transport and Trade Connectivity in Eastern South Asia Bhutan Project གི་དོན་ལུ་མཁོ་སྒྲུབ་ཁྱད་ཆོས་དང་ལས་འགུལ་འགོ་འདྲེན་གྱི་དོན་ལུ་གྲོས་འཆར་ཡི་གུ་ཚུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། གྲོས་འཆར་ཡི་གུ་ཚུ་ཡང་སྤྱི་ཟླ་3པའི་སྤྱི་ཚེས་29ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5གི་ནང་འཁོད་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་ནང་ལུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.moit.gov.bt ནང་ལུ་གཟིགས་ནི་དང་ཡང་ཅིན་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་མཁོ་སྒྲུབ་འགོ་དཔོན་དང་གཅིག་ཁར་17592956དང་ཀླད་ཀོར་2337་19དེ་ལས་འཆར་གཞི་འགོ་དཔོན་གོངམ་དང་གཅིག་ཁར་17629066ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་བཀྲམ་སྤེལ་པ་ཚུ་གིས་UPS ཨིན་ཝར་ཊརསི་དང་DC ཕེནསི་བཀྲམ་སྤེལ་གྱི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་ནང་ལས་ཐོབ་ཚུགས་ནི་དང་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་3པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་26དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10དང་སྐར་མ་30གི་ནང་འཁོད་ལུ་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་ནང་ལུ་བཙུགས་དགོཔ་དང་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་གཟིགས་ནི་དང་ཡང་ཅིན་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་ཀླད་ཀོར་23226000ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ངེ་གི་མི་ཚེ་ནང་ལུ་གཞུང་དང་མི་སེར་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་འཆར་གཞི་ག་ནི་ཡང་འབྱོར་མ་ཚུགས་ཧེ་མ། ལཱ་ཆུང་ཀུ་མེན་ལོ། མ་འོངས་པ་ལུ་ཕན་མི་ཐོགས་ལོ་ཟེར་རྩ་དང་པོ་ལས་མ་དེ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་ཅིག་དེ་ཅིག་འབད་འབདཝ་ད་འདི་ར་ཨ་ཙི་རེ་ཧ་གོ་ཡི་ལགས། ལཱ་ག་དེ་སྦེ་འབད་ནི་ཨིན་ན་ཊིམ་ཝརཀ་ག་དེ་སྦེ་བསྟེན་དགོཔ་ཨིན་ན་ཏེ་ཊའིམ་མེ་ནེཇ་མེནཊ་འདི་ཚུ་ རྡོ་བཤལ། དེ་ལས་བོའུ་སི་ཀེ་འདི་ཧེ་མ་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ཨ་ཙི་རེ་བཤལ། དེ་ལས་ཨ་ནི་ཊེ་ནིང་ཚུ་ཐོབ་སྦེ་ཧེང་གིས་བཤལ་མས་ལགས། ད་ང་ར་གིས་ཨ་ནི་ཚོང་ཁང་སྒོ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་ཟེར་རུང་ཨ་ནི་ཨི་ཟི་ལི་སྦེ་ང་གིས་སེཊ་ཨཔ་འབད་ཚུགས་ནི་མས་ལགས། ཨ་ནི་སོ་སོ་ཨ་ནི་རོགས་ལུ་རེ་མ་དགོ་པར་སྦེ་ཀི་ཅན་གྱི་སྐོར་ལས་ཕུཌ་ཝེསི་ཊེཇ་འདི་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ཊའིམ་མེ་ནེཇ་མེནཊ་གི་སྐོར་ལས་ག་ར་ཨ་ནི་ཨི་ཟི་ལི་སྦེ་འབད་ཚུགས་ནི་མས་ལགས། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ལཱ་འདི་ལུ་ཏེ་ཧེང་སྐལ་འདི་ལུ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་འབད་མ་ཚུགསཔ་འདི་ག་ཅི་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་སྡོད་ཚུགསཔ་ཚུ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཉན་ཚུགསཔ་ཐོནམ་ད་དུས་ཚོད་འཕྲོ་བརླག་མ་བཏང་། ད་ཕྱག་ཞུ་བར་ཐོན་ཟེར་སླབ་ད་ཁྱེད་ཀྱིས་ཏེ་ཁས་བླངས་ཚུ་ཕུལ། སྡོད་ཚུགསཔ་ཀྱི་སྦྱོང་བརྡར་ཚུ་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་སྦེ་ར་མཐར་འཁྱོལ། དེ་ལས་དེ་གུ་ལུ་ཕྱག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཞུ། ཏེ་ཤུལ་མ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ང་ར་སླབ་པས། ད་སྡོད་ཚུགསཔ་ཚུ་ད་ཙང་དེ་སྦེ་མ་སྡོད། ད་ཁྱེད་ར་DSP ཟེར་སྡོད་ཚུགསཔ་སི་ཀིལ་ལིང་གི་པོརོ་གརམ་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་པ་ཅིན་ཏེ་ནེ་ཤ་ནཱལ་སར་བིསི་ཨིན་པས་ཟེར། ཏེ་ཁྱེད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཏེ་གདོང་ཁར་ཐོན་ན་སོ་ད་you all were one of the first to answer that call. So I'm very proud of you all. གནམ་མེད་ས་མེད་ངལ་རངས་ཏེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གིས་སྡོད་ཚུགསཔ་གི་སྦྱོང་བརྡར་གནངམ་མ་ཚད་དེ་གི་ཤུལ་ལས་སྡོད་ཚུགསཔ་རིག་རྩལ་སྦྱོང་བརྡར་ལས་རིམ་ཟེར་སྡོད་ཚུགསཔ་ཚུ་གི་ལྕོགས་གྲུབ་དང་རིག་རྩལ་གོང་འཕེལ་གཏང་ཐབས་ལུ་རིག་རྩལ་གྱི་སྦྱོང་བརྡར་ལས་རིམ་ཚུ་གཞི་བཙུགས་མཛད་གནང་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་སྡོད་ཚུགསཔ་ཀརྨ་དཀོན་མཆོག་འདི་ཡང་སྡོད་ཚུགསཔ་རིག་རྩལ་སྦྱོང་བརྡར་ལས་རིམ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་ཁོ་རའི་མི་ཚེ་ནང་ཕན་སྦོམ་སྦེ་ར་ཐོགས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ང་སྡོད་ཚུགསཔ་44th batch ནང་ལུ་སྦྱོང་བརྡར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཞིནམ་ད་ལས་དེ་ལས་DSP skilling program ནང་ལུ་གོ་སྐབས་ཐོབ་ཅི། ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ང་གིས་པར་བཏབ་ནི་དང་དེ་ལས་གློག་བརྙན་བཟོ་ནི་གི་ཕོ་ཊོ་གར་ཕི་དང་བི་ཌི་ཡོ་གར་ཕི་སི་ཀིལ་ལིང་ནང་ལུ་ཟླ་ངོ་གསུམ་བེ་སིཀ་ཕོ་ཊོ་གར་ཕི་དང་བི་ཌི་ཡོ་གར་ཕི་ཊེ་ནིང་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི། དེ་རྫོགས་ཞིནམ་ད་ལས་དེ་ལས་ཨིན་ཊར་མི་ཌི་ཡེཊ་ནང་ལུ་ཨེ་ཌི་ཊིང་དང་ཕོ་ཊོ་ཤོབ་ཨེ་ཌི་ཊིང་དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་ བི་ཌིའོ་ཨེ་ཌི་ཊིང་པི་རི་མི་ཡར་པོ་རོ་དང་ཨེ་ཌོ་བི་ཕོ་ཊོ་ཤོབ་ནང་ལུ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ཙི་ཙི་ཟླ་ངོ་གཉིས་དེ་ཅིག་དེ་ནང་སྦྱོང་བརྡར་འབད་ཡི། དེ་མཇུག་བསྡུ་ཞིནམ་ད་ལས་དེ་ལས་མི་ཌི་ཡ་པྲོ་ཌག་ཤཱན་ནང་ལུ་ཟླཝ་གཅིག་དེ་ཅིག་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི། ད་རེས་ནངས་པ་ང་ར་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ཕི་རི་ལེནསི་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཕོ་ཊོ་གི་ར་ཕར་དང་བི་ཌིའོ་གི་ར་ཕར་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་ལཱ་ཨ་ཙི་རེ་འབད་དེ་སྦེ་ཡོད། ཏེ་དེ་མ་ཚད་ཏེ་ང་ར་གིས་ཧེ་མ་ང་ར་ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་ནང་ལུ་ཏེ་ལམ་སྟོན་པ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ང་ར་གི་ཆ་རོགས་དང་དེ་ལས་ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གི་སྦྱིན་བདག་ཚུ་གིས་ཏེ་ང་ལུ་གོ་སྐབས་ཁྲེ་ཁྲེ་ཁྲེ་ཁྲེ་གནངམ་མས། ཏེ་གནངམ་ད་ལུ་ཏེ་ནཱ་ལྟ་བཤལ་ཚུ་ནཱ་འོངམ་ད་ལུ་ཁོང་གིས་པར་བཏབ་ནི་དང་བི་ཌིའོ་བཟོ་ནི་ཚུ་གི་ཏེ་ཨ་ནི་ཚུ་ཨ་ཙི་རེ་འབད་དེ་སྡོད་ཡི། དེ་མ་ཚད་དེ་ལས་ང་ད་ལྟོ་ཏེ་ད་རུང་ཕི་རི་ལེནསི་གི་ལཱ་ཨ་ཙི་རེ་པར་བཏབ་ནི་གི་ཨ་ནི་བཟུམ་ཨི་ཝེནཊ་ཕོ་ཊོ་གི་ར་ཕི་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ཡང་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་བདེ་སྲུང་ཀུན་ལེགས་དཔལ་འབྱོར་འདི་ཡང་བདེ་སྲུང་རིག་རྩལ་སྦྱོང་བརྡར་ལས་རིམ་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་རའི་གཞུང་དང་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ཚུགས་ཏེ་ཡོདཔ་མ་ཚད་ཁོ་ར་རང་མགོ་རང་འདྲོངས་སྦེ་སྡོད་ཚུགས་ནི་དེ་གིས་དཔའ་ཉམས་སྐྱེས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་བཅས་ནཱ་ལཱ་འབད་ས་འབད་བ་ཅིན་ནཱ་ཆོ་གོ་ཕེབ་ལེན་ཨིན། ཕྱུ་པ་ཚུ། ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ལཱ་གི་ད་པྲོ་ཌག་ཟེར་གསུངམ་མས། པྲོ་ཌག་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ཚུ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ། ད་ཨ་ནི་ཚུ་ཅ་ཆས་འདི་ག་ར་ཨ་ནི་མི་ཤིན་ནང་ལས་བཟོ་དོ་ཨིན། ཨ་ནི་མི་ཤིན་ཅིག་འབད་མི་ཅིག་ནང་ལས། ད་ཨ་ནི་ཨོ་པ་རེ་ཊར་ཟེར་སླབ་མས་ཟེར། འགོ་འདྲེན་པ་འདི་ཨ་ནི་གིས་འབད་འོང་ཟེར། ཏིང་བཟོ་ཚརཝ་ཅིག་ར་དེ་ལས་རང་ལཱ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཅིག་ར་ཨིན་ཟེར། ཨ་ནི་འདི་དགུ་བཅུ་ནང་བཞག་དགོ་ཟེར། ལཱ་འདི་ག་ར་ནཱ་ལུ་འབད་ནི་སྨོ། ཨིན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་གིས་འབད་བ་ཅིན་ད་ལཱ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཕར་ལུ་ལེ་ཟར་ཀ་ཊར་ཟེར་མེ་གི་ཤུགས་ཚད་དང་དེ་ལས་མགྱོགས་ཚད་ཟེར། ད་ཤུགས་དང་བསྟུན་མི་གི་མགྱོགས་ཚད་ཅིག་དགོ་པས་ཟེར། ཨ་ནི་བཟོ་ཟེར། དེ་མེན་ཚིག་འབྱུང་ཟེར་ཕར་གི་པ་ལའི་ཝུཌ་འདི། ཨ་ནི་ཀར་བོཌ་འདི་ང་བཅས་ར་འཕྲོ་བརླག་བཏང་མི་འོང་ཟེར། ཀར་བོཌ་ད་ས་གོ་ཆུང་ཀུ་ཡོད་རུང་ཟེར་ལཱ་འབད་བཏུབ་ཟེར་ཨ་ནི་གིས། ཨ་ནི་ཅ་ལ་འདི་ག་ཏེ་ལས་འོང་། ཨ་ནི་ཅ་ལ་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཕར་ཨ་ནི་ཅ་ལ་འབད་བ་ཅིན་ཕར་USA ལས་ཌོ་ནེཊ་འབད་འབདཝ་མས་ཟེར། ཟེར་ན། ལགས་ཟེར། ད་ནཱ་ཕར་གི་སེཊ་འབད་ས་ཨིན་སྨོ་ཟེར། ད་ནཱ་ཇོབ་ཊའི་ཊལ་ཟེར་ཐོན་ཟེར། ད་ཧེ་མ་མ་ཤེས་མི་གི་ཉམས་མྱོང་ད་སི་ཀིལ་ལིང་སླབ་ཅིན་ཉམས་མྱོང་བཟུམ་ཅིག་ར་མས་ལགས། རང་ལུ་ཁྱད་ཆོས་ཐོབ་ནི་ཅིག། ད་བཟུམ་ཅིག་ཐོབ་འབདཝ་ད་ང་རའི་མི་ཚེ་ནང་འགྱུར་བཅོས་ག་ཅི་འོང་ཡི་སླབ་ཅིན་འགྱུར་བཅོས་ཟེར་ང་གིས་ཅ་ལ་བཟོ་མ་ཚུགས་མི་ཧེ་མ་བཟོ་མ་ཤེས་མི་ཚུ་ད་འཇམ་ཏོང་ཏོ་སྦེ་བཟོ་ཚུགས་པས་ཟེར། དེ་ལས་ཧེ་མ་གནས་སྐབས་མ་ཐོབ་མི་ཚུ་ད་ཅ་ལ་བཟོ་ནི་གི་གནས་སྐབས་ཡོད་དེ་འབད་རུང་རང་ད་ཅ་ལ་ཅ་ཆས་ཨ་ནི་བཟུམ་ཨི་ལེག་ཊིག་སླབ་མི་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་མེ་གི་ཅ་ཆས་མེད་པར་ད་རང་གིས་ཅ་ལ་ཨོ་ཏོ་ཏོ་ཅིག་བཟོ་མ་ཚུགས་ཞུ་ནི་སྦེ། དེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ད་ལྟོ་ཅ་ལ་བཟོ་ཚུགས་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་འགྱུར་བཅོས་འདི་ག་དེ་འོང་མི་ཟེར་བ་ཅིན་རང་གི་ཕར་གཞན་མི་མི་ཁག་ཆེཝ་རེ་ཐོནམ་ད་ཏེ་ཁོང་ལུ་ངེའི་ཆ་རོགས་སྦེ་ད་ནི་དེ་སྦེ་ཏེ་ཁོང་གིས་ཅ་ལ་བཟོ་མ་ཚུགསཔ་ད་ར་ངེའི་ནཱ་འོང་ནཱ་ལས་ཌི་ཛའིན་རེ་ཨ་ཙི་རེ་འབད་ཏེ་ཁོང་ལུ་ཆ་རོགས་ཨ་ནི་དེ་སྦེ་འབད་འགྱུར་བཅོས་འབད་ཡི་ཟེར། ཏེ་བདེ་སྲུང་ཚེ་རིང་དཔལ་འབྱོར་འདི་ཡང་བདེ་སྲུང་རིག་རྩལ་སྦྱོང་བརྡར་ལས་རིམ་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཁོ་ར་བཞེས་སྒོ་འབད་ནི་གི་ཡོན་ཏན་གསརཔ་ལེ་ཤ་ཐོབ་སྟེ་ཡོདཔ་མ་ཚད་ཁྱད་ཆོས་གསརཔ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་ལྷབ་སྦྱང་འབད་ཚུགས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཊེ་ནིང་མ་རྐྱབ་པའི་ཧེ་མ་འདི་ལགས་བཞེས་སྒོ་བཟོ་ནི་སླབ་ད་འོ་ནི་ག་ཡ་ཟེར་ཨ་ཙི་ཅིག་ག་ཅི་སྨོ་ནམ་ཚེ་ཨ་ནི་འབད་འོང་གོ་ལགས། ད་འདི་བཟོ་ཡི་བཟོ་ཡི་ར་ང་བཅས་པེ་ཤཱན་སླབ་མི་ཅིག་འོང་མས་པ་ལགས། ཕུཌ་གི་ལྟོ་བཞེས་སྒོ་བཟོ་ད་ང་བཅས་with love བཟོ་བ་ཅིན་ཞིམ་ན་ཏེ་ཞིམ་པས་ལགས། ཨ་ནི་ཏེ་ཨ་ནི་ཅིག་འགྱུར་བཅོས་ཨིན་ལགས། ནམ་ཚེ་ནི་མི་ཚེ་མི་དེ་ལས་ཅིག་ཊའིམ་གི་ལགས། ཧེ་མ་འདི་ཡར་དང་མར་སྦེ་སྡོད་ནི་པ་ལགས། ལེ་ཟི་ཐོན་ཨ་ནི་སྦེ། ད་འདི་འདི་བཟུམ་གྱི་ནང་གཟིགས་བཞག་སྦེ་ང་ཊའིམ་མེ་ནེཇ་འབད་མ་ཤེས་པ་ཅིན་ལཱ་དུས་ཚོད་གུ་འགྱོ་མི་བཏུབ་ལགས། དུས་ཚོད་གུ་འགྱོ་མ་བཏུབ་ད་ག་ནི་ལེགས་ཤོམ་མི་འགྱོ་ལགས། ང་འདི་བཟུམ་གྱི་སི་ཀི་ལིང་ཅིག་རྐྱབ་ཚར་སྦེ་སྦེ་ད་ང་རའི་རྐངམ་ལུ་ལོང་ཚུགསཔ་ཅིག་སྦེ་ལགས། རོགས་ལུ་རེ་མ་དགོཔ་ཅིག་སྦེ་ཐལ་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་རའི་ཕམ་ལུ་རེ་ཨ་ཙི་རེ་འདི་རྒྱབ་སྐྱོར་བཏང་ཚུགསཔ་ཅིག་སྦེ་ཐལ་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། གསེར་གཞོང་ལུ་basic་3་months དེ་ལས་དེ་རྫོགས་སྦེ་རྒྱལ་པོ་ཤིང་ནང་3་months གི་ཨིན་ཊར་མི་ཌི་ཡེཊ་གི་ཊེ་ནིང་རྐྱབ་ཚར་སྦེ་དེ་ལས་ད་ལྟོ་ནཱ་ཀ་ཇ་ཁྲོམ་ཐིམ་ཕུག་ཀ་ཇ་ཁྲོམ་ནང་ལཱ་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ང་རའི་སི་ཊེ་ཤཱན་འདི་འབད་བ་ཅིན་བྲིཀ་སི་ཊེ་ཤཱན་ལགས། ཏེ་འགོ་དང་པ་ཅིག་ད་འདི་རང་ལཱ་འབད་ཐངས་གཅིག་གཅིག་གི་ལཱ་འབད་ཐངས་མི་ཤེས་སྨོ་ལགས། ཏེ་གཅིག་སླབ་ད་གཅིག་མ་ཉན། ཏེ་རང་ཨ་ནི་ ག་ཅི་འབད་ན་མ་ཤེས་མགུ་འཐོམ། ཊིམ་ཝརཀ་ཟེར་མི་གནམ་མེད་ས་མེད་བསྟེན་མ་ཚུགས། ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་གི་དཀའ་ངལ་བྱུངམ་མས་པ་ལགས། དེ་ཅིག་དེ་ཅིག་འབད་འབད་འབདཝ་ད་འདི་ར་ཨ་ཙི་རེ་ཧ་གོ་ཡི་ལགས། ལཱ་ར་ག་དེ་སྦེ་འབད་ནི་ཨིན་ན་ཊིམ་ཝརཀ་ག་དེ་སྦེ་བསྟེན་དགོཔ་ཨིན་ན་ཏེ་ཊའིམ་མེ་ནེཇ་མེནཊ་འདི་ཚུ་ཡ་ར་ཧ་གོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཁོ་རའི་མཉམ་རོགས་ཀརྨ་བློ་གྲོས་འདི་ཡང་ཁོ་ར་ལོ་ན་ཆུང་ཀུའི་སྒང་ལས་བཅའ་གཏོང་ནི་ལུ་སྤྲོ་བ་ཡོདཔ་ལས་བདེ་སྲུང་གི་སྦྱོང་བརྡར་ནང་དེ་བཟུམ་གྱི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ནི་འདི་གིས་ཁོ་རའི་ལྕོགས་གྲུབ་ཡར་རྒྱས་བཏང་ཚུགསཔ་མ་ཚད་ཡོན་ཏན་གོང་འཕེལ་བཏང་ཚུགསཔ་ལས་དཔའ་ཉམས་སྐྱེས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་ཊེ་ནིང་འབད་ཚར་སྦེ་9་months དེམ་ཅིག་འགྱོ་ཡི་ལགས། 9་months། དེ་ལས་ང་རའི་ཁེ་ཕན་ཟེར་རུང་ཧེ་མ་རང་གིས་འབད་མ་ཤེས་མི་ཚུ་ག་ར་དེ་ལས་རང་གིས་འབད་ཤེས། དེ་ལས་ཧེ་མ་ང་བཅས་འབད་མ་ཤེས་མི་ཡང་འབད་ཤེས། ཧེ་མ་འདི་ང་བུམོ་གི་བཅའ་ཡང་གཏོགས་མི་ཤེས་པ་ལགས། ད་བུམོ་གི་བཅའ་གཏོགས་ཤེས། དེ་ལས་བུཚ་གིས་འདི་ཧེ་མ་ཆུང་ཀུའི་སྒང་ལས་ཨ་ཙི་རེ་ཤེས། དེ་ལས་ཨ་ནི་ཊེ་ནིང་ཚུ་ཐོབ་སྦེ་ཧེང་གིས་ཤེས་མས་ལགས། ཨ་ནི་ ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་བདེ་སྲུང་ཡེ་ཤེས་ལྷ་མོ་ཡང་མོ་ར་བཞེས་སྒོ་གི་རིགས་མ་འདྲཝ་ཚུ་བཟོ་ནི་ལུ་སྤྲོ་བ་ཡོདཔ་ལས་བདེ་སྲུང་རིག་རྩལ་སྦྱོང་བརྡར་ལས་རིམ་འདི་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་མོ་ར་སྤྲོ་བ་ཡོད་པའི་ལཱ་ལུ་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་དེ་ལྕོགས་གྲུབ་ཚུ་ཡར་རྒྱས་བཏང་ཚུགས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་ཧེ་མ་འདི་ཨ་ནི་བཟུམ་ཨ་ནི་བཞེས་སྒོ་འདི་འབད་ཤེས་བཊ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཕྱི་གླིངཔ་གི་ལྟོ་འདི་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ག་ཅི་འབད་མི་ཤེས་ལགས། ཧེ་མ་འདི་ང་ནུ་ཌལ་སི་ཊེ་ཤཱན་ནང་ལཱ་མ་འབད་ཧེ་མ་འདི་ནུ་ཌལ་སི་ག་དེ་སྦེ་བཟོ་ཨིན་ན་ར་མི་ཤེས་ལགས། དེ་ལས་འདི་གི་ཨ་ནི་སུབ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་བཟོ་ཨིན་ན་ཡང་མི་ཤེས་ལགས། ད་ལྟོ་འབདཝ་ད་ལུ་ནུ་ཌལ་སི་འདི་ང་བཅས་ར་ཧེནཌ་མེཌ་ཨིན་ལགས། གྲོ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ནིཌ་འབདཝ་ཨིན་ན་ཨ་ནི་སྦེ་ག་དེ་སྦེ་བཟོ་ཨིན་ན་ཤེས་ཅི་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་སུབ་འདི་ཚུ་ཡང་ཨ་ནི་ལྷམ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་སྦེ་ལེ་ཤ་ཅིག་རེ་ཡོད་ལགས། དེ་ཐོག་ཁ་ལས་ཊོ་པིང་འདི་ཚུ་ཤ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་གཏོགས་ཨིན་ན་ཕག་ཤ་ནོར་ཤ་ཅི་ཀན་འདི་ཚུ་ཧེ་མ་འདི་ལགཔ་གིས་གཏོགས་ར་མ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ལྟོ་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་རང་རང་སོ་གིས་གཏོགས་ཚུགས་པས་ལགས། ཧོ་ཊེལ་ཨིན་ཌསི་ཊི་ནང་ལཱ་འབདཝ་ད་ག་བཟུམ་འབདཝ་ཨིན་ན་ཨེག་ཛམ་པཱལ་ཊའིམ་མེ་ནེཇ་མེནཊ་གི་སྐོར་ལས་དེ་ལས་ཕུཌ་ཝེསི་ཊེཇ་གི་སྐོར་ལས་དེ་ལས་མེན་འདི་ནང་མར་ཀེཊ་ནང་འདི་ཀཱས་ཊ་མར་འདི་ཚུ་གཅིག་ཁར་ག་དེ་སྦེ་ཌིལ་འབད་ན་སྨོ་བློ་སླབ་ཐངས་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་དགོ་ཨིན་ན་བི་ལིང་འདི་ཚུ་སྐོར་ལས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ལྷབ་ཚུགསཔ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་ར་གི་ཨ་ནི་ཚོང་ཁང་སྒོ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་ཟེར་རུང་ཨ་ནི་ཨི་ཟི་ལི་སྦེ་ང་གིས་སེཊ་ཨཔ་འབད་ཚུགས་ནི་མས་ལགས། ཨ་ནི་སོ་སོ་ཨ་ནི་རོགས་ལུ་རེ་མ་དགོ་པས། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་བདེ་སྲུང་རིག་རྩལ་སྦྱོང་བརྡར་ལས་རིམ་ནང་ལུ་རྐང་འཁོར་བཟོ་ནི་དང་བཅོ་ཁ་རྐྱབ་ནི་གི་སྦྱོང་བརྡར་ཚུ་ཡང་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ལས་བདེ་སྲུངཔ་སུ་རཇ་གུ་རུང་ཡང་དེ་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་ཁོ་རའི་མི་ཚེ་ནང་ཉམས་མྱོང་དང་ཡོན་ཏན་གསརཔ་ལེ་ཤ་ར་ལྷབ་སྦྱང་འབད་ཚུགས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ཨ་ནཱ་འདི་ང་བཅས་DSP bike shop ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ང་བཅས་ནང་ལུ་འདི་སི་པེར་པཱརཊསི་དེ་ལས་ང་བཅས་e-bikes for rental, ཏེ་ normal bikes for rental, དེ་ལས་ང་བཅས་bamboo bikes for sale, དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་མེ་ཀ་ནིཀ་རི་པེར་བའིཀ་འདི་ཚུ་རི་པེར་འབད་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ང་བཅས་ནཱ་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དམིགས་ཡུལ་ངོ་མ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་སླབ་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ལྟོ་མང་ཤོས་ར་ང་བཅས་ཕེཀ་ཊི་རི་ནང་འབད་རུང་ད་རུང་ལྕགས་ཀྱི་ར་བཟོཝ་མས་པ་ལགས། ཏེ་ལྕགས་ཀྱི་བཟོ་མི་འདི་ང་བཅས་ཏེ་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ལུ་འབད་རུང་ཏེ་ཨ་ཙི་ཙི་ཏེ་གནས་ནི་གི་མངམ་འདུག་པ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་བཟོ་མི་བཟོ་ཚར་འབད་རུང་ཏེ་མེདཔ་འགྱོ་སྟེ་འབད་རུང་ཐེངས་མ་བཅུ་བཀོ་བཞག་རུལ་མ་བཏུབ་པར་དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་མེདཔ་འགྱོཝ་མས་པ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་དམིགས་ཡུལ་ངོ་མ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་སླབ་པ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་བེམ་བུ་ཨིན་ལགས། པགས་ཤིང་འདི་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཀོཝ་ཅིག་ར་ཏེ་ཨ་ནི་རུལ་འགྱོཝ་མས་པ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་དམིགས་ཡུལ་ངོ་མ་འདི་ཏེ་ཨིན་ཝའི་རོན་མེནཊ་ང་བཅས་ཀྱི་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ལུ་མ་གནས་ནི་གི་དོན་ལུ་ལགས། ཨ་ནི་ཅིག་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་DSP ནང་ལུ་འདི་ང་བཅས་ཨ་ནི་ཇསཊ་ཨ་ནི་ཕེརེམ་རྐྱངམ་ཅིག་ང་བཅས་ནཱ་བཟོཝ་ཨིན་ལགས། ཏེ་གཞན་མི་འདི་ཚུ་འདི་ང་བཅས་ཨིམ་པོརཊ་འབད་འབད་འགོ་དང་པ་ར་ང་བཅས་ཨ་ནི་པགས་ཤིང་སའི་ཀལ་འདི་མ་བཟོ་བའི་ཧེ་མ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་བའི་སའི་ཀལ་ཨ་ནི་པགས་ཤིང་འདི་ཚུ་འདི་ག་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཟླཝ་གཅིག་དེ་ཅིག་ང་བཅས་ཀིའུ་རིང་ནང་བཙུགས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཀིའུ་རིང་ནང་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་རྐྱངམ་ཅིག་ང་བཅས་ཡུསི་འབདཝ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཨ་ནི་བཟོཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཨེ་ལའིན་མེནཊ་འབད་རུང་ག་ཅི་འབད་རུང་མེ་ཞར་མེནཊ་འབད་རུང་ག་ར་ང་བཅས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཟོ། ཊེ་བཱལ་ཐོག་ཁར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཟོཝ་ཨིན་ལགས་ང་བཅས། ཏེ་དེ་ཐོག་ཁ་ལས་ཏེ་ལཱསཊ་ནང་ལུ་ང་བཅས་གུ་ལུ་འབད་རུང་གུ་ལུ་དང་ཏེ་ཀར་བཱོན་ཕའི་བར་འདི་ཚུ་ཏེ་སྒྲིང་སྒྲི་སྦེ་བསྡམས་སྦེ་ལགས། ལེ་ཡར་གཉིས་གསུམ་དེ་ཅིག་བཏང་སྦེ་ལགས། ཨ་ནི་གིས་སྦེ་ཏེ་ཧོལ་ཨ་ནི་བེམ་བུ་བའི་སའི་ཀལ་འདི་སྲ་ཀྲག་སྦེ་སྡོདཔ་ཨིན་ལགས་ང་བཅས་ཀྱིས། དེ་ལས་གཞན་མི་འདི་ཚུ་འདི་གཞན་མི་པཱརཊསི་འདི་ཚུ་བའི་སའི་ཀལ་ཀོམ་པོ་ནེནཊསི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་སོར་བཏུབ་ལགས། སོ་སོ་སོ་སོ་སྦེ་བཙུགས་རུང་བཏུབ་ལགས། ཏེ་དེ་བ་ལྷགཔ་སྦེ་སྲ་ལེགས་ཤོམ་འདི་ར་ང་བཅས་ཀོམ་པོ་ནེནཊསི་ཧའི་ཨེནཌ་འདི་ཚུ་བཙུགས་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་བའི་སའི་ཀལ་འདི་ལའིཊ་འདི་ར་འགྱོཝ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ ད་ཨ་ནི་འདི་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཨི་བའིཀ་ལགས་ང་བཅས་ནེ་དར་ལེནཌ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་སི་ཊེ་ལ་བའིཀ་ཀམ་པ་ནི་ཟེར་ང་བཅས་ཀྱི་སྦྱིན་བདག་ཅིག་གིས་ང་བཅས་100བའིཀསི་སི་པོན་སར་འབད་གནང་ནུག་ལགས། ཏེ་100བའིཀསི་ནང་ལས་ང་བཅས་25བའིཀསི་འདི་ང་བཅས་DSP གི་བི་ཛི་ནེསི་པར་པོསི་གི་དོན་ལུ་ང་བཅས་ནཱ་25བའིཀསི་དེ་ཅིག་ང་བཅས་ནཱ་བའིཀ་ཤོབ་ནང་ལུ་བསྐྱལ་བཞག་སྟེ་ཡོད་ལགས། ནཱ་གིས་ཨ་ནི་གི་སྐོར་ལས་བཤད་པ་རྐྱབ་ཚུགས་པ་ཅིན། ད་ནི་ཨི་བའིཀསི་སླབ་མི་འདི་ཡང་ང་བཅས་ཨི་བའིཀ་ནང་ལུ་ཏེ་ཨི་ལེག་ཊིག་བའིཀ་ཟེར་སླབ་ཨིན་ལགས། ཨི་ལེག་ཊིག་བའིཀ་ནང་ལུ་ཕང་ཤཱན་མེན་འདི་ར་ང་བཅས་ཀྱི་བེ་ཊི་རི་དང་ཝིཐ་མོ་ཊར་ཟེར་ཞུ་མི་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་བེ་ཊི་རི་ནང་ལས་པ་ཝར་སཔ་ལའི་འབད་སྦེ་མོ་ཊར་ནང་ལུ་མོ་ཊར་གྱིས་སྦེ་ཏེ་རོགས་ར་ཨ་ཙི་ཙི་པེ་ཌལ་བཏངམ་ཅིག་ར་ཏེ་འདི་གིས་མངམ་ཁྱེར་དགོ་བྱིན་མས་ལགས། ཨི་བའིཀ་འདི་འབདན་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ང་བཅས་ཐག་རིང་ས་འགྱོ་རུང་ཏེ་འཇམ་ཏོང་ཏོ་སྦེ་འགྱོ་ཚུགས་ལགས་ཨ་ནི་གིས། ཏེ་བེ་ཊི་རི་ལགས། ཏེ་བེ་ཊི་རི་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་སོ་ཡི་སོ་ཡི་ཅེནཇ་འབད་འབད་ར་ང་བཅས་ཡུསི་འབད་རུང་བཏུབ་ལགས་འདི་གིས། ཨ་ནི་འདི་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཞབས་དང་ཨ་ཞེ་གི་སའི་ཀལ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཞབས་དང་ཨ་ཞེ་གི་སའི་ཀལ་འདི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ག་ར་ཏེ་ཀམ་པོ་ནེནཊསི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཧའི་ཨེནཌ་བཙུགས་ཏེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཧའི་ཨེནཌ་ཀམ་པོ་ནེནཊསི་གི་ཏེ་ཧའི་ཨེནཌ་ཀམ་པོ་ནེནཊསི་འདི་མ་པ་ལས་རོགས་བཟོ་ཐངས་ད་བཟོ་ཐངས་ཀྱིས་ར་མ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་ནི་ཏེ་ཉན་ཐོས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་པར་ཕོར་མེནསི་འབད་རུང་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཨིན་མི་ཅིག་ཨིན་ལགས་འདི་ཚུ། ཏེ་ཨ་ནི་ཧའི་ཨེནཌ་འདི་ཚུ་བེམ་བུ་བའིཀ་བེམ་བུ་གི་ཕེརེམ་ནང་ལུ་ཏེ་ཨེ་སེམ་བཱལ་འབད་སྦེ་ཡུསི་འབད་ད་པ་ཅིན་ཏེ་འདི་བའི་སའི་ཀལ་འདི་ཧེང་སྐལ་ལའིཊ་སྦེ་འགྱོ་འོང་ལགས། ཏེ་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་ལགས། ཨ་ཞེ་གི་འབད་བ་ཅིན་ལགས་ག་ར་ཧའི་ཨེནཌ་སའི་ཀལ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་ཀམ་པོ་ནེནཊསི་ཨིན་ལགས། ཧའི་ཨེནཌ་ཀམ་པོ་ནེནཊསི་འབདཝ་ད་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡང་ཐོན་ཡང་ཐོན་སྦེ་འོང་ལགས། ཨིན་པས། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ལྟོ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་བདེ་སྲུངཔ་རིག་རྩལ་སྦྱོང་བརྡར་ལས་རིམ་འདི་རྫོང་ཁག་20ཐེམ་ཐད་ཁར་ལས་ཕར་བདེ་སྲུངཔ་ཚུ་ཁོང་རའི་སྦྱོང་བརྡར་དང་ཁྱད་ཆོས་དང་བསྟུན་པའི་ལཱ་ཚུ་འབད་དེ་གྲུབ་འབྲས་མ་ཧེ་བཟུམ་ཅིག་སྟོན་གནང་ཡོདཔ་མ་ཚད་ཁོང་རའི་མི་ཚེ་རང་མགོ་རང་འདྲོངས་སྦེ་སྡོད་ཚུགས་པའི་དུས་ལུ་ལྷོད་དེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ང་བཅས་རའི་རྣམ་རྒྱལ་ལྷ་ཡི་གདུང་བརྒྱུད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་རྣམ་སྤྲུལ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་གཏེར་ལས་འཁྲུངས་པའི་བདེ་སྲུང་ལས་རིམ་དང་བདེ་སྲུང་རིག་རྩལ་སྦྱོང་བརྡར་ལས་རིམ་དེ་གིས་སྤྱིར་བཏང་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ཕན་ཐོགས་སྦོམ་སྦེ་ར་བྱུང་སྟེ་ཡོདཔ་ལས་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ལུ་ཧིང་གི་གཏིང་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་ཕུལཝ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་མཉམ་རོགས་ག་ར་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་བཟུམ་གྱི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ད་ལུ་ལཱ་འདི་ས་འགེངས་ཏེ་འབད་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་མོ་གི་ལཱ་ཨིན་མས་འདི་ང་གི་ལཱ་ཨིན་མས་ཟེར་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་ལྟདམོ་སོང་སྡོད་ནི་མེན་པར་རང་གི་གདོང་ཁར་བཀོད་པའི་ལཱ་འདི་རྟགས་གསལ་བཀོད་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་མ་འོངས་པ་ལུ་རང་གི་བསམ་པའི་དོན་དག་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འགྲུབ་ཚུགསཔ་སྦེ་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ང་དེ་བཟུམ་མའི་སི་ཀི་ལིང་དང་ཉམས་མྱོང་གསརཔ་ལེ་ཤ་ཐོབ་མི་འདི་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་བདེ་སྲུངཔ་སྦྱོང་བརྡར་མཐར་འཁྱོལ་མི་ང་བཅས་བདེ་སྲུངཔ་ག་ར་འབད་རུང་ཏེ་རང་གི་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ལཱ་འདི་ལུ་ཏེ་ཧེང་སྐལ་འདི་ལུ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་འབད་མ་ཚུགསཔ་འདི་ག་ཅི་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གིས་ཏེ་ང་བཅས་བདེ་སྲུངཔ་འདི་ཚུ་ལུ་བདེ་སྲུངཔ་ལུ་ཏེ་གོ་སྐབས་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཏེ་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་ཅིག་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་རང་མགོ་རང་འདྲོངས་སྦེ་སྡོད་ཚུགས་མི་འདི་ལུ་ཏེ་མི་དབང་མཆོག་ལུ་ཏེ་ག་ཅི་དེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཁ་རྗེ་བཟང་ཤོས་ཅིག་དང་སྐལ་བ་བཟང་ཤོས་ཅིག་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་དབང་ཕྱུག་བརྒྱུད་འཛིན་གྱི་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་འོག་ལུ་འབྲུག་པའི་གི་མི་སེར་སྦེ་སྐྱེ་བ་ལེན་ནི་འདི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐལ་བ་བཟང་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི། འདི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་ཏེ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་DSP གི་རིག་རྩལ་སྦྱོང་བརྡར་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་གོ་སྐབས་གནང་། འདི་ནང་ལུ་ང་གིས་གློག་བརྙན་བཟོ་ནི་དང་པར་བཏབ་ནི་གི་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་སྦྱོང་བརྡར་འབད་ཚར་བའི་རྟིང་བདའ་སྟེ་ཏེ་ད་ལྟོ་ང་ར་གིས་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་ལཱ་འགོ་བཙུགས་འབད་ཚུགས་མི་འདི་ལུ་ཏེ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཧིང་དྭངས་མའི་གཏིང་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་བདེ་སྲུངཔ་མཉམ་རོགས་ཚུ་ཏེ་ད་ལྟོ་སྦྱོང་བརྡར་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ཡོད་པ་ཅིན་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་བཞེད་སྒྲུབ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་བདེ་སྲུངཔ་མཉམ་རོགས་འདི་ཚུ་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་སྦྱོང་བརྡར་རིག་རྩལ་སྦྱོང་བརྡར་ཚུ་གནང་འབདཝ་ད་ལུ་དུས་ཚོད་འཕྲོ་བརླག་མ་བཏང་པར་རྩ་འགེངས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་སེམས་བག་ཡངས་མ་ཤོར་བར་སྦྱོང་བརྡར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མཛད་གནང་ཞིནམ་ད་ལས་དེ་ལས་རང་གིས་རང་སྦེ་འགོ་ཐོན་འགྱོ་ཚུགས་པ་ཅིན་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ ལེགས་ཤོམ་ཨིན་པས། འཇིགས་མེད་རྡོ་རྗེ་དབང་ཕྱུག་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་ཟླཝ་དགུ་གི་རིང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་སི་ཀི་ལིང་འབད་བ་ཅིན་ང་ཕར་ཟླཝ་དགུ་ཕྱག་ཞུ་ས་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སི་ཀི་ལིང་ཕར་བདེ་སྲུངཔ་ཨེཔ་ཨ་ནཱ་སི་ཀི་ལིང་གི་ཨ་ནི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཐོབ་སྦེ་ད་ཨ་ནཱ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ཏེ་དཀའཝ་སྤྱད་པའི་གི་འབྲས་བུ་འདི་ག་ཅི་ར་ཐོབ་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་ར་བདེ་སྲུངཔ་ཅིག་དཔའ་ཉམས་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་ང་ཡར་འཇིགས་མེད་རྡོ་རྗེ་དབང་ཕྱུག་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་མི་ཚུ་ལུ་ཕྱག་ཞབས་ཏོག་ཞུ། ཨ་ནི་ད་སྦེ་གོངམ་ལུ་གུས་ཞབས་བསྐྱེད་ཡི་ར་ཏེ་ཁོང་ལུ་ཆ་རོགས་རེ་འབད་ཞིནམ་རང་འབད་ཚུགས་མི་ཅིག་འབད། ང་ར་ངལ་རངསམ་ཅིག་འབད་ཡི་ལགས། ངལ་རངས་མས་ལགས། ནཱ་གཞན་བཟུམ་འབད་རུང་ཕྱག་ལཱ་ཟེར་ཡར་ལྷ་ཁང་དགོན་སྡེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ལས་ཕར་ཕྱག་ཞབས་ཏོག་ཞུ་གེ་ཟེར་རང་དུས་ཚོད་མ་ཁོམ། ཨ་ནི་ད་སྦེ་ཏེ་ནཱ་སློབ་དཔོན་གཉིས་ལུ་ཆ་རོགས་འབད། ཏེ་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་མ་ཤེསཔ་ཨ་ནི་ད་སྦེ་འབདཝ་ད་ཆ་རོགས་འབད། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་སེམས་ཁར་དཔའ་ཉམས་ཅིག་སྐྱེ་འོང་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་དུས་ཚོད་འདི་འཕྲོ་བརླག་མ་བཏང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་དུས་ཚོད་འདི་འཕྲོ་བརླག་མ་བཏང་། ཏེ་གོ་སྐབས་ཐོབ་རེ་ཐོབ་ཟེར་ཏེ་རང་ལུ་གོ་སྐབས་ག་དེམ་ཐོབ་ཅི་ཏེ་ལཱ་ག་དེམ་ཅིག་འབད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ར་རང་ལུ་ཉམས་མྱོང་ཐོབ་དེས་མས་ལགས། ཁེ་ཕན་མས་ལགས་ཨ་ནི་འདི། ད་དེ་བཟུམ་གྱི་སི་ཀི་ལིང་གནང་མི་འདི་ལུ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ཤེཕ་འདི་ཚུ་ལུ་ལགས། ང་བཅས་ལུ་ཡོན་ཏན་འདི་བཟུམ་ནང་ག་དེ་སྦེ་བཟོ་ནི་ཨིན་ན་འདི་ཚུ་སྟོན་གནང་མི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ངེའི་མཉམ་རོགས་འདི་ཚུ་ལུ་ལགས། ད་དེ་སྦེ་ར་ཞུ་ནི་མེན་པར་ལགས། སི་ཀི་ལིང་རྐྱབ་ཚར་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ཨ་ནི་ལག་ལེན་འཐབ་སྟེ་ར་ཞུ་ན་ཏེ་མ་རྐྱབ་མི་འདི་ཚུ་ཡོད་པ་ཅིན་ལགས། ཏེ་སི་ཀི་ལིང་ཅིག་རྐྱབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་རང་གི་མི་ཚེ་ལུ་ཕན་ཐོགས་ར་ཐོགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཌིའུ་ཊི་འབད་དེ་ལས་ཁྱིམ་ནང་ཧེ་ག་ནི་ཡང་འབད་མ་ཤེས་པར་དེ་ལས་ཧེ་མ་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ར་སྤྲོ་བ་དེ་སྦེ་ཇ་བཏོག་ནི་བཟོ་བཟོ་ནི་གི་ཚུ་དེ་ལས་སི་ཀི་ལིང་ཐོན་ཨ་ནཱ་ལས་གཟིགས་ལགས། དེ་ལས་ང་ཇ་བཏོག་མི་གི་ཊེ་ནིང་འདི་2023་May 10་ལས་August་10་ཚུན་འབད་ལགས། 4 months། རང་གི་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ལཱ་འདི་རང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ག་ནི་ཡང་འབད་མ་ཚུགས་མིན་འདུག་ལགས། དེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ནཱ་ཆ་རོགས་ཚུ་གིས་རང་གི་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ལཱ་འདི་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་གནང་ལགས། ཏེ་ཇོ་མི་ཕམ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཞལ་ལས། གསེར་དང་བོང་བ་མཉམ་པའི་འཕགས་མཆོག་ལ། གླིང་བཞི་ཕུན་ཚོགས་བཏབ་ཀྱང་ཅི་དགེ་སྟེ། དེའི་ཐུགས་ལ་བརྣག་པའི་ཆོས་བཟུང་ན། དགོངས་པ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པར་འགྱུར་ཞེས་གྲགས་ཟེར་གསུངས་ཏེ་ཡོད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ག་ར་གིས་ལྷག་བསམ་རྣམ་དག་གི་ཐོག་ལས་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་བཞེད་སྒྲུབ་ནི་ལུ་བརྩོན་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། འབྲུག་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚད་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལུ་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་སེམས་རྟོགས་ཁ་ལུ་མི་ཊར་30་འབད་མི་ཊ་ཝར་ཕའུན་ཌེ་ཤཱན་བཟོ་སྐྲུན་གྱི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་བཞི་པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་17་ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་12་ཀྱི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་2་དང་ཕྱེད་ལུ་ཐིམ་ཕུག་ལུང་ཕྱོགས་ཡིག་ཚང་ནང་སྦེ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་www.tender.bt ནང་ལུ་གཟིགས་གནང་ཟེར་མས། དབང་འདུས་ཕོ་བྲང་རྫོང་ཁག་ཉི་ཤོ་རྒེད་འོག་ནང་ལུ་ལོ་ལྟར་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་འདི་ཚི་བ་སྒང་ལྷ་ཁང་ནང་སྦེ་རང་ཟླ་གཉིས་པའི་གི་ཚེས་12་ལས་15་ཚུན་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་དད་ལྡན་ཕོ་མོ་ཡོངས་རང་སོའི་ཞལ་ཆས་དང་ཞལ་རས་ཚུ་བསྣམས་ཏེ་གི་བྱོན་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཚེས་15་ལུ་ཞིང་གཤེགས་དམ་པ་སྐྱབས་རྗེ་ཁྲི་ཟུར་རིན་པོ་ཆེ་རྗེ་བཙུན་བསྟན་འཛིན་དོན་གྲུབ་མཆོག་གིས་སྐུ་མཆོད་གནང་སྟེ་གྲོལ་ནི་ཟེར་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་འགོ་འདྲེན་པ་དང་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་གིས་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། འབྲུག་རང་ལུགས་རྩེད་རིགས་ཚོགས་པ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལུ་རང་ལུགས་མདའ་རྩེད་ལུ་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་སྤྱི་ཟླ་བཞི་པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་8་ལས་ཐིམ་ཕུག་ལྕང་གླིང་མའི་ཐང་ནང་ལུ་སྦེ་རང་ལུགས་མདའ་གཞུའི་ཐོག་ལས་འཇིགས་མེད་རྡོ་རྗེ་དབང་ཕྱུག་རྒྱལ་ཡོངས་མདའ་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། དེ་འབདཝ་ལས་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་སྡེ་ཚན་ཚུ་གིས་འཛུལ་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་15000་དང་སྦྲགས་ཏེ་སྤྱི་ཟླ་གསུམ་པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་19་ལས་སྤྱི་ཟླ་བཞི་པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་5་ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་2་ཚུན་ཚོད་ཐོ་བཀོད་འབད་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་སྡེ་ཚན་རེའུ་མིག་འདི་སྤྱི་ཟླ་བཞི་པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་5་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་3་དང་ཕྱེད་ལུ་འབྲུག་ལུས་རྩལ་ཚོགས་པའི་གི་གྲོས་འཛོམས་ཁང་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཐོ་བཀོད་ཀྱི་སྐབས་ལུ་རྩེད་འགྲན་པ་ཚུ་གིས་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་གྱི་སྒྲ་དང་སྡེ་ཚན་གྱི་མིང་ཚུ་བཙུགས་དགོ་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་17682423་དང་77655511་དང་17935425་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལུ་ཚོང་འབྲེལ་འགོ་དཔོན་གཉིས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་གསུམ་པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་30་རེས་གཟའ་ཉིམ་ལུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིནམ་ལས་ཕྱི་སེལ་གྲུབ་མི་ཚུ་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ས་ཁོངས་ནང་ལུ་དེ་ཚེ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10ལུ་ལྷོད་དགོ་ཟེར་མས། ཕྱི་སེལ་གྲུབ་མི་ཚུ་གི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ད་ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་ཀླད་ཀོར་2322600 ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། སེམས་བཟང་ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་ཚར་ལེ་ཤ་ཅིག་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཡོདཔ་མ་ཚད་ཡིད་ཆེས་འདྲོངས་ཚུགས་པའི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཕུལ་དང་ཕུལ་བཞིན་དུ་ཡོདཔ་ལས་ད་རུང་ཡང་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་7ལས་27ཚུན་ཉིན་གྲངས་21གི་རིང་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཨིན་ཟེར་ཨིནམ་ད་མཇལ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་གཤམ་འཁོད་ཀྱི་ཨང་གྲངས་ཚུ་ནང་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། དབང་འདུས་གྲྭ་ཚང་གི་མངའ་འོག་ལུ་ཡོད་པའི་ཁུ་བྱུག་ལ་རྩིས་གཞུང་རིག་པའི་སློབ་གྲྭའི་འགོ་འདྲེན་ཐོག་རྒྱལ་ཁབ་དང་བསྟན་སྤྱིའི་སྐུ་རིམ་ལུ་དམིགས་ཏེ་དབང་འདུས་བ་འཇོ་ཁྲོམ་གྱི་ཉེ་འདབས་ལུ་ཡོད་པའི་སྨོན་ལམ་མཆོད་ཁང་ནང་སྦེ་རྒྱ་ནག་སྤྱི་བདེ་གི་སྐུ་རིམ་འདི་གཞུང་གྲྭ་ཚང་གི་དགེ་ཚོགས་སློབ་དཔོན་སྐུ་བགྲེས་ཀུན་དགའ་དབུ་བཞུགས་ཐོག་དགེ་སློང་ཞལ་གྲངས་50དེ་ཅིག་གིས་རང་ཟླ་གཉིས་པའི་ཚེས་10ལས་འགོ་བཙུགས་ཉིན་གྲངས་ལྔའི་རིང་ལུ་གནང་ནི་དང་ཚེས་14ལུ་མགོན་པོའི་སྟོང་ཚོགས་གནང་ནི་དེ་ལས་ཚེས་15ལུ་རྡོ་རྗེ་མི་འཁྲུགས་པའི་ཞི་བའི་སྦྱིན་སྲེག་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་དད་ཅན་ཕོ་མོ་ཡོངས་སེམས་ཅན་གཉིས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཐུགས་སྨོན་གནང་བར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཊི་དངུལ་ཁང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་དངུལ་ཁང་གི་ཀོར་བེང་ཀིང་སོ་ལུ་ཤཱན་འདི་ཨོ་ར་ཀལ་ཕི་ལེགསི་ཀིའུབ་ V14.7 གི་ཐོག་ལུ་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་ནི་ཨིན་མི་དང་འཁྲིལ་སྤྱི་ཟླ་གསུམ་པའི་སྤྱི་ཚེས་21གི་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་9ལས་སྤྱི་ཚེས་25གི་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ཚུན་ཊི་དངུལ་ཁང་གི་དངུལ་འབྲེལ་ཞབས་ཏོག་ཚུ་སྒོ་བསྡམ་བཞག་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་འབྲེལ་ཡོད་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་དངུལ་འབྲེལ་ཞབས་ཏོག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་གསུམ་པའི་སྤྱི་ཚེས་21གི་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་9གི་སྔ་གུང་ལས་ལེན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཨིན་རུང་ཞབས་ཏོག་འདི་སྤྱི་ཚེས་25གི་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་ལོག་སྟེ་ར་ལེན་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་སྦེ་བྱ་སྟབས་མ་བདེཝ་འབྱུང་ནི་ཨིན་མི་ལུ་འབྲེལ་ཡོད་ཚོང་མགྲོན་པ་ཡོངས་ཀྱིས་བཟོད་པ་བཞེས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་མཁའ་འགྲུལ་ལས་འཛིན་གྱི་ཤོག་འཛིན་ཁོངས་ལྔ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་གནད་དོན་སོ་སོ་ཚུ་དང་འབྲེལ་བའི་སྐོར་ལས་གྲོགས་རམ་རེ་དགོ་པ་ཅིན་ཝཊསི་ཨེཔ་གི་ཐོག་ལས་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་7ལས་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་9ཚུན་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཕུལ་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་ཐད་ཀར་དུ་ཞབས་ཏོག་ལེན་ཐབས་ལུ་ཀིའུ་ཨར་ཀོཌ་སི་ཀེན་འབད་ནི་དང་ཡང་ཅིན་1713130000གི་ནང་ལུ་མཐུད་འབྲེལ་འབད་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་དང་འདོད་ཅན་གྱི་བཟོ་སྐྲུན་ཁང་ཚུ་གིས་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་ནང་ལུ་ཡོད་པའི་ཁ་ཚིག་གན་ཡིག་དང་འཁྲིལ་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་གསུམ་པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་31གི་ནང་འཁོད་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་བཀོད་ཁྱབ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་གྱི་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། མོང་སྒར་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྒོ་ནོར་སེམས་ཅན་དག་པ་ཅིག་བདག་འཛིན་འཐབ་མི་མེད་པར་རྒྱལ་པོ་ཤིང་ཁྲོམ་ནང་ལས་ཕར་བརྐྱངས་འཁྱམས་ཏེ་ཡོདཔ་མ་ཚད་སེམས་ཅན་ཚུ་གིས་སྐྱེ་ཤིང་མེ་ཏོག་དང་ལྡུམ་ར་ཚུ་ལུ་གནོདཔ་བཀལཝ་ལས་བརྟེན་རྒྱལ་པོ་ཤིང་ཁྲོམ་སྡེ་གིས་བདག་འཛིན་དང་གསོ་སྐྱོང་འབད་དེ་ཡོདཔ་ལས་སྒོ་ནོར་སེམས་ཅན་ཚུ་ག་གིས་ར་ཨིན་རུང་སྤྱི་ཟླ་གསུམ་པའི་སྤྱི་ཚེས་16ལས་20ཚུན་ཉིན་གྲངས་ལྔའི་ནང་འཁོད་ལུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་རྒྱལ་པོ་ཤིང་ཁྲོམ་སྡེ་ལས་འབག་དགོཔ་དང་གལ་སྲིད་གོང་གི་ཚེས་གྲངས་ཀྱི་ནང་འཁོད་ལེན་མི་མ་འོང་པ་ཅིན་སྤྱི་ཚེས་21ལས་འགོ་བཟུང་སེམས་ཅན་ཚེ་ཐར་ཚོགས་པ་ལུ་རྩིས་སྤྲོད་འབད་ནི་ཨིནམ་ད་ཤུལ་ལས་གནད་དོན་འདི་གི་སྐོར་ལས་རྙོག་དྲ་བཀོད་མི་རེ་ཐོན་པ་ཅིན་རྫོང་ཁག་དང་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་གཉིས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཉེན་ཁ་མེད་པ་ཟེར་ཨིན་མས། གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་དང་སྐྱེལ་འདྲེན་ལྷན་ཁག་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་གྲོས་སྟོན་པ་ཚུ་གིས་འབྲུག་གཞུང་དང་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་གཉིས་མཉམ་འབྲེལ་ཐོག Accelerating Transport and Trade Connectivity in Eastern South Asia Bhutan Project གི་དོན་ལུ་མཁོ་སྒྲུབ་འཁྱེར་ཕྱོགས་དང་ལས་འགུལ་འགོ་འདྲེན་གྱི་དོན་ལུ་གྲོས་འཆར་ཡི་གུ་ཚུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། གྲོས་འཆར་ཡི་གུ་ཚུ་ཡང་སྤྱི་ཟླ་གསུམ་པའི་སྤྱི་ཚེས་29ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5གི་ནང་འཁོད་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་ནང་ལུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.moit.gov.bt ནང་ལུ་གཟིགས་ནི་དང་ཡང་ཅིན་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་མཁོ་སྒྲུབ་འགོ་དཔོན་དང་གཅིག་ཁར་17592956དང་ཀླད་ཀོར་233701 དེ་ལས་འཆར་གཞི་འགོ་དཔོན་གོངམ་དང་གཅིག་ཁར་17629066ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་བཀྲམ་སྤེལ་པ་ཚུ་གིས་UPS ཨིན་ཝར་ཊརསི་དང་DC ཕེནསི་བཀྲམ་སྤེལ་གྱི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་ནང་ལས་ཐོབ་ཚུགས་ནི་དང་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་གསུམ་པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་26དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10དང་སྐར་མ་30གི་ནང་འཁོད་ལུ་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་ནང་ལུ་བཙུགས་དགོཔ་དང་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་གཟིགས་ནི་དང་ཡང་ཅིན་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་ཀླད་ཀོར་23226000ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Kuzuzangpo, you're watching the English news on BBS with me, Kipchu. In the headlines. Dorji Lopen appoints new vice principal of Phochu Dumra Central Monastic School. Bhutan Astronomical Society to offer astronomy enthusiasts opportunity to gaze at the vast expanse of the universe. And men's national football team to depart Delhi for Sri Lanka tomorrow for FIFA series tournament. The Dorji Lopen of the Zhung Trust appointed Karma Ugyen from Khatu in Gasa as the new vice principal of Phochu Dumra Central Monastic School in Punakha today. The 38-year-old joined the monk body at the age of 11 in the Pungtim Trasa. He graduated from the Tango University of Buddhist Studies and completed the 3-year retreat twice. Prior to his present post, he served as a teacher at Dechen Phora Central Monastic School in Thimphu. The Bhutan Ecological Society signed a large grant agreement of 15 million ngultrum with the Bhutan Trust Fund for a project called Bio-Waste to Biogas and Biofertilizer Conversion Plant yesterday. According to the project summary, the project is a solution to ever-growing waste issue in the country and will establish a sustainable and integrated system for converting bio-waste into biogas and biofertilizers. At the grant signing event, representatives from the Bhutan Trust Fund shared their optimism about the project's potential impact. This project is one of the first kinds in Bhutan, because this project is going to help us reduce import of LPG gas from India, and it is also going to produce organic waste, and it is also expected to reduce GNH emission, greenhouse emission in Bhutan, and it is also expected to have environmental conservation in long run, and it also meets the mandate of Bhutan Trust Fund for environmental conservation. According to the project summary submitted to the Bhutan Trust Fund by the Bhutan Ecological Society, the construction of the 20 tons per day commercial biogas facility on the outskirts of Thimphu hopes to provide a new way of waste management practice in the capital region. The project aims to divert almost 7,000 tons of organic waste from landfills annually. In addition, the project hopes to significantly reduce imports of LPG cylinders from India by supplying 250 tons of biogas annually. Every year, the project also aims to produce around 800 metric tons of high-quality organic fertilizer and reduce the country's dependency on imported fertilizers. The commercial operation of the project is expected to start from February 2025. Karma Samten Wangda, BBS News. In a step towards promoting locally produced goods in the country, the Food Corporation of Bhutan launched Drugi Khamte, a rice variety, today. The product is a result of a collaborative effort between the FCBL and Farm Machinery Corporation Limited, aimed at ensuring food security. FMCL produced 20 metric tons of Khamte rice last year. Khamte rice is known for its unique taste, which sets it apart from other rice varieties locally produced in the country. It is grown in the southern foothills of Phuntshothang Gewog and Pemathang Gewog of Samdrup Jongkhar. According to the FCBL officials, given its unique taste, delicate fragrance and texture, it has become one of the preferred rice varieties for Bhutanese. However, FCBL officials said it is not widely available in the market. ད་ལྟོ་འགོ་ཐོག་དང་པ་ཁམས་ཏེ་འབད་དགོ་མི་འདི་ང་ད་ཅི་གོང་ལས་ཞུ། We have decided to work and launch Khamte first because it is quite popular, but if you go looking for Khamte rice, then it is quite difficult to get. There is no one working towards making it available widely besides its demand among the people. So we have decided to consult the people and lead the initiative so that anyone wanting Khamte can get it from the FCBL. Last year, the FCBL and FMCL signed an agreement to collaboratively produce, promote and market the Khamte rice. The strategic partnership intends to drive a community-focused initiative, with FMCL focusing on the production, while the FCBL would work on promotion, distribution and marketing. ང་བཅས་འབྲུག་བཟའ་སྤྱོད་ལས་འཛིན་གྱི་འགན་ཁུར་ངོ་མ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཕྱི་ལས་ནང་འདྲེན་འབད་དེ་སྦེ་བཟའ་འཐུང་། FCBL's mandate is to ensure the supply of essential goods for our people. Another mandate we have is to promote our local products both within the country and outside. Today, the FCBL and FMCL have launched the Khamti rice, and we will further work on other products. ང་བཅས་ར་ནང་འཁོད་ནང་གི་ཟེར་སོ་ནམ་གྱི་ཐོན་ཤུགས་ཚུ་ཏེ་གོང་འཕེལ་བཏང་ཚུགས་པའི་གི་རེ་བ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། The initiative is also expected to encourage the farmers to grow the rice variety and ease market issues. For Kinley Dem in Chukha, Namgay Dem, BBS News. While much of Buddhist values are about finding the inner self, Bhutanese are now finding joy in exploring the vastness of the cosmos. Space enthusiasts have come together to form the Bhutan Astronomical Society to study and understand the universe that we are part of. The society will provide educational resources, workshops and training programs for students, teachers and other individuals interested in astronomy. Stargazing sessions, public lectures and outreach programs are in the pipeline to take the curiosity in astronomy forward. Earlier today, our colleague Sherab Dorji caught up with Yeshe Choden, one of the founders of the Bhutan Astronomical Society and a space engineer, to learn more about the initiative. Yeshe, how did the Bhutan Astronomical Society come about? So, the Division of Telecom and Space, when we first started the space program in Bhutan, our main objective was to use space as a tool to inspire the younger generation in science and technology. So, Bhutan Astronomical Society is one of the initiatives that is aiming to inspire the youth and the general public and create awareness and education about space science and technology, and also to fuel or channel that inspiration or interest towards STEM careers. Yes. So is the inspiration coming through? Are you all seeing a lot of members? Yes, in fact, this is a great news that I would like to share. We just started on 21st February this year, and we have already received 144 interested members who have signed up, and some of us, we have already been engaging in stargazing activities, and we hope to expand the network. Yes, so about a month. What of some of the programs that you all have been able to do so far? So as soon as we started the society, we thought, "Oh, we don't have any equipment to experiment with," and being a scientific person, we always need a hands-on learning experience, which is one of the most effective approaches of learning any concept. So we started off with procuring a telescope, which is a Celestron CPC 800 mm. And with that, we have unboxed the telescope, learned how to assemble it, disassemble it, and we practiced it multiple times. Then we also started doing stargazing activities. And to begin with, the members of the society ourselves, since we are starting off, we have to learn how to look at the night sky. I mean, it sounds really obvious. You could just look up at the night sky and see so many stars. But when you actually learn to look through a telescope, you can see much better. But in order to do that, you also need to know the concepts of light physics and geography and everything about the universe. Tell me about the telescope. I have seen pictures of moon coming, I mean, taken using the telescope. Can we go as far to see Mars as well? Yes, so in fact, this telescope is one of the highly recommended ones and very easy to use for beginners. So it has an 800 mm diameter, in the sense that it is an 8-inch telescope, and it is good enough to show us the moon and the planets and most of the stars up close. That's Yeah. I'm sure this telescope and then other accessories that are needed for the telescope would require a lot of investment upfront initially. So what sort of support are you all getting from your parent agency, that is the GovTech agency, and others in the area la? So currently, GovTech is the parent agency for all space activities, and in line with that, we have required some budget for procuring this satellite, I mean this telescope, and also we need some funding to go beyond our office premises and really reach out to the community and the youth who is our target audience. So the agency has been very proactively doing that, and we hope to go for a nationwide stargazing tour very soon, where we don't keep the telescope just to ourselves or for the engineers' learning purpose, but we really want this to be touched and felt and used by every Bhutanese out there, especially our young girls and boys. Yes, la. So how would an equipment like a telescope inspire a young generation, young boys and girls, and even other space enthusiasts to learn about astronomy? Well, space has a unique factor, which is a factor of wonder. So whenever you look at the night sky, whether you're an engineer or a scientist or just a farmer, you feel a moment of wonder and inspiration. So that is the moment that we're trying to capture and channel into actual learning. So we are providing the telescope as an opportunity, as a medium through which you can access that wonder. And when you finally adjust the lenses, fix the telescope, and look at the night sky, and suddenly you see the moon in a different perspective, up close, as if you are facing the moon right next to you and through different filters. I don't know about others, but for me that is really inspiring. And then I wonder, oh, how is it possible that I can see the moon up close like this? Or how is it possible that the stars are out there in this shape and constellation? So it starts this series of questions within you, and that is what we're trying to get. To develop a scientific mindset, you start by asking questions. Yes. Finally, Yeshe, you also told me about how space and the learning about space has been introduced in the classrooms. So if you could share a bit on that briefly, la. Yes, so we're trying so many different avenues for space education, mainly to make it reach to the youth. And that we cannot just say, "Oh, we have developed a satellite, now everyone should know about it." We have to keep on trying different avenues. So the telescope is one different avenue. Then we also have to target the school education system, which is where our youth spend most of their time. So we also have to go there. And it's just like finding various ways to reach out to the youth and show them, look what you all must see, and science is beautiful, see. Yes. Yeshe Choden, the Deputy Executive Engineer at the GovTech Agency's Division of Telecom and Space. Thank you for your time. Thank you for having me. The High Court in a judgment today asked Kinphen Motors, a vehicle dealership, to pay 15,000 ngultrum to five EV taxi drivers of the MG ZS model. Kinphen Motors has to pay the amount in a month. In another judgment regarding drivers of the Neta EV model, the High Court upheld the Thimphu District Court's judgment and found Kinphen Motors not liable to pay any compensation. Earlier last year, around 55 electric vehicle taxi drivers filed a complaint with the Competition and Consumers Affairs Authority, or CCAA, against Kinphen Motors for mileage and missing feature issues concerning the MG ZS and Neta electric vehicle models sold by the dealership. The authority instructed Kinphen Motors to pay the aggrieved drivers 30,000 ngultrum each. Dissatisfied with the outcome, the drivers took Kinphen Motors to the Thimphu District Court. In a reversal of the authority's decision, the District Court found Kinphen Motors not liable to pay the 30,000 ngultrum for both EV cars. The District Court judgment cited drivers not complaining within a reasonable time frame and that relevant authorities and experts from Kinphen Motors made drivers aware of possible impact of Bhutan's geographical and weather conditions on the car's battery performance. The case then reached the High Court. The High Court today partially reversed the Thimphu District Court's judgment and asked Kinphen Motors to pay 15,000 ngultrum to five MG ZS model drivers. As for Neta model drivers, where mileage range was the issue, apart from upholding the District Court's judgment, the 35 drivers have been instructed to pay an appeal cost of 3,750 ngultrum to Kinphen Motors. All parties have 10 working days to appeal to the Supreme Court. For Samten Dolkar, this is Kipchu for BBS News. And now in sports, the senior men's national team is in the Indian capital, New Delhi, preparing for the upcoming FIFA series in Sri Lanka. The team played three warm-up matches against Sudeva Delhi Football Club, two of which were played yesterday and one today. The team has been in Delhi for the past 4 days and will depart for the Sri Lankan capital Colombo tomorrow. Bhutan is scheduled to play the Central African Republic on Friday, followed by a match against Sri Lanka on the 25th of March. Now, from having the first junior team to competing at an international tournament in 2003 to having national teams of different age groups, women's football in Bhutan is gaining popularity. Despite the increasing number of participation in women's football, it is yet to receive the recognition, appreciation and professional status that it deserves. After the under-17 women's team made its debut in 2003, no women's team from Bhutan participated in an international competition until 2010. The 7-year hiatus was brought to an end when the Bhutan Football Federation sent its contingent to the 2010 SAFF Women's Championship. To select the first women's national squad, the BFF, along with football's international governing body FIFA, held a tournament amongst teams from various districts. Selected players then played a warm-up game against Bangladesh in Dhaka. Since then, the women's team took part in several international tournaments. ད་ལྟོ་ཝུ་མེན་ཕུཊ་བོལ་འདི་ཌྲཱསི་ཊིཀ་ཨིམ་པུརུབ་མེནཊ་ཡོད། Within this short period of time, there has been a drastic improvement in women's football team. For example, last year we played the AFC qualifiers in Uzbekistan. We were able to win against teams which are ranked higher than us, like Jordan and Timor-Leste. Also, during the Saudi Arabia friendly tournament, we were able to secure a runners-up position. ཊོར་ན་མེནཊ་ཕེརེནཌ་ལི་ཊོར་ན་མེནཊ་ནང་འགྱོཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནཱ་ལས་ར་ནརསི་ཨཔ་ཐོབ་ཚུགས་ཅི་ལགས། In 2022, Deki Lhazom signed for Saudi Arabia's Al Ittihad Football Club, becoming the first female footballer in the country to sign for a foreign club. The main difference I've seen in Saudi football is that their league is very professional and organized, and they even have their club anthem too, and they even reward hat-trick with the ball. And other difference is that the club pay them very good amount where they can sustain and support their family also. Last year, the national team played eight international matches, highest in a calendar year, winning three. At the domestic level, investment in women's football and participation of women's teams are also increasing. Today, there are seven women's football clubs registered with the BFF. Despite encouraging gender equity in sports, female footballers say gender stereotyping and inadequate resources continue to affect women's participation in football. ང་བཅས་ཨིམ་པུརུབ་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་ང་བཅས་ཨེགསི་པོ་ཞར་མེཆ་ལེ་ཤ་དགོ་པས་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ནཱ་ We need a lot of exposure matches in order to improve, but due to funding shortages, we cannot compete against other countries. We want to play against higher ranking countries, but they do not accept us due to our ranking. ཕར་ལས་རེངཀ་ཆུང་ནི་འདི་གིས་ཁོང་དང་འགྲན་བསྡུར་འབད་མི་ཚུགས་ནི་འདི་གིས་སྦེ་ཁོང་གིས་ང་བཅས་ད་ལྟོ་ཨེག་སེཔཊ་འབད་མི་བཏུབ་པས་ལགས། བུམོ་གིས་གེམ་རྩེད་དེ་འབད་རུང་མི་དེ་ཚུ་གིས་ People have a notion that women cannot do well like that of men. They think we are of no use. Women do not have their own identity. Although women's football started late, we have improved a lot. We can see that in our ranking. People have to acknowledge women's potential. ཀེ་རེ་ཌིཊ་ཨ་ནི་ཁོང་གིས་ག་དེམ་ཅིག་ཨིམ་པུརུབ་འབད་ནུག་ག་ཨིམ་པུརུབ་བྱུང་ནུག་ག་ཨ་ནི་ཀེ་རེ་ཌིཊ་ཅིག་ཐོབ་ཚུགས་ནི་མས་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ཏེ་ཧབ་ཏ་གཉིས་གསུམ་གྱི་ནང་འཁོད་ལུ་ང་བཅས་ནཱ་ཧོང་ཀོང་ཅའི་ན་ཧོསཊ་འབད་དོ་ལགས། ཏེ་ཧོང་ཀོང་ཅའི་ན་འདི་ We will be hosting Hong Kong Chinese women's team. Their team is ranked almost 100 positions higher than ours. But this kind of opportunity is very good for us. Facing stronger opponents helps us improve. We want to prove people that we have improved a lot. ང་བཅས་ནཱ་འབྲུག་མི་ཡོངས་སུ་ལུ་ང་བཅས་བུམོ་ཚུ་གིས་འབད་ཚུགས་ཟེར་ལགས། These players say the Football Federation, government and other stakeholders involved have to commit to investing in women's football to encourage participation and enhance worldwide representation. Bhutan is ranked 184 out of the 211 member associates in the latest FIFA Women's Rankings. For Tshering Tsogyal, this is Deki Lhazom for BBS News. Now in global news, Pakistan remained one of the world's three smoggiest countries in 2023 as Bangladesh and India replaced Chad and Iran. This is according to the IQ Air report published yesterday. The report tracks air quality worldwide. The report was based on data from more than 30,000 monitoring stations in 134 countries and regions. The study looked specifically at fine particulate matter, or PM2.5, which are small airborne particles that damage the lungs. The PM2.5 reached 79.9 micrograms per cubic meter in Bangladesh last year and 73.7 micrograms in Pakistan. The WHO recommends no more than 5 micrograms. According to Bangladesh's air pollution expert, about 20% of premature deaths in Bangladesh are attributed to air pollution. Indian pollution also increased last year, with PM2.5 levels about 11 times higher than the WHO standard. India's New Delhi was the worst performing capital city at 92.7 micrograms. China also saw PM2.5 rise 6.3% to 32.5 micrograms last year after five consecutive annual declines. Only Australia, Estonia, Finland, Grenada, Iceland, Mauritius, and New Zealand met WHO standards in 2023. The director of the Air Quality Life Index at the University of Chicago's Energy Policy Institute said that 39% of countries have no public air quality monitoring. Kinzang Lhaden, BBS News. Now a reminder of the headlines. Dorji Lopen appoints new vice principal of Phochu Dumra Central Monastic School in Punakha. Bhutan Astronomical Society to offer astronomy enthusiasts opportunity to gaze at the vast expanse of the universe. And men's national football team to depart Delhi for Sri Lanka tomorrow for FIFA Series tournament. In weather forecast from the NCHM, partly to mostly cloudy weather conditions are expected over the country with light rainfall over eastern and northern places of the country tomorrow. And on Thursday and Friday, mostly cloudy to cloudy weather with light rainfall is expected over the country. Light snowfall is likely over the isolated high altitude areas during the next two days. And that's it from the newsroom today. You can get all our stories on our website bbs.bt and our social media accounts. Take care and see you soon. The Bhutan Telecom Limited invites e-tender from the eligible bidders for the construction of 30-meter tower foundation at Semtokha under Thimphu PC. E-tender must be submitted online on 17th of April 2024 before 12 noon, and it will be opened on the same day at 2:30 p.m. in Western Regional Office, Thimphu. For details, please log on to www.tender.bt. The Royal Government of Bhutan, in collaboration with World Bank, towards the cost of preparatory activities for the proposed Accelerating Transport and Trade Connectivity in Eastern South Asia Bhutan project to be implemented by Ministry of Infrastructure and Transport, Thimphu, intends to apply a part of the proceeds for the services on hiring of procurement specialist and project coordinator respectively. Therefore, eligible interested national individual consultants are invited to submit expression of interest as per the terms and reference uploaded on www.moit.gov.bt. The EOIs are to be submitted in hard copy latest by 29th of March 2024 before 5 p.m. during office hours to the Procurement Division, MOIT. For more information, please call 17592956 or 02337019 or 17629066 during office hours. Bhutan Broadcasting Service would like to announce that the written test for the post of two marketing officers will be conducted on 30th of March 2024, Saturday. All shortlisted candidates are asked to report to BBS head office at 10 a.m. Names of the shortlisted candidates are available on our website, www.bbs.bt. For further clarification, please contact HR section at 322600 during office hours. Based on earlier public announcement dated 14th of March 2024, the management of T Bank informs all its valued customers that the bank will be closed for banking transactions from 9 p.m. on 21st of March 2024 to 9 a.m. on 25th of March 2024 due to the core banking solution, CBS, upgradation and banking data migration to the latest version of Oracle FlexCube V14.7, which is an international level banking platform. In view of the above, the bank requests you to carry out your banking transactions before 9 p.m. on 21st of March 2024. The bank will be at your service from 9 a.m. on 25th of March 2024 onwards. They sincerely apologize for the inconvenience caused. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to invite sealed quotations from eligible firms for the supply of UPS inverters and DC fans. The complete set of bidding documents can be purchased from the procurement section during office hours. The bids must be submitted to the procurement section, BBS head office in Thimphu within 26th of March 2024 before 10:30 a.m., and it will be opened on the same day at 11 a.m. For further clarification, please contact the procurement section at 02322600 during office hours or log on to www.bbs.bt. For all your booking needs, flight inquiries, or any other assistance, Drukair offers WhatsApp support from 7 a.m. to 9 p.m. Scan the QR code or add 17131300 for prompt assistance. The Bhutan Broadcasting Service would like to seek expression of interest from interested eligible production houses to organize reality shows. The proposal should conform to the TOR on our website, www.bbs.bt. The production houses should address the EOI to the Chief Executive Officer, BBS Head Office in Thimphu, and it must be submitted within 31st of March 2024 during office hours. Here are some great new programs coming up in March. In a new documentary on traditional calligraphy produced by the National Library and Archives of Bhutan, learn all about the traditions of Bhutanese calligraphy, a timeless craft with which intricate patterns and meaningful symbols are brought to life. On March 12th at 7:30 p.m. Prepare for an exploration of the cosmos with We Universe. This captivating series takes you through the realms of space, unveiling the mysteries of the universe, galaxies, black holes, stars, life, and the intricacies of time. Every Tuesday and Thursday at 7 p.m. from 5th March. On the new episode of Nga Lu Sungchita, we will be airing two Bhutanese folk tales from Read Bhutan, Thakchung Gyalpo and Sharcho Gyalpo and Ashi Yangchen, on March 14th and 28th at 2 p.m. In Bioluminescence, Nature Light Show by Unearthium, the focus is on the oceanic equilibrium, where the secrets behind oxygen production and the enchanting glow of bioluminescence are revealed. Also learn about the incredible organisms that emit light and illuminate the depths, adding an element of wonder to the underwater world. At 6:30 p.m. on 26th March. Stay tuned for an enriching journey through the complexities of health and medicine on Osmosis from Elsevier. From understanding infectious diseases to exploring cardiovascular health, mental well-being, and advanced clinical nursing care, the series will provide valuable knowledge and foster a deeper appreciation for healthcare practices. Every Friday at 8:30 p.m. from 22nd March. For more information and an archive of our home production, do visit our social media pages and YouTube channel. BBS Channel 3. Learn something. Kuzuzangpo and welcome to this program. We are honored to welcome three guests with us on Zoom, where we are able to, with the help of technology, bring together all of our guests, since all of us at this moment are in different parts of the world. So we had to bring them all together on this video conferencing platform so that we can have this conversation. This conversation is really going to be about the agreement that was signed between the governments, the Government Technology Agency, the GovTech Agency, the Druk Holding and Investments, and one of the leading IT institutions in Japan, the Chiba Institute of Technology. So we have the president from the Chiba Institute of Technology, Mr. Joy Ito, and we have the secretary of the GovTech Agency, Mr. Jigme Tenzin, and of course, CEO of the Druk Holding and Investments, Ujjwal Dev Dahal. So the agreement that was signed, it basically it's a collaboration between the three institutions, and it looks at a lot of other, a series of collaborations within the three institutions. So in this program, we will go ahead and look at how each of the institutions will give their inputs to the collaboration, how each of them will benefit from the collaboration. And as far as the collaboration is concerned, the press release was given out some time ago, saying that this collaboration follows, the agreement follows His Majesty the King's announcement of the Gelephu Mindfulness City and how the special administrative region, and to drive social and economic development and growth in the country. So we'll discuss more on that. We'll discuss more on that. We have the four people leading the institutions with us right now. So welcome to the program, everyone. And I'll start off with Mr. Joy Ito la, the president of Chiba Institute of Technology. This agreement, an agreement, how did this come about between three institutions? If you could maybe share some insights on that la. Yes, so it started with His Majesty. He visited Japan, and I met him last year, and we started talking quite a bit about Gelephu Mindfulness City, and I had never been to Bhutan. So he invited me for the National Day last year to join in the festivities, but also to meet his team. And as part of that meeting, I met Jigme and Ujjwal, and we really got into talking about so many things. And I also visited the Fab Lab and the Royal Academy and various institutions. And I also brought the chairman of my university. So the two main decision makers were on the trip. So we could actually decide things on the spot, which is quite rare for us. So we had a, you know, series of brainstorming meetings, and there were so many things that we could do together. So we listed them all up and signed the MOU, and we're sort of off to the races now. That's nice. To the GovTech secretary la, one of the main initiatives or agreement that was signed as part of the agreement, the one of the collaboration is to launch a scholarship program, the GovTech CIT scholarship program. So what sort of aims and objectives does the scholarship program has la? Bhutan has some big ambitions to really leverage technology to leapfrog some of our development agenda. And we are very lucky to have a very established institution like Chiba Institute of Technology as a willing partner. So the goal essentially is to build a Bhutanese technical capacity, domestic capacity, so that we can do a lot of this transformation, whether it is in artificial intelligence, space technologies, among other things. Yes, la. I'd like to jump in with this story, actually. Can I tell the story of the space thing? So, yes, la. So when I was in Bhutan, I met two researchers that Jigme works with. One's name is Pooja, and They had studied space at Kyushu Institute of Technology. And we recently just hired the person who ran the program that they studied in. So it turns out that one of our faculty members was the advisor for a couple of the key space researchers in Bhutan. Yes. And so we already have a very active relationship, and they visit Japan often. And, you know, the reputation of the Bhutanese students is very high. Everyone likes them very much. And I think that we already have this traction with the space program, but we're building up a project and new schools, both for AI and for AI governance and Web3 and many other things. And so I think we have a great experience bringing Bhutanese students to Japan, but also the other direction, we are also exploring sending Japanese students to Bhutan, because Bhutan is very famous and everybody is so excited about going. And I've talked to some of the young students at CIT, and we want to make it kind of a reward for special students to go. So the student body is also quite excited already. Oh, okay. So from the CIT side as well, there are works to make this scholarship exchange both ways. So, That's right. At this moment, I want to bring the DHI CEO in, because the agreement also mentions about starting postgraduate courses in the country. So, from the DHI's perspective, since the DHI have been leading a lot of technological advancement, so to say, investments in a lot of this new digital infrastructure. So, what sort of expertise or what sort of supporting or collaborative role can the DHI bring in to introducing in the postgraduate courses in the country, la? So one of the agenda or one of the mission of DHI as an investment arm of the government has also been in building an innovation ecosystem, as, you know, to supporting a startup economy, to support us, you know, STI economy. So in doing so, we have ventured into collaboration partnerships with innovators, startups, universities, globally and nationally. And this is how this fantastic, you know, cooperation and understanding comes along amongst the three institutions. And we are especially excited about the collaboration with Chiba and GovTech. So from our perspective, what is most important is a future talent pipeline to support the new industries that we are trying to evolve and develop in DHI through this Jigme Namgyel Wangchuck Super Fab Lab and the InnoTech endeavors. So that's where we, you know, we come in to see how we collaborate to build a talent pipeline in areas of blockchain, in areas of AI, ML, in areas of, you know, drones and robotics, and space, as Joey was talking about. And this is exciting for us as we build the talent pipeline in this collaboration and we build the next generation industries in Bhutan. As far as the GovTech CIT scholarship program is concerned, the programs would enable GovTech employees to go to the CIT to study a lot of different programs, and it also enable student who are student Bhutanese who are studying in Japan right now to take up the scholarship program. So I wanted to ask Joy about how the CIT can cater its programs to GovTech employees and Bhutanese who wants to pursue this scholarship. Yeah, so and we're still in the process of planning a lot of this, but I think that the graduate school will be the easiest first because undergraduate requires a lot of courses, and the courses currently are mostly in Japanese. So I think that will be challenging unless you speak Japanese. And I think for the graduate school, there are fewer courses, and we have English language advisors that can help. So I think graduate school will be the beginning, but we're trying to increase the English language in our university. So that will be a longer term thing. And I think also doing, we have quite a few research centers. So we have a space research center, we have a research center working on blockchain. So I think that doing a collaboration that's focused on projects and research is good. I know that in Bhutan, you have a microsatellite program, and we have a microsatellite program also at CIT, and we'll be launching. And I think doing a launch program together would be good. So I think, and this is why I think the relationship with DHI and GovTech is a good partnership, because we can do many practical, impactful projects together. And then we can bring students in as supporting scholars for this and do kind of both a public-private relationship for that. So I think many of these projects will be project-oriented, although I'm hoping to send a few undergraduates to Bhutan. Yeah. So if I come back to Mr. Secretary here, now the collaboration, one of the collaborations in the agreement is to establish high-speed digital infrastructure in Bhutan using terrestrial and satellite technology. So, despite having high internet penetration, reliability has been issue for the country, and the speed at which internet is delivered to the end consumers has been an issue. So, what sort of hardships do this agreement or the GovTech see when it comes to establishing high-speed digital infrastructure? So, in terms of reliability, I think there's a lot for us to learn from Japan in terms of how do you provide utilities that functions all the time, not most of the time, right? So I think we have a lot to learn from Japan there. And I think when we talk about connectivity, we have to look at some of the enabling factors, not just connectivity itself, but also providing some of the foundational requirements like power, among other things, that is essential for providing reliable connectivity. But to you know, talk about the high-speed infrastructure itself, and I think it'll be great if Joey can add in as well. I think Bhutan has a lot of opportunities, and I think Ujjwal will have a lot to share as well. We have a lot of renewable power. And particularly in terms of the amount of demand for computational power, whether it is GPUs, CPUs, there is a huge demand. I think very recently there was even a number, you know, which was floated about $5-7 trillion necessary for compute in AI, I think. And the amount of pollution that goes into, you know, the environment, you know, to power these type of centers, it is quite alarming. And I think Bhutan is quite ideally positioned to provide green power to further provide the capacity necessary to, you know, develop this space. Yes. So, Ujjwal sir, would you want to weigh in on this, la? Yeah, absolutely. I mean, as Jigme mentioned, one of our, you know, main areas have been in hydropower, green energy, and green power to fuel a green economy is something that is in our core investment philosophy. And this also resonates with the Gelephu Mindfulness City, the Special Administrative Region. So one of the areas that we really look forward in this collaboration is also to see how we can develop our green power investments. Yes. Whether it's hydro, the other areas that we are looking at is geothermal, because geothermal provides a base load, whereas hydro is mostly run of the river. And we're also, of course, looking at hydro from more of dam, you know, storage hydro, so that we have stable power. But what this all means is whether it's geothermal, with hydro, whether we look at solar to move ahead with, there's a lot of correlation in building the industry on the green power side, a lot of power requirement to bring in security into the AI field, and to compute data in the AI field, whether it's for the applications of ChatGPT or for so many AI applications that we look forward to. So we really feel that we are positioned well to see how we can bring the industry with on the AI side and computing side and the green power together. And in this collaboration with GovTech and Jiva, with the exchange of students, with the exchange of projects, with the exchange of ideas that we can do between Bhutan and Japan, I think we can bring in a lot of value to this, you know, triangulation of energy, industry, and the power of this collaboration amongst the three institute. So, Joy, what sort of input or maybe assistance can the CIT bring into this particular collaboration to establish high-speed digital infrastructure? Yeah, so one of my advisors, Jun Murai, is the father of the Japanese internet, and he helps run most of the fiber and communications in the globe, but particularly in Asia. And there's also a program called SOI, which is School of Internet Asia. And there's a director of that, Keiko Okawa, is also one of our team members. And they have the Asia Pacific Internet Engineering Program, which is doing a lot of infrastructure. So we'll be visiting Bhutan together and look at ways that we can help both technically as well as potentially trying to help find some funding. And I've also been talking to many satellite providers, and there's this very interesting, this ties directly to what Jigme and Ujjwal have been talking about, but now with the advanced high-speed communication satellite, there's a whole business of trying to find locations to put data centers near clean power and to basically directly go and do AI GPUs. And there are several businesses trying to build up, and I think that they could be potential partners for us. And we have quite a good network among these satellite operators as well. So I think it's what I just want to kind of confirm what Jigme and Ujjwal is saying is even from the private sector perspective, this is a tremendously interesting area. And then from kind of a regional perspective, there's a group really looking at the Quad as a primary investment area. And sort of geopolitically, Bhutan fits perfectly in that space. And so I think we have many features going towards these activities. And as you know, it's CIT as well as myself are trying to help network among the Japanese as well as some of the US entities that have some presence in Japan. So one of the collaborations within the agreement is to establish a GPU and CPU computing center in Bhutan, of course, leveraging on the abundance of green hydro energy that Bhutan has to offer. I'll move back to the DHI CEO. Well, now the agreement also goes both ways. The agreement goes both ways, and one component of the agreement is to assist the CIT in the establishment of their own Fab Lab. And Bhutan, of course, we have Fab Labs in the country. We are one of the forerunners in terms of Fab Lab, and one of the Fab Lab, the Super Fab Lab, the Jigme Namgyel Wangchuck Super Fab Lab, is here in Thimphu. So, what sort of expertise or experiences can the DHI give to the CIT when it comes to the establishment of Fab Lab? Yes, so from DHI side, we have established the Super Fab Lab in collaboration with MIT and supported by the US State Department and funded by DHI itself, you know, through Bhutan Foundation. So we have had very good experience in conceptualizing, in technically designing the Super Lab and the Fab Labs, including a bio lab in Bhutan in the last 3 years. When we talk about designing a super lab, it's about the interactions of the various different machines under one roof in one small area, so that prototyping of your ideas beyond, you know, beyond ideation to, you know, drawing on a paper, to drawing on a computer, to actually physically print out or, you know, cut the metals, print out the materials, connect them together, you know, build intelligence into it using the, you know, chips that you can design and program in the super lab. So basically, you can make almost anything in the super lab and the fab lab. We look forward to, you know, working with Chiba Institute of Technology to see how we can support with our experience that we have in setting up the lab, and also collaborate with Chiba with the vast experience of Chiba Institute in terms of actually utilizing these machines to bring ideas, to solutions, to solve problems. So we look forward both ways. We look forward to supporting how we can help support, design, and establish super lab and fab labs in Chiba, but at the same time, more importantly, how we together utilize the lab to bring out interesting solutions that can solve problems in society. Joy, if you have anything to add on this? So I think the Fab Lab can be a place where we can work on microsatellite manufacturing. So one of the key things that Professor Cho wants to do is Japan has a lot of manufacturing, but we don't manufacture space equipment yet. But we want to get into building a manufacturing system for satellites, especially microsatellites, are probably quite easy. And so I think we can do some technology transfer. We have, you know, 500 private sector companies that are members of Chiba Institute of Technology's collaborative effort. And I think they are also very interested in connecting with Bhutan. So I think the Fab Lab can be a very rich platform on top of which we can do many of these collaborations. So one of the interesting components of this agreement is to integrate Buddhist philosophies into artificial intelligence, AI products and services. Quite interesting. So if the GovTech secretary could share some insights into what sort of integration are we talking about, la? Yes. So it's very interesting. Globally, if you look at the developments in artificial intelligence, the focus has largely been on use cases, on how we can use artificial intelligence to make things easier, and how we can transform existing ways of doing things. But what's lacking is not a lot has been done on making AI safe overall. And I think in Bhutan, given the fact that we are a country where we have abundance of practitioners, there is the possibility of really gathering a lot of useful data that could be used, you know, to look at building such algorithms. And it's not only about building algorithms to make AI safe, but also other use cases that could also help with teaching Buddhism. I mean, in terms of, let's say, a Bodhisattva large language model, which could become, you know, like a AI guru to help teach Buddhism, among other things. So I think basically some of the thinking comes from these type of discussions. Would you two care to join in on this, la? Share your thoughts on this? Yeah, so when I was at MIT, I had a joint program with Harvard since, like, 2016 or so. And we did quite a bit of work in AI and ethics and have been continuing that work for the last decade. And so on AI safety, AI ethics, it's a fairly important area where we're investing quite a bit of money. And as very much like Jigme says, I think, you know, the Western AIs are typically built for competition, and they're built for making money. So they're kind of for optimizing, and it's a very competitive capitalist system. And I think that for better or for worse, Buddhists may not be as good at individual competition and startups, but we're good at getting along. And I think instead of this competitive AI, thinking about cooperative AI in the age of, you know, climate change, in the age of warfare, I think that actually needs quite a bit of work, and I think Buddhist mentality is helpful. And then again, something that Jigme says, which is quite important, is that AIs process information, but humans experience the world. And in Buddhism, we have this notion of pure experience. And human beings experience the world, and then they convert that experience into words and images, which AIs process. But AIs don't experience the world, and AIs can't really have values. Values come from being in the world. And the difference between being and thinking are actually quite different. And I think Buddhism has a much more sophisticated notion of being than many of the Western philosophies. So I think bringing that point of view in is very important, and also this kind of idea of trust. So So I think that the West is very open to this input right now, but to be able to express Buddhist values both in law and mathematics and in technology is some translation we have to do. Ujjwal sir, just briefly on this, la. Sure, thank you. I think this is a very interesting area. And when we talk about AI, when we talk about machine learning and AI systems, I think what's important is ethics, you know, the biases in AI as we evolve and develop the machines. How safe are these machines, which are going to be a very integral part of our lives? So I think when we talk about AI and machines, I think the ethics, the biases in the machines, the how safe the machines are, which become an integral part of our lives, are very important. And I kind of look at it from two angles. One is also the principles embedded in the people who actually are the designers of these machines, whether they are the coders, whether they are the philosophers, or whether they are the, you know, the architects of the machines of the future, the principles would guide. And from Buddhism side, I think what's important is also it's generally not rule-based. I think it's principles-based, which makes it that much more exciting of how we could embed the principles of Buddhism in terms of building AI machines that adhere to the ethics of the time and space of humans, that we build the AI systems to make our lives better, to make our economy stronger in the future. Yes, la. So, in this final part now, I would like to three of you to keep your answers brief. The agreement largely goes on to contribute to the growth and development of the Gelephu Mindfulness City and putting up infrastructure that are required and ready to use for the residents that come into the city. So I'll start with the Jigme sir, la, if you could maybe share how this will contribute to the Gelephu Mindfulness City. And please keep the responses short, la, all three of you. The idea is really to develop a domestic, you know, talent that will play, I think, key role in the development of the Gelephu Mindfulness City. And some of the areas we've already touched on. So I think I'll leave my response to that for the time being. And That's nice. Joey? We have a number of partners, both global as well as in Japan. And I think that there are a lot of commercial opportunities as well. And I think Gelephu Mindfulness City suddenly opens up Bhutan for both people to move to Bhutan or to set up businesses in Bhutan. And I think that having the public-private academic partnership puts it in a very nice context, which is also, I think, Mindfulness City is trying to have those in balance. And so I think that from a timing perspective, I think this is a great opportunity together with CIT for governments and for commercial businesses to also join in. And we have quite a bit of experience working on collaborative private-public partnerships. And so I think that using Gelephu City as the platform on top of which to build these exciting new enterprises and ventures is also something that we'd like to do. And I think that those will provide opportunities for the people who are being trained and educated to work in Bhutan, instead of having to move overseas to use their skills. Yes. Ujjwal sir, final thought, la? Right. Apart from, of course, Gelephu Mindfulness City being a place of, you know, living together in harmony, I think what's important through this collaboration, what we can bring into Gelephu is bring innovators, global creators, you know, together in Gelephu. And this collaboration also provides that opportunity for us, for global thinkers, global innovators, national thinkers and innovators to be put together in Gelephu to co-create ideas, to create and solve problems that societies face, and to actually build a resilient economy. And that's an opportunity that Gelephu provides, and that's an opportunity that the MOU that, you know, CIT, GovTech, and DHI has can bring into fruition together. Yes, la. So thank you so much, gentlemen, for taking the time to come on the program. And the program, of course, was about the collaboration that is there between the DHI, the GovTech agency, and one of Japan's leading IT institutes, the Chiba Institute of Technology. So thank you so much, the GovTech Secretary, Jigme Tenzin, and the President of the Chiba Institute of Technology, Mr. Joe Ito, and the DHI CEO, Mr. Ujjwal Deep Dahal. That's it for all our viewers at home. Thank you for watching. Kuzuzangpo, you're watching the English news on BBS with me, Kipchu. In the headlines. Dorji Lopen appoints new vice principal of Phochu Dumra Central Monastic School. Bhutan Astronomical Society to offer astronomy enthusiasts opportunity to gaze at the vast expanse of the universe. And men's national football team to depart Delhi for Sri Lanka tomorrow for FIFA series tournament. The Dorji Lopen of the Zhung Trust appointed Karma Ugyen from Khatu in Gasa as the new vice principal of Phochu Dumra Central Monastic School in Punakha today. The 38-year-old joined the monk body at the age of 11 in the Pungtim Trasa. He graduated from the Tango University of Buddhist Studies and completed the 3-year retreat twice. Prior to his present post, he served as a teacher at Dechen Phora Central Monastic School in Thimphu. The Bhutan Ecological Society signed a large grant agreement of 15 million ngultrum with the Bhutan Trust Fund for a project called Bio-Waste to Biogas and Biofertilizer Conversion Plant yesterday. According to the project summary, the project is a solution to ever-growing waste issue in the country and will establish a sustainable and integrated system for converting bio-waste into biogas and biofertilizers. At the grant signing event, representatives from the Bhutan Trust Fund shared their optimism about the project's potential impact. This project is one of the first kinds in Bhutan, because this project is going to help us reduce import of LPG gas from India, and it is also going to produce organic waste, and it is also expected to reduce GNH emission, greenhouse emission in Bhutan, and it is also expected to have environmental conservation in long run, and it also meets the mandate of Bhutan Trust Fund for environmental conservation. According to the project summary submitted to the Bhutan Trust Fund by the Bhutan Ecological Society, the construction of the 20 tons per day commercial biogas facility on the outskirts of Thimphu hopes to provide a new way of waste management practice in the capital region. The project aims to divert almost 7,000 tons of organic waste from landfills annually. In addition, the project hopes to significantly reduce imports of LPG cylinders from India by supplying 250 tons of biogas annually. Every year, the project also aims to produce around 800 metric tons of high-quality organic fertilizer and reduce the country's dependency on imported fertilizers. The commercial operation of the project is expected to start from February 2025. Karma Samten Wangda, BBS News. In a step towards promoting locally produced goods in the country, the Food Corporation of Bhutan launched Drugi Khamte, a rice variety, today. The product is a result of a collaborative effort between the FCBL and Farm Machinery Corporation Limited, aimed at ensuring food security. FMCL produced 20 metric tons of Khamte rice last year. Khamte rice is known for its unique taste, which sets it apart from other rice varieties locally produced in the country. It is grown in the southern foothills of Phuntshothang Gewog and Pemathang Gewog of Samdrup Jongkhar. According to the FCBL officials, given its unique taste, delicate fragrance and texture, it has become one of the preferred rice varieties for Bhutanese. However, FCBL officials said it is not widely available in the market. ད་ལྟོ་འགོ་ཐོག་དང་པ་ཁམ་ཏེ་འབད་དགོ་མི་འདི་ང་ད་ཅི་གོང་ལས་ཞུ། We have decided to work and launch Khamte first because it is quite popular, but if we go looking for Khamti rice, then it is quite difficult to get. There is no one working towards making it available widely among the people. So we have decided to consult the people and lead the initiative so that anyone wanting Khamti can get it from the FCBL. ཐོབ་ཚུགསཔ་བཟོ་ནི་གི་རེ་ཆེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། Last year, the FCBL and FMCL signed an agreement to collaboratively produce, promote and market the Khamti rice. The strategic partnership intends to drive a community-focused initiative, with FMCL focusing on the production, while the FCBL would work on promotion, distribution and marketing. ང་བཅས་འབྲུག་བཟའ་སྤྱོད་ལས་འཛིན་གྱི་འགན་ཁུར་ངོ་མ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཕྱི་ལས་ནང་འདྲེན་འབད་དེ་སྦེ་བཟའ་འཐུང་། FCBL's mandate is to ensure the supply of essential goods for our people. Another mandate we have is to promote our local products both within the country and outside. Today, the FCBL and FMCL have launched the Khamti rice, and we will further work on other products. ང་བཅས་ར་ནང་འཁོད་ནང་གི་སོ་ནམ་གྱི་ཐོན་ཤུགས་ཚུ་ཏེ་གོང་འཕེལ་བཏང་ཚུགས་པའི་གི་རེ་བ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། The initiative is also expected to encourage the farmers to grow the rice variety and ease market issues. For Kinley Dema in Chukha, Namgay Dem, BBS News. While much of Buddhist values are about finding the inner self, Bhutanese are now finding joy in exploring the vastness of the cosmos. Space enthusiasts have come together to form the Bhutan Astronomical Society to study and understand the universe that we are part of. The society will provide educational resources, workshops and training programs for students, teachers and other individuals interested in astronomy. Stargazing sessions, public lectures and outreach programs are in the pipeline to take the curiosity in astronomy forward. Earlier today, our colleague Sherab Dorji caught up with Yeshe Choden, one of the founders of the Bhutan Astronomical Society and a space engineer, to learn more about the initiative. Yeshe, how did the Bhutan Astronomical Society come about? So, the Division of Telecom and Space, when we first started the space program in Bhutan, our main objective was to use space as a tool to inspire the younger generation in science and technology. So Bhutan Astronomical Society is one of the initiatives that is aiming to inspire the youth and the general public and create awareness and education about space science and technology, and also to fuel or channel that inspiration or interest towards STEM careers. Yes. So is the inspiration coming through? Are you all seeing a lot of members? Yes, in fact, this is a great news that I would like to share. We just started on 21st February this year, and we have already received 144 interested members who have signed up, and some of us, we have already been engaging in stargazing activities, and we hope to expand the network. Yes, so about a month. What of some of the programs that you all have been able to do so far? So as soon as we started the society, we thought, "Oh, we don't have any equipment to experiment with," and being a scientific person, we always need a hands-on learning experience, which is one of the most effective approaches of learning any concept. So we started off with procuring a telescope, which is a Celestron CPC 800 mm. And with that, we have unboxed the telescope, learned how to assemble it, disassemble it, and we practiced it multiple times. Then we also started doing stargazing activities. And to begin with, the members of the society ourselves, since we are starting off, we have to learn how to look at the night sky. I mean, it sounds really obvious. You could just look up at the night sky and see so many stars. But when you actually learn to look through a telescope, you can see much better. But in order to do that, you also need to know the concepts of light physics and geography and everything about the universe. Tell me about the telescope. I have seen pictures of moon coming, I mean, taken using the telescope. Can we go as far to see Mars as well? Yes, so in fact, this telescope is one of the highly recommended ones and very easy to use for beginners. So it has an 800 mm diameter, in the sense that it is an 8-inch telescope, and it is good enough to show us the moon and the planets and most of the stars up close. That's Yeah. I'm sure this telescope and then other accessories that are needed for the telescope would require a lot of investment upfront initially. So what sort of support are you all getting from your parent agency, that is the GovTech agency, and others in the area la? So currently, GovTech is the parent agency for all space activities, and in line with that, we have required some budget for procuring this satellite, I mean this telescope, and also we need some funding to go beyond our office premises and really reach out to the community and the youth who is our target audience. So the agency has been very proactively doing that, and we hope to go for a nationwide stargazing tour very soon, where we don't keep the telescope just to ourselves or for the engineers' learning purpose, but we really want this to be touched and felt and used by every Bhutanese out there, especially our young girls and boys. Yes la. So how would an equipment like a telescope inspire a young generation, young boys and girls, and even other space enthusiasts to learn about astronomy? Well, space has a unique factor, which is a factor of wonder. So whenever you look at the night sky, whether you're an engineer or a scientist or just a farmer, you feel a moment of wonder and inspiration. So that is the moment that we're trying to capture and channel into actual learning. So we are providing the telescope as an opportunity, as a medium through which you can access that wonder. And when you finally adjust the lenses, fix the telescope, and look at the night sky, and suddenly you see the moon in a different perspective, up close, as if you are facing the moon right next to you and through different filters. I don't know about others, but for me that is really inspiring. And then I wonder, oh, how is it possible that I can see the moon up close like this? Or how is it possible that the stars are out there in this shape and constellation? So it starts this series of questions within you, and that is what we're trying to get. To develop a scientific mindset, you start by asking questions. Yes. Finally, Yeshe, you also told me about how space and the learning about space has been introduced in the classrooms. So if you could share a bit on that briefly la. Yes, so we're trying so many different avenues for space education, mainly to make it reach to the youth. And that we cannot just say, "Oh, we have developed a satellite, now everyone should know about it." We have to keep on trying different avenues. So the telescope is one different avenue. Then we also have to target the school education system, which is where our youth spend most of their time. So we also have to go there. And it's just like finding various ways to reach out to the youth and show them, look what you all must see, and science is beautiful, see. Yes. Yeshe Chhorin, the Deputy Executive Engineer at the GovTech Agency's Division of Telecom and Space. Thank you for your time. Thank you for having me. The High Court, in a judgment today, asked Kinphen Motors, a vehicle dealership, to pay 15,000 ngultrum to five EV taxi drivers of the MG ZS model. Kinphen Motors has to pay the amount in a month. In another judgment regarding drivers of the Neta EV model, the High Court upheld the Thimphu District Court's judgment and found Kinphen Motors not liable to pay any compensation. Earlier last year, around 55 electric vehicle taxi drivers filed a complaint with the Competition and Consumers Affairs Authority, or CCAA, against Kinphen Motors for mileage and missing feature issues concerning the MG ZS and Neta electric vehicle models sold by the dealership. The authority instructed Kinphen Motors to pay the aggrieved drivers 30,000 ngultrum each. Dissatisfied with the outcome, the drivers took Kinphen Motors to the Thimphu District Court. In a reversal of the authority's decision, the district court found Kinphen Motors not liable to pay the 30,000 ngultrum for both EV cars. The district court judgment cited drivers not complaining within a reasonable time frame and that relevant authorities and experts from Kinphen Motors made drivers aware of possible impact of Bhutan's geographical and weather conditions on the car's battery performance. The case then reached the High Court. The High Court today partially reversed the Thimphu District Court's judgment and asked Kimpton Motors to pay 15,000 ngultrum to five MG ZS model drivers. As per Neta model drivers, where mileage range was the issue, apart from upholding the district court's judgment, the 35 drivers have been instructed to pay an appeal cost of 3,750 ngultrum to Kimpton Motors. All parties have 10 working days to appeal to the Supreme Court. For Samten Dolkar, this is Kipchu for BBS News. And now in sports, the senior men's national team is in the Indian capital, New Delhi, preparing for the upcoming FIFA series in Sri Lanka. The team played three warm-up matches against Sudeva Delhi Football Club, two of which were played yesterday and one today. The team has been in Delhi for the past 4 days and will depart for the Sri Lankan capital, Colombo, tomorrow. Bhutan is scheduled to play the Central African Republic on Friday, followed by a match against Sri Lanka on the 25th of March. Now, from having the first junior team to competing at an international tournament in 2003 to having national teams of different age groups, women's football in Bhutan is gaining popularity. Despite the increasing number of participation in women's football, it is yet to receive the recognition, appreciation and professional status that it deserves. After the under-17 women's team made its debut in 2003, no women's team from Bhutan participated in an international competition until 2010. The 7-year hiatus was brought to an end when the Bhutan Football Federation sent its contingent to the 2010 SAFF Women's Championship. To select the first women's national squad, the BFF, along with football's international governing body, FIFA, held a tournament amongst teams from various districts. Selected players then played a warm-up game against Bangladesh in Dhaka. Since then, the women's team took part in several international tournaments. ད་ལྟོ་ཝུ་མེན་ཕུཊ་བོལ་འདི་ཌྲཱསི་ཊིཀ་ཨིམ་པུརུབ་མེནཊ་ཡོད། Within this short period of time, there has been a drastic improvement in women's football team. For example, last year we played the AFC qualifiers in Uzbekistan. We were able to win against teams which are ranked higher than us, like Jordan and Timor-Leste. Also, during the Saudi Arabia friendly tournament, we were able to secure a runners-up position. ཊོར་ན་མེནཊ་ཕེརེནཌ་ལི་ཊོར་ན་མེནཊ་ནང་འགྱོཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནཱ་ལས་ར་ནརསི་ཨཔ་ཐོབ་ཚུགས་ཅི་ལགས། In 2022, Deki Lhazom signed for Saudi Arabia's Al Ittihad Football Club, becoming the first female footballer in the country to sign for a foreign club. The main difference I've seen in Saudi football is that their league is very professional and organized, and they even have their club anthem too, and they even reward hat-trick with the ball. And other difference is that the club paid them very good amount where they can sustain and support their family also. Last year, the national team played eight international matches, highest in a calendar year, winning three. At the domestic level, investment in women's football and participation of women's teams are also increasing. Today, there are seven women's football clubs registered with the BFF. Despite encouraging gender equity in sports, female footballers say gender stereotyping and inadequate resources continue to affect women's participation in football. ང་བཅས་ཨིམ་པུརུབ་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་ང་བཅས་ཨེགསི་པོ་ཞར་མེཆ་ལེ་ཤ་དགོ་པས་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ We need a lot of exposure matches in order to improve, but due to funding shortages, we cannot compete against other countries. We want to play against higher ranking countries, but they do not accept us due to our ranking. ཕར་ལས་རེངཀ་ཆུང་ནི་འདི་གིས་ཁོང་དང་འགྲན་བསྡུར་འབད་མི་ཚུགས་མནོ་འདི་གིས་སྦེ་ཁོང་གིས་ང་བཅས་ད་ལྟོ་ཨེག་སེཔཊ་འབད་མི་བཏུབ་པས་ལགས། བུམོ་གིས་གེམ་རྩེད་དེ་འབད་རུང་མི་འདི་ཚུ་གིས་ People have a notion that women cannot do well like that of men. They think we are of no use. Women do not have their own identity. Although women's football started late, we have improved a lot. We can see that in our ranking. People have to acknowledge women's potential. ཀེ་རེ་ཌིཊ་ཨ་ནི་ཁོང་གིས་ག་དེམ་ཅིག་ཨིམ་པུརུབ་འབད་ནུག་ག་ཨིམ་པུརུབ་བྱུང་ནུག་ག་ཨ་ནི་ཀེ་རེ་ཌིཊ་ཅིག་ཐོབ་ཚུགས་ནི་མས་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ཏེ་ཧབ་ཏ་གཉིས་གསུམ་གྱི་ནང་འཁོད་ལུ་ང་བཅས་ནཱ་ཧོང་ཀོང་ཅའི་ན་ཧོསཊ་འབད་དོ་ལགས། ཏེ་ཧོང་ཀོང་ཅའི་ན་འདི་ We will be hosting Hong Kong Chinese women's team. Their team is ranked almost 100 positions higher than ours. But this kind of opportunity is very good for us. Facing stronger opponents helps us improve. We want to prove people that we have improved a lot. འདི་ལགས། ང་བཅས་ནཱ་འབྲུག་མི་ཡོངས་ལུ་ང་བཅས་བུམོ་ཚུ་གིས་འབད་ཚུགས་ཟེར་ལགས། These players say the Football Federation, government and other stakeholders involved have to commit to investing in women's football to encourage participation and enhance worldwide representation. Bhutan is ranked 184 out of the 211 member associates in the latest FIFA Women's Rankings. For Tsheyang Tsogyal, this is Deki Lhazom for BBS News. Now in global news, Pakistan remained one of the world's three smoggiest countries in 2023, as Bangladesh and India replaced Chad and Iran. This is according to the IQ Air report published yesterday. The report tracks air quality worldwide. The report was based on data from more than 30,000 monitoring stations in 134 countries and regions. The study looked specifically at fine particulate matter, or PM2.5, which are small airborne particles that damage the lungs. The PM2.5 reached 79.9 micrograms per cubic meter in Bangladesh last year and 73.7 micrograms in Pakistan. The WHO recommends no more than 5 micrograms. According to Bangladesh's air pollution expert, about 20% of premature deaths in Bangladesh are attributed to air pollution. Indian pollution also increased last year, with PM2.5 levels about 11 times higher than the WHO standard. India's New Delhi was the worst performing capital city at 92.7 micrograms. China also saw PM2.5 rise 6.3% to 32.5 micrograms last year after five consecutive annual declines. Only Australia, Estonia, Finland, Grenada, Iceland, Mauritius, and New Zealand met WHO standards in 2023. The director of the Air Quality Life Index at the University of Chicago's Energy Policy Institute said that 39% of countries have no public air quality monitoring. Kinzang Lhaden, BBS News. Now a reminder of the headlines. Dorji Lopen appoints new vice principal of Phochu Dumra Central Monastic School in Punakha. Bhutan Astronomical Society to offer astronomy enthusiasts opportunity to gaze at the vast expanse of the universe. And men's national football team to depart Delhi for Sri Lanka tomorrow for FIFA series tournament. In weather forecast from the NCHM, partly to mostly cloudy weather conditions are expected over the country, with light rainfall over eastern and northern places of the country tomorrow. And on Thursday and Friday, mostly cloudy to cloudy weather with light rainfall is expected over the country. Light snowfall is likely over the isolated high altitude areas during the next two days. And that's it from the newsroom today. You can get all our stories on our website, bbs.bt, and our social media accounts. Take care and see you soon. The Bhutan Telecom Limited invites e-tender from the eligible bidders for the construction of 30-meter tower foundation at Semtokha under Thimphu PC. E-tender must be submitted online on 17th of April 2024 before 12 noon, and it will be opened on the same day at 2:30 p.m. in Western Regional Office, Thimphu. For details, please log on to www.tender.bt. The Royal Government of Bhutan, in collaboration with World Bank, towards the cost of preparatory activities for the proposed Accelerating Transport and Trade Connectivity in Eastern South Asia Bhutan project to be implemented by Ministry of Infrastructure and Transport, Thimphu, intends to apply a part of the proceeds for the services on hiring of procurement specialist and project coordinator respectively. Therefore, eligible interested national individual consultants are invited to submit expression of interest as per the terms and reference uploaded on www.moit.gov.bt. The EOIs are to be submitted in hard copy latest by 29th of March 2024 before 5 p.m. during office hours to the Procurement Division, MOIT. For more information, please call 17592956 or 02337019 or 17629066 during office hours. Bhutan Broadcasting Service would like to announce that the written test for the post of two marketing officers will be conducted on 30th of March 2024, Saturday. All shortlisted candidates are asked to report to BBS head office at 10 a.m. Names of the shortlisted candidates are available on our website www.bbs.bt. For further clarification, please contact HR section at 322600 during office hours. Based on earlier public announcement dated 14th of March 2024, the management of T Bank informs all its valued customers that the bank will be closed for banking transactions from 9 p.m. on 21st of March 2024 to 9 a.m. on 25th of March 2024 due to the core banking solution, CBS, upgradation and banking data migration to the latest version of Oracle FLEXCUBE V14.7, which is an international level banking platform. In view of the above, the bank requests you to carry out your banking transactions before 9 p.m. on 21st of March 2024. The bank will be at your service from 9 a.m. on 25th of March 2024 onwards. They sincerely apologize for the inconvenience caused. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to invite sealed quotations from eligible firms for the supply of UPS inverters and DC fans. The complete set of bidding documents can be purchased from the procurement section during office hours. The bids must be submitted to the procurement section, BBS head office in Thimphu within 26th of March 2024 before 10:30 a.m. and it will be opened on the same day at 11 a.m. For further clarification, please contact the procurement section at 02322600 during office hours or log on to www.bbs.bt. For all your booking needs, flight inquiries, or any other assistance, Drukair offers WhatsApp support from 7 a.m. to 9 p.m. Scan the QR code or add 17131300 for prompt assistance. The Bhutan Broadcasting Service would like to seek expression of interest from interested eligible production houses to organize reality shows. The proposal should conform to the TOR on our website www.bbs.bt. The production houses should address the EOI to the Chief Executive Officer, BBS Head Office in Thimphu, and it must be submitted within 31st of March 2024 during office hours. Here are some great new programs coming up in March. In a new documentary on traditional calligraphy produced by the National Library and Archives of Bhutan, learn all about the traditions of Bhutanese calligraphy, a timeless craft with which intricate patterns and meaningful symbols are brought to life. On March 12th at 7:30 p.m. Prepare for an exploration of the cosmos with We Universe. This captivating series takes you through the realms of space, unveiling the mysteries of the universe, galaxies, black holes, stars, life, and the intricacies of time. Every Tuesday and Thursday at 7 p.m. from 5th March. On the new episode of Ngalu Sunchita, we will be airing two Bhutanese folk tales from Read Bhutan, Thakchung Gatpu and Sharcho Gyalpo and Ashi Yangchen, on March 14th and 28th at 2 p.m. In Bioluminescence, Nature Light Show by Unearthium, the focus is on the oceanic equilibrium, where the secrets behind oxygen production and the enchanting glow of bioluminescence are revealed. also learn about the incredible organisms that emit light and illuminate the depths, adding an element of wonder to the underwater world. At 6:30 p.m. on 26th March. Stay tuned for an enriching journey through the complexities of health and medicine on Osmosis from Elsevier. From understanding infectious diseases to exploring cardiovascular health, mental well-being, and advanced clinical nursing care, the series will provide valuable knowledge and foster a deeper appreciation for healthcare practices. Every Friday at 8:30 p.m. from 22nd March. For more information and an archive of our home production, do visit our social media pages and YouTube channel. BBS Channel 3. Learn something. Kuzuzangpo and welcome to this program. We are honored to welcome three guests with us on Zoom, where we are able to, with the help of technology, bring together all of our guests, since all of us at this moment are in different parts of the world. So we had to bring them all together on this video conferencing platform so that we can have this conversation. This conversation is really going to be about the agreement that was signed between the governments, the Government Technology Agency, the GovTech Agency, the Druk Holding and Investments, and one of the leading IT institutions in Japan, the Chiba Institute of Technology. So we have the president from the Chiba Institute of Technology, Mr. Joy Ito, and we have the secretary of the GovTech Agency, Mr. Jigme Tenzin, and of course, CEO of the Druk Holding and Investments, Ujjwal Dev Dahal. So the agreement that was signed, it basically it's a collaboration between the three institutions, and it looks at a lot of other, a series of collaborations within the three institutions. So in this program, we will go ahead and look at how each of the institutions will give their inputs to the collaboration, how each of them will benefit from the collaboration. And as far as the collaboration is concerned, the press release was given out some time ago, saying that this collaboration follows, the agreement follows His Majesty the King's announcement of the Gelephu Mindfulness City and how the special administrative region, and to drive social and economic development and growth in the country. So we'll discuss more on that. We'll discuss more on that. We have the four people leading the institutions with us right now. So welcome to the program, everyone. And I'll start off with Mr. Joy Ito la, the president of Chiba Institute of Technology. This agreement, an agreement, how did this come about between three institutions? If you could maybe share some insights on that la. Yes, so it started with His Majesty. He visited Japan, and I met him last year, and we started talking quite a bit about Gelephu Mindfulness City, and I had never been to Bhutan. So he invited me for the National Day last year to join in the festivities, but also to meet his team. And as part of that meeting, I met Jigme and Ujjwal, and we really got into talking about so many things. And I also visited the Fab Lab and the Royal Academy and various institutions. And I also brought the chairman of my university. So the two main decision makers were on the trip. So we could actually decide things on the spot, which is quite rare for us. So we had a, you know, series of brainstorming meetings, and there were so many things that we could do together. So we listed them all up and signed the MOU, and we're sort of off to the races now. That's nice. To the GovTech secretary la, one of the main initiatives or agreement that was signed as part of the agreement, the one of the collaboration is to launch a scholarship program, the GovTech CIT scholarship program. So what sort of aims and objectives does the scholarship program has la? Bhutan has some big ambitions to really leverage technology to leapfrog some of our development agenda. And we are very lucky to have a very established institution like Chiba Institute of Technology as a willing partner. So the goal essentially is to build a Bhutanese technical capacity, domestic capacity, so that we can do a lot of this transformation, whether it is in artificial intelligence, space technologies, among other things. Leslie. I'd like to jump in with this story, actually. Can I tell the story of the space thing? So, yes, so when I was in Bhutan, I met two researchers that Jimmy works with. One's name is Pooja, and they had studied space at Kyushu Institute of Technology. And we recently just hired the person who ran the program that they studied in. So it turns out that one of our faculty members was the advisor for a couple of the key space researchers in Bhutan. Yes. And so we already have a very active relationship, and they visit Japan often. And, you know, the reputation of the Bhutanese students is very high. Everyone likes them very much. And I think that we already have this traction with the space program, but we're building up a project and new schools, both for AI and for AI governance and Web3 and many other things. And so I think we have a great experience bringing Bhutanese students to Japan, but also the other direction, we are also exploring sending Japanese students to Bhutan, because Bhutan is very famous and everybody is so excited about going. And I've talked to some of the young students at CIT, and we want to make it kind of a reward for special students to go. So the student body is also quite excited already. Oh, okay. So from the CIT side as well, there are works to make this scholarship exchange both ways. So, that's right. At this moment, I want to bring the DHI CEO in, because the agreement also mentions about starting postgraduate courses in the country. So, from the DHI's perspective, since the DHI have been leading a lot of technological advancement, so to say, investments in a lot of this new digital infrastructure. So, what sort of expertise or what sort of supporting or collaborative role can the DHI bring in to introducing in the postgraduate courses in the country, la? So one of the agenda or one of the mission of DHI as an investment arm of the government has also been in building an innovation ecosystem, as you know, to supporting a startup economy, to support us, you know, STI economy. So in doing so, we have ventured into collaboration partnerships with innovators, startups, universities, globally and nationally. And this is how this fantastic, you know, cooperation and understanding comes along amongst the three institutions. And we are especially excited about the collaboration with Chiba and GovTech. So from our perspective, what is most important is a future talent pipeline to support the new industries that we are trying to evolve and develop in DHI through this Jigme Namgyel Wangchuck Super Fab Lab and the InnoTech endeavors. So that's where we, you know, we come in to see how we collaborate to build the talent pipeline in areas of blockchain, in areas of AI, ML, in areas of, you know, drones and robotics, and space, as Joy was talking about. And this is exciting for us as we build the talent pipeline in this collaboration and we build the next generation industries in Bhutan. Yes, sir. Yes, sir. As far as the GovTech CIT scholarship program is concerned, the programs would enable GovTech employees to go to the CIT to study a lot of different programs, and it also enable student who are student Bhutanese who are studying in Japan right now to take up the scholarship program. So, I wanted to ask Joy about how the CIT can cater its programs to GovTech employees and Bhutanese who wants to pursue this scholarship. So and we're still in the process of planning a lot of this, but I think that the graduate school will be the easiest first because undergraduate requires a lot of courses. And the courses currently are mostly in Japanese. So I think that will be challenging unless you speak Japanese. And I think for the graduate school, there are fewer courses and we have English language advisors that can help. So I think graduate school will be the beginning. But we're trying to increase the English language in our university. So that will be a longer term thing. And I think also doing, we have quite a few research centers. So we have a space research center, we have a research center working on blockchain. So I think that doing a collaboration that's focused on projects and research is good. I know that in Bhutan, you have a microsatellite program, and we have a microsatellite program also at CIT, and we'll be launching. And I think doing a launch program together would be good. So I think, and this is why I think the relationship with DHI and GovTech is a good partnership, because we can do many practical, impactful projects together, and then we can bring students in as supporting scholars for this and do kind of both a public-private relationship for that. So I think many of these projects will be project oriented, although I'm hoping to send a few undergraduates to Bhutan. Yeah. So if I come back to Mr. Secretary here, now the collaboration, one of the collaborations in the agreement is to establish high-speed digital infrastructure in Bhutan using terrestrial and satellite technology. So, despite having high internet penetration, reliability has been issue for the country, and the speed at which internet is delivered to the end consumers has been an issue. So, what sort of hardships do this agreement or the GovTech see when it comes to establishing high-speed digital infrastructure? So, in terms of reliability, I think there's a lot for us to learn from Japan in terms of how do you provide utilities that functions all the time, not most of the time, right? So I think we have a lot to learn from Japan there. And I think when we talk about connectivity, we have to look at some of the enabling factors, not just connectivity itself, but also providing some of the foundational requirements like power, among other things, that is essential for providing reliable connectivity. But to you know, talk about the high-speed infrastructure itself, and I think it'll be great if Joey can add in as well. I think Bhutan has a lot of opportunities, and I think Ujjwal will have a lot to share as well. We have a lot of renewable power. And particularly in terms of the amount of demand for computational power, whether it is GPUs, CPUs, there is a huge demand. I think very recently there was even a number, you know, which was floated about $5-7 trillion necessary for compute in AI, I think. And the amount of pollution that goes into, you know, the environment, you know, to power these type of centers, it is quite alarming. And I think Bhutan is quite ideally positioned to provide green power to further provide the capacity necessary to, you know, develop this space. Yes. So, Ujjwal sir, would you want to weigh in on this, la? Yeah, absolutely. I mean, as Jigme mentioned, one of our, you know, main areas have been in hydropower, green energy, and green power to fuel a green economy is something that is in our core investment philosophy. And this also resonates with the Gelephu Mindfulness City, the Special Administrative Region. So one of the areas that we really look forward in this collaboration is also to see how we can develop our green power investments. Whether it's hydro, the other areas that we are looking at is geothermal, because geothermal provides a base load, whereas hydro is mostly run of the river. And we're also, of course, looking at hydro from more of dam, you know, storage hydro, so that we have stable power. But what this all means is whether it's geothermal, with hydro, whether we look at solar to move ahead with, there's a lot of correlation in building the industry on the green power side, a lot of power requirement to bring in security in the AI field, and to compute data in the AI field, whether it's for the applications of ChatGPT or for so many AI applications that we look forward to. So we really feel that we are positioned well to see how we can bring the industry on the AI side and computing side and the green power together. And in this collaboration with GovTech and Chiba, with the exchange of students, with the exchange of projects, with the exchange of ideas that we can do between Bhutan and Japan, I think we can bring in a lot of value to this, you know, triangulation of energy, industry, and the power of this collaboration amongst the three institute. So, Joy, what sort of input or maybe assistance can the CIT bring into this particular collaboration to establish high-speed digital infrastructure? Yeah, so one of my advisors, Jun Murai, is the father of the Japanese internet, and he helps run most of the fiber and communications in the globe, but particularly in Asia. And there's also a program called SOI, which is School of Internet Asia. And there's a director of that, Keiko Okawa, is also one of our team members. And they have the Asia Pacific Internet Engineering Program, which is doing a lot of infrastructure. So we'll be visiting Bhutan together and look at ways that we can help both technically as well as potentially trying to help find some funding. And I've also been talking to many satellite providers, and there's this very interesting, this ties directly to what Jigme and Ujjwal have been talking about, but now with the advanced high-speed communication satellite, there's a whole business of trying to find locations to put data centers near clean power and to basically directly go and do AI GPUs. And there are several businesses trying to build up, and I think that they could be potential partners for us. And we have quite a good network among these satellite operators as well. So I think it's what I just want to kind of confirm what Jigme and Ujjwal is saying is even from the private sector perspective, this is a tremendously interesting area. And then from kind of a regional perspective, there's a group really looking at the Quad as a primary investment area. And sort of geopolitically, Bhutan fits perfectly in that space. And so I think we have many features going towards these activities. And as you know, it's CIT as well as myself are trying to help network among the Japanese as well as some of the US entities that have some presence in Japan. So one of the collaborations within the agreement is to establish a GPU and CPU computing center in Bhutan, of course, leveraging on the abundance of green hydro energy that Bhutan has to offer. I'll move back to the DHI CEO. Well, now the agreement also goes both ways. The agreement goes both ways, and one component of the agreement is to assist the CIT in the establishment of their own Fab Lab. And Bhutan, of course, we have Fab Labs in the country. We are one of the forerunners in terms of Fab Lab, and one of the Fab Lab, the Super Fab Lab, the Jigme Namgyel Wangchuck Super Fab Lab, is here in Thimphu. So, what sort of expertise or experiences can the DHI give to this CIT when it comes to the establishment of Fab Lab? Yes. So from DHI side, we have established the Super Fab Lab in collaboration with MIT and supported by the US State Department and funded by DHI itself, you know, through Bhutan Foundation. So we have had very good experience in conceptualizing, in technically designing the Super Lab and the Fab Labs, including a bio lab in Bhutan in the last 3 years. When we talk about designing a super lab, it's about the interactions of the various different machines under one roof in one small area, so that prototyping of your ideas beyond, you know, beyond ideation to, you know, drawing on a paper, to drawing on a computer, to actually physically print out, or, you know, cut the metals, print out the materials, connect them together, you know, build intelligence into it using the, you know, chips that you can design and program in the Super Lab. So basically, you can make almost anything in the Super Lab and the Fab Lab. We look forward to, you know, working with Chiba Institute of Technology to see how we can support with our experience that we have in setting up the lab, and also collaborate with Chiba with the vast experience of Chiba Institute in terms of actually utilizing these machines to bring ideas to solutions to solve problems. So we look forward both ways. We look forward to supporting how we can help support, design, and establish Super Lab and Fab Labs in Chiba. But at the same time, more importantly, how we together utilize the lab to bring out interesting solutions that can solve problems in society. Joy, if you have anything to add on this? So I think the Fab Lab can be a place where we can work on microsatellite manufacturing. So one of the key things that Professor Cho wants to do is Japan has a lot of manufacturing, but we don't manufacture space equipment yet. But we want to get into building a manufacturing system for satellites, especially microsatellites are probably quite easy. And so I think we can do some technology transfer. We have, you know, 500 private sector companies that are members of Chiba Institute of Technology's collaborative effort. And I think they are also very interested in connecting with Bhutan. So I think the Fab Lab can be a very rich platform on top of which we can do many of these collaborations. So one of the interesting components of this agreement is to integrate Buddhist philosophies into artificial intelligence, AI products and services. Quite interesting. So, if the GovTech secretary could share some insights into what sort of integration are we talking about, ལགས? ལགས། So, it's very interesting. Globally, if you look at the developments in artificial intelligence, the focus has largely been on use cases, on how we can use artificial intelligence to make things easier, and how we can transform existing ways of doing things. But what's lacking is not a lot has been done on making AI safe overall. And I think in Bhutan, given the fact that we are a country where we have abundance of practitioners, there is the possibility of really gathering a lot of useful data that could be used, you know, to look at building such algorithms. And it's not only about building algorithms to make AI safe, but also other use cases that could also help with teaching Buddhism. I mean, in terms of, let's say, a Bodhisattva large language model, which could become, you know, like a AI guru to help teach Buddhism, among other things. So, I think basically some of the thinking comes from these type of discussions. Would you two care to join in on this, ལགས? Share your thoughts on this? Yeah, so when I was at MIT, I had a joint program with Harvard since, like, 2016 or so, and we did quite a bit of work in AI and ethics and have been continuing that work for the last decade. And so on AI safety, AI ethics, it's a fairly important area where we're investing quite a bit of money. And as very much like Jigme says, I think, you know, the Western AIs are typically built for competition, and they're built for making money. So they're kind of for optimizing, and it's a very competitive capitalist system. And I think that for better or for worse, Buddhists may not be as good at individual competition and startups, but we're good at getting along. And I think instead of this competitive AI, thinking about cooperative AI in the age of, you know, climate change, in the age of warfare, I think that actually needs quite a bit of work, and I think Buddhist mentality is helpful. And then again, something that Jigme says, which is quite important, is that AIs process information, but humans experience the world. And in Buddhism, we have this notion of pure experience. And human beings experience the world, and then they convert that experience into words and images, which AIs process. But AIs don't experience the world, and AIs can't really have values. Values come from being in the world. And the difference between being and thinking are actually quite different. And I think Buddhism has a much more sophisticated notion of being than many of the Western philosophies. So I think bringing that point of view in is very important, and also this kind of idea of trust. So I think that the West is very open to this input right now, but to be able to express Buddhist values, both in law and mathematics and in technology, is some translation we have to do. Ujjwal sir, just briefly on this, la. Sure, thank you. I think this is a very interesting area. And when we talk about AI, when we talk about machine learning and AI systems, I think what's important is ethics, you know, the biases in AI as we evolve and develop the machines. How safe are these machines, which are going to be a very integral part of our lives? So I think when we talk about AI and machines, I think the ethics, the biases in the machines, how safe the machines are, which become an integral part of our lives, are very important. And I kind of look at it from two angles. One is also the principles embedded in the people who actually are the designers of these machines, whether they are the coders, whether they are the philosophers, or whether they are the, you know, the architects of the machines of the future, the principles would guide. And from Buddhism side, I think what's important is also it's generally not rule-based. I think it's principles-based, which makes it that much more exciting of how we could embed the principles of Buddhism in terms of building AI machines that adhere to the ethics of the time and space of humans, that we build the AI systems to make our lives better, to make our economy stronger in the future. Yes, la. So, in this final part now, I would like to three of you to give your answers brief. The agreement largely goes on to contribute to the growth and development of the Gelephu Mindfulness City and putting up infrastructure that are required and ready to use for the residents that come into the city. So I'll start with the Jigme sir, la, if you could maybe share how this will contribute to the Gelephu Mindfulness City. And please keep the responses short, la, all three of you. The idea is really to develop a domestic, you know, talent that will play, I think, key role in the development of the Gelephu Mindfulness City. And some of the areas we've already touched on. So I think I'll leave my response to that for the time being. And That's fine. Joey? We have a number of partners, both global as well as in Japan. And I think that there are a lot of commercial opportunities as well. And I think Gelephu Mindfulness City suddenly opens up Bhutan for both people to move to Bhutan or to set up businesses in Bhutan. And I think that having the public-private academic partnership puts it in a very nice context, which is also, I think, Mindfulness City is trying to have those in balance. And so I think that from a timing perspective, I think this is a great opportunity together with CIT for governments and for commercial businesses to also join in. And we have quite a bit of experience working on collaborative private-public partnerships. And so I think that using Gelephu City as the platform on top of which to build these exciting new enterprises and ventures is also something that we'd like to do. And I think that those will provide opportunities for the people who are being trained and educated to work in Bhutan, instead of having to move overseas to use their skills. Yes. Ujjwal sir, final thought, la? Right. Apart from, of course, Gelephu Mindfulness City being a place of, you know, living together in harmony, I think what's important through this collaboration, what we can bring into Gelephu is bring innovators, global creators, you know, together in Gelephu. And this collaboration also provides that opportunity for us, for global thinkers, global innovators, national thinkers and innovators to be put together in Gelephu to co-create ideas, to create and solve problems that societies face, and to actually build a resilient economy. And that's an opportunity that Gelephu provides, and that's an opportunity that the MOU that, you know, CIT, GovTech and DHI has can bring into fruition together. So thank you so much, gentlemen, for taking the time to come on the program. And the program, of course, was about the collaboration that is there between the DHI, the GovTech agency, and one of Japan's leading IT institutes, the Chiba Institute of Technology. So thank you so much, the GovTech Secretary, Jigme Tenzin, and the President of the Chiba Institute of Technology, Mr. Joe Ito, and the DHI CEO, Mr. Ujjwal Deep Dahal. That's it for all our viewers at home. Thank you for watching. བུམོ་རང་ལུ་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ཟེར་གླུ་གཞས་གསུམ་ད་ཅི་གདམ་འཐུ་གི་ནང་ལས་གསུམ་ལུས་ཏེ་ཡོད། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་ད་ལྟོ་ང་ར་གིས་ཏེ་ད་བཀོད་རྒྱ་ཚང་སྟེ་ར་འབད་རུང་ད་མ་ངེ་མཉམ་རུབ་ལུ་ཏེ་ད་ང་གིས་ནཱ་ལུ་ཞུ་བཞག་འོང་ལགས། གླུ་གཞས་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་ལྷག་ལུས་མེད་པར་ར་ཕུལ་ཚུགས་པའི་རེ་བ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ད་རིན་ཆེན་སྒྲོལ་མ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་གོམས་འདྲིས་མ་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ནཱ་གི་ཏེ་ད་ཉམས་དགའ་བ་ཀླུ་ཡི་ཕོ་བྲང་ནང་ལས་ཟེར་གློག་བརྙན་མཚོ་སྨནམ་ནང་ལས་ཏེ་ད་གླུ་གཞས་འདི་འདི་ར་ཨིནམ་བཟུམ་ཅིག་འདུག། ཏེ་ད་ང་ར་གིས་འབད་འབད་རུང་ཡང་འདི་ནང་ལུ་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་ད་རེ་བ་ཅིག་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་ནཱ་ལུ་འདུག་ཟེར་ཐོ་ཅིག་བཀོད་བཞག་ཡི་ལགས། ཨིན་རུང་ཡང་ཏེ་ད་གླུ་གཞས་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ཐོ་ནང་ལུ་ཚུད་མ་ཚུགས་ནི་དེ་གིས་ཐུགས་དགོངས་ཁྲེལ་མ་ཆེ། ཨིན་རུང་ཡང་གླུ་གཞས་འདི་གི་ཚབ་ལུ་བདེ་ཆེན་དཔལ་ཡོན་གྱིས་འཐེན་ཏེ་ཡོད་པའི་གི་གླུ་གཞས་ངེ་གི་སེམས་དགའ་བའི་རྟ་ཞིག་ཁྱོད་ཟེར་མི་གི་གླུ་གཞས་འདི་ཕུལ་དོ། འདི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ད་ཅི་ཆུ་ཚོད་10ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་རིང་ལུ་ལས་རིམ་གོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་རྒྱང་ལུ་ཞུ་མི་འཇམ་དཔལ་རྒྱལ་མཚན་ངེ་གི་བཀོད་རྒྱ་དང་པ་མ་གཏོགས་འདི་གིས་སྦེ་སྤྲོ་བ་ཆེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་བཟོ་གནང་མི་ག་ར་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་བཟུམ་སྦེ་ལས་རིམ་གསན་གནང་མི་ཡོངས་ལུ་ཡང་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་མ་ཆུ་ཚོད་6ལུ་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ལོག་སྟེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་ཕུལཝ་ད་ལུ་ག་ར་དང་གཅིག་ཁར་ཟུར་ཙམ་སྦེ་མཇལ་འོང་། ད་ལྟོ་གི་གླུ་གཞས་འདི་འབད་བ་ཅིན་ངེ་གི་སེམས་དགའ་བའི་རྟ་ཞིག་ཁྱོད་ཟེར་མི་འདི་ཕུལ་དོ། ཐུགས་དགྱེས་པའི་སྒོ་ལས་གསན་གནང་ལགས།